པའི་རྒྱལ་ཁབ་ནང་། བོད་ལུགས་གཉིས་བསྟན་སྲིད་སྐྱོང་བའི་སྐྱོང་བའི་འབྲུག་རྒྱལ་པོ་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ། སྐུ་འགྱུར་མེད་བརྟན་ཅིང་ཆབ་སྲིད་འཕེལ། ཆབ་སྲིད་འཕེལ། ཆོས་སངས་རྒྱས་བསྟན་པ་དར་ཞིང་རྒྱས། བདེ་སྐྱིད་ཉི་མ་ཤར་བར་ཤོག། ཤར་བར་ཤོག། སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ། རྒྱང་བསྒྲགས་འཕྲུལ་ཁང་ནང་ལས་ད་རིས་ཕྱི་རུ་གི་རྒྱང་མཐོང་གི་ལས་རིམ་འདི་ཚུ་རྒྱང་བསྒྲགས་ཞུ་ནི་འགོ་བཙུགསཔ་ཨིན། ད་ལྟོ་གི་ལས་རིམ་འདི་ནང་ལུ་གནས་ཚུལ་དང་གནམ་བཟང་ངན་དེ་ལས་གཟའ་སྐར་འཕྲོད་སྦྱོར་དང་མི་མང་གི་གསལ་བསྒྲགས་ཚུ་ཕུལ་ཚར་ཞིནམ་ལས་ལས་རིམ་ཚུ་གོ་རིམ་བཞིན་དུ་སྦེ་ཕུལ་འོང་ཟེར་ཞུ་ནི། དེ་ཚུ་གི་གྲས་ལས་དང་པ་ར་གནས་ཚུལ་འདི་ཞུ་གེ། རྒྱང་བསྒྲགས་འཕྲུལ་ཁང་ནང་ལས་གནས་ཚུལ་ཞུ་གེ། སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་ཐོགས་མེད་ཀྱི་གྱངས་ཁ་ཡར་སེང་འགྱོ་དོ་ཡོད་མི་དང་འབྲེལ་སེམས་ཁམས་འཕྲོད་བསྟེན་དང་བདེ་སྐྱིད་ཀྱི་དོན་ལུ་ད་པདྨ་སེན་ཊར་ཟེར་མི་སྨན་ཁང་ཅིག་ལོགས་སུ་སྦེ་རྐྱབ་པའི་བསྒང་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཏེ་ཉལ་ཁྲི་60འབད་མི་སྨན་ཁང་དེ་གིས་ནད་གཞི་ངོས་འཛིན་ལས་འགོ་བཙུགས་ཏེ་སྨན་བཅོས་དང་བསླབ་སྟོན་གྱི་ཞབས་ཏོག་ཚུ་བརྩིས་ཏེ་སེམས་ཁམས་འཕྲོད་བསྟེན་གྱི་ཞབས་ཏོག་ཡོངས་རྫོགས་སྦེ་བྱིན་ནི་ཨིན་མས། ཏེ་ད་རེས་རྒྱལ་ཁབ་ནང་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞིའི་ལས་ཁུངས་ཟེར་རུང་རྒྱལ་ཡོངས་གཙོ་བསྟེན་སྨན་ཁང་ནང་ཡོད་མི་དེ་ར་ཨིན་མས། ཨ་ནི་འདི་ཉལ་ཁྲི་བསྡོམས་20ཡོད་མི་སེམས་ཁམས་ནད་གཞིའི་ལས་ཁུངས་ཅིག་ཨིན་མས། དེ་ཁ་ལས་ཆང་དང་སྨྱོ་རྫས་ལུ་ལང་ཤོར་ཐལ་ཡོད་མི་ཚུ་ལུ་སྨན་བཅོས་དང་བསླབ་སྟོན་གྱི་ཞབས་ཏོག་ཚུ་ཡང་བྱིནམ་ཨིན་མས། ད་རུང་ནདཔ་ཚུ་གི་ནད་གཞི་ངོས་འཛིན་འབད་ནི་གི་ཞབས་ཏོག་ཚུ་ཡང་འདུག། ད་རེས་ལས་ཁུངས་འདི་ནང་སེམས་ཁམས་མཁས་16དེ་ལས་སྨན་བཅོས་ཀྱི་བསླབ་སྟོན་བྱིན་མི་བདུན་དེ་ལས་སྨན་གཡོགཔ་10ཡོདཔ་ད་ཁོང་ཆ་ཁྱབ་མགྱོགས་པ་ར་ལྟེ་བ་གསརཔ་འདི་ནང་བཏང་ནི་ཨིན་མས། ད་རེས་རྐྱབ་པའི་བསྒང་ཡོད་མི་ད་པདྨ་སེན་ཊར་ཟེར་མི་སྨན་ཁང་དེ་ནང་ཉལ་ཁྲི་10འདི་ཨ་ལུ་དང་བཟའ་ཚང་ཚུ་གི་དོན་ལུ་བཞག་ནི་ཨིནམ་ད་ཉལ་ཁྲི་20འདི་ཆང་དང་སྨྱོ་རྫས་ལུ་ལང་ཤོར་ཐལ་ཡོད་མི་ནདཔ་ཚུ་སྨན་བཅོས་འབད་ནི་དེ་ལས་ཉལ་ཁྲི་30འདི་ནདཔ་ཚུ་གི་དོན་ལུ་འོང་ནི་ཨིན་མས། སྨན་ཁང་དེ་མཐའ་འཁོར་དང་མཐུན་པའི་ཁར་མཐུན་རྐྱེན་ཡང་ཆ་ཚང་སྦེ་འོང་ནི་ཨིན་མས། སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་དང་འབྲེལ་བ་ཡོད་མི་གི་སྨན་བཅོས་འདི་ད་ང་བཅས་སྨན་བྱིན་ནི་དང་བཅོས་ཁ་རྐྱབ་ནི་རྐྱངམ་ཅིག་མེན་པར་ཏེ་འདི་མི་འདི་རྩ་བ་ར་མི་འདི་ག་དེ་སྦེ་སྒྲིང་སྒྲིང་བཟོ་ཚུགསཔ་ཨིན་ན། ད་ཨ་ནི་མི་སྒྲིང་སྒྲིང་བཟོ་ནི་གི་དོན་ལས་ཏེ་ཐབས་ཤེས་གནས་སྐབས་མ་འདྲཝ་མ་འདྲཝ་ཞབས་ཏོག་མ་འདྲཝ་མ་འདྲཝ་འདུག་པ་ལགས། ཕྱི་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལས་ཕར་འབད་བ་ཅིན་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ཡང་ག་ར་ཏེ་ད་རེས་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་ར་པདྨ་ལྟེ་བ་ལས་ཐོབ་ཚུགསཔ་སྦེ་ཨིན་ལགས། པདྨ་ལྟེ་བ་དང་འཁྲིལཝ་ད་སྨན་ཁང་གསརཔ་དེ་ནང་སྨན་གཡོགཔ་40དང་བསླབ་སྟོན་གྱི་ཞབས་ཏོག་བྱིན་མི་12འོང་ཟེར་ཨིན་མས། སྨན་གཡོགཔ་ཚུ་ཡང་སེམས་ཁམས་ཀྱི་གཅེས་སྐྱོང་དང་འབྲེལ་བའི་མཁས་མཆོག་གི་སྦྱོང་བརྡར་འབད་མི་ཚུ་འོང་ནི་ཨིནམ་ད་ཁོང་ཆ་ཁྱབ་ལུ་སྦྱོང་བརྡར་དེ་ཡང་རྒྱལ་ས་ལུ་སྦེ་སྨན་གཡོགཔ་དང་མི་མང་གསོ་བའི་སློབ་ཚོགས་ཀྱིས་བྱིནམ་ཨིན་མས། སྨན་ཁང་གསརཔ་རྐྱབ་ནིའི་ལཱ་ཚུ་སྤྱི་ལོ་2022ལས་འགོ་བཙུགས་ཏེ་ཡོདཔ་ད་དུས་ཅི་སྤྱི་ཟླ་དགུ་པའི་ནང་འཁོད་གྲུབ་ཚུགས་པའི་རྩིས་ཨིན་མས། ལས་འགུལ་འདི་ལུ་གཞུང་གིས་དངུལ་ཀྲམ་ས་ཡ་325འགྲོ་སོང་བཏང་དོ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ལྟེ་བ་འདི་གྲུབ་སྟེ་ལཱ་བཀལ་ནི་འགོ་བཙུགས་པའི་སྒང་ལས་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་ཐོབ་མི་ཚུ་གི་དོན་ལུ་ཞབས་ཏོག་ཚུ་ཧེ་མ་བ་དྲགཔ་སྦེ་བྱིན་ཚུགས་ནིའི་རེ་བ་འདུག། རྒྱང་བསྒྲགས་གནས་ཚུལ་གྱི་དོན་ལས་པར་བཏབ་མི་སྤེན་པ་དབང་ཕྱུག་དང་གཅིག་ཁར་སེང་གེ་སྒྲོལ་མ་གིས་གནས་ཚུལ་ཕུལཝ་ཨིན། ཁ་ཙ་འབྲུག་དང་ཐའི་ལེནཌ་གྱི་བར་ན་ཀྲི་ཀེཊ་ཀྱི་འགྲན་བསྡུར་འབད་ནི་སྦེ་ཡོད་རུང་ཆརཔ་རྐྱབ་སྟེ་ཀྲི་ཀེཊ་ཀྱི་རྩེད་ཐང་དེ་ནང་ཆུ་འཁྱིལ་ཏེ་རྩེད་འགྲན་འབད་མ་ཚུགས་པའི་གནས་སྟངས་སྦེ་ཡོདཔ་ལས་རྩེད་འགྲན་འབད་མ་ཚུགསཔ་ཨིན་མས། ཏེ་དེ་འབདཝ་ལས་སྡེ་ཚན་གཉིས་ཆ་ར་ལུ་སྐུགས་རེ་རེ་ཐོབ་སྦེ་བཞག་ནུག། ཏེ་འབྲུག་པའི་ཨམ་སྲུའི་སྡེ་ཚན་འདི་ད་རེས་སྤྱི་ལོ་2025ལོའི་ ICC Women's T20 World Cup Qualifiers གི་དོན་ལུ་ཨེ་ཤི་ཡ་རྒྱལ་ཁབ་ཚུ་གི་གོ་སྐབས་ཀྱི་རྩེད་འགྲན་དོན་ལུ་ཐའི་ལེནཌ་ལུ་སོང་ཡོདཔ་ཨིན། ཏེ་ནངས་པ་འབྲུག་པའི་སྡེ་ཚན་གྱིས་ཀུ་ཝེཊ་དང་གཅིག་ཁར་དོ་འགྲན་འབད་ནི་གི་ལས་རིམ་འདུག། འགྲན་བསྡུར་དེ་ནང་རྒྱལ་ཁབ་དགུ་གིས་སྡེ་ཚན་གསུམ་སྦེ་བཟོ་སྟེ་དོ་འགྲན་འབད་དོ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཏེ་སྡེ་ཚན་དབྱེ་ཁག་གསུམ་བཟོ་ཡོད་མི་ལས་དྲག་ཤོས་ཐོན་མི་སྡེ་ཚན་ཚུ་སྐོར་ཐེངས་གཉིས་པའི་ནང་མཐར་འཁྱོལ་ནི་ཨིནམ་ད་དེ་ལས་སྐོར་ཐེངས་གཉིས་པའི་ནང་ལས་སྡེ་ཚན་དྲག་ཤོས་གཉིས་ཀྱིས་གོ་སྐབས་ཀྱི་རྩེད་འགྲན་ནང་ལུ་དོ་འགྲན་འབད་ནི་ཐོབ་ནི་ཨིན་མས། ད་གནས་ཚུལ་ཞུ་ཚར་ཏེ་གིས་སྦེ་གནམ་བཟང་ངན་གྱི་སྐོར་ལས་ཞུ་བ་ཅིན་ནངས་པ་ལས་ཉིནམ་གསུམ་གྱི་རིང་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ས་སྨུག་སྤུབས་ཏེ་སྦེ་ཆརཔ་དུམ་གྲ་རེ་རྐྱབ་ནི་བཟུམ་ཅིག་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཏེ་དེ་དང་གཅིག་ཁར་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་ས་གནས་ཁག་ཚུ་ནང་རླུང་མ་ཤུགས་སྦེ་འཕུ་ནི་བཟུམ་ཅིག་ཡོདཔ་སྦེ་སྔོན་བརྡ་འབད་དེ་འདུག། འཕྲོ་མཐུད་དེ་སྦེ་ནངས་པ་དང་གནངས་ཚེ་ཉིནམ་གཉིས་ཀྱི་གཟའ་སྐར་བཟང་ངན་ཚུ་ཞུ་གེ། ནངས་པ་རང་ཟླ་3པའི་ཚེས་15གཟའ་མིག་དམར་ལུ་གཟའ་སྐར་འཕྲོད་སྦྱོར་ཚུ་བཟངམ་ལས་རིམ་གྲོ་འབད་ནི་དང་གོ་གནས་གསརཔ་བསྐོ་ནི་དགའ་སྟོན་རྟེན་འབྲེལ་བརྩི་ནི་སྡོད་གནས་སྤོ་ནི་ཡིག་ཚང་རྩིས་སྤྲོད་ལེན་འབད་ནི་ཁྱིམ་གསརཔ་ནང་འཛུལ་ནི་ཚོང་ལཱ་གསརཔ་འགོ་བཙུགས་ནི་ཚུ་ལེགས་ཤོམ་འདུག། ཨིན་རུང་གཉེན་རྐྱབ་ནི་རྟེན་འབྲེལ་བརྩི་ནི་ཚུ་མི་བཏུབ་པས། ཏེ་མཁའ་འགྲོའི་རྒྱུ་ལམ་འདི་དུས་འཁོར་དང་དབྱངས་འཆར་གཉིས་ཆ་ར་ལས་ལྷོ་ནུབ་ཁ་ཐུག་ཕོགཔ་ཨིན་མས། དེ་ལས་གནངས་ཚེ་རང་ཟླ་3པའི་ཚེས་16གཟའ་ལྷགཔ་ལུ་གཟའ་སྐར་འཕྲོད་སྦྱོར་ངན་པའི་ཁར་ཉི་ནག་ཡང་ཕོགཔ་ལས་ལོ་ལྟར་དུས་ཀྱི་གསོལ་མཆོད་ཕུལ་ནི་ཚུ་མ་གཏོགས་གཞན་རབ་གནས་འབད་ནི་དང་གོ་གནས་གསརཔ་བསྐོ་ནི་རིག་གནས་ཡིག་རྩིས་ལྷབ་ནི་ལེགས་པའི་བསྟུན་གྲོས་འབད་ནི་སྡོད་གནས་སྤོ་ནི་ཚོང་ལཱ་གསརཔ་འགོ་བཙུགས་ནི་ཁྱིམ་ལཱ་གསརཔ་འགོ་བཙུགས་ནི་དང་ས་དང་བ་དན་ཡོདཔ་ལས་རླུང་རྟ་འཕྱར་ནི་ཚུ་མི་བཏུབ་པས། མཁའ་འགྲོའི་རྒྱུ་ལམ་འདི་དུས་འཁོར་དང་དབྱངས་འཆར་གཉིས་ཆ་ར་ལས་ནུབ་ཁ་ཐུག་ཕོགཔ་ཨིན་མས་ཟེར་ཞུ་ནི། ལགས་སོ། ད་ལྟོ་རྒྱང་བསྒྲགས་འཕྲུལ་ཁང་ནང་ལས་གནས་ཚུལ་དང་གནམ་བཟང་ངན་དེ་ལས་ནངས་པ་དང་གནངས་ཚེ་ཉིནམ་གཉིས་ཀྱི་གཟའ་སྐར་འཕྲོད་སྦྱོར་ཚུ་དེམ་ཅིག་སྦེ་ཞུ་ཚརཝ་ཨིན། ད་ནཱ་ལས་མར་མི་མང་གི་གསལ་བསྒྲགས་དང་ལས་རིམ་ཚུ་གོ་རིམ་བཞིན་དུ་སྦེ་ཕུལ་འོང་ཟེར་ཞུ་ནི། བཀའ་དྲིན་ཆེ། སོ་ནམ་དང་སྒོ་ནོར་ལྷན་ཁག་སོ་ནམ་ཚོང་འབྲེལ་དང་མཉམ་ལས་ཚོགས་སྡེ་ལས་ཁུངས་ཀྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་བ་སྦིས་ས་སྣུམ་འཁོར་ཆེ་བ་བཀག་བཞག་སའི་རྩ་བ་ལུ་ཡོད་མི་ཚོད་བསྲེ་ཁྲོམ་འདི་སྤྱི་ཟླ་5པའི་སྤྱི་ཚེས་12ལས་སྒོ་བསྡམ་བཞག་ནི་ཟེར་མས། དེ་ཡང་ས་གོ་འདི་ནང་ལུ་རྩི་ནག་བཏང་ནི་དང་མི་མང་གི་ཆབ་གསང་བཟོ་སྐྲུན་འབད་ཐབས་ལུ་ཨིནམ་ལས་དེའི་སྐབས་གནས་སྐབས་ཅིག་གི་དོན་ལུ་ཨོ་ལ་ཁ་ས་སྣུམ་བླུགས་སའི་གདོང་ཕྱོགས་ཀྱི་ས་གོ་འདི་ཚོད་བསྲེ་ཁྲོམ་སྦེ་ལག་ལེན་འཐབ་ནི་ཟེར་མས། རྒྱལ་གཞུང་འབྲུག་གི་དམག་སྡེ་བསྟན་ཆོས་གླིང་གིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་འོས་འབབ་ལྡན་པའི་རིན་བསྡུར་པ་ཚུ་གིས་ལོ་གསུམ་གྱི་དོན་ལུ་སྣ་ཚོགས་ཚོང་ཁང་བཙུགས་ནིའི་རིན་བསྡུར་ནང་ལུ་བཅའ་མར་གཏོགས་གནང་ཟེར་མས། རིན་བསྡུར་ཡིག་ཆ་ཚུ་སྤྱི་ཟླ་5པའི་སྤྱི་ཚེས་29དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་10གྱི་ནང་འཁོད་བཙུགས་དགོཔ་ད་ཡིག་ཆ་ཚུ་དེ་ཚེ་ཉིནམ་ཆུ་ཚོད་12ལུ་ཁ་ཕྱེ་ནི་ཟེར་མས། ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་77887472ཀྱི་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་མས། འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ལས་འཛིན་གྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་མི་སྟོབས་འགོ་དཔོན་གོངམ་དང་རེ་ཌིའོ་ཚང་ལ་གནས་ཚུལ་ཞུན་དག་པའི་དོན་ལུ་མི་ངོམ་ཚུ་ཕྱིར་བསལ་གྲུབ་ཅི་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། དེ་འབདཝ་ལས་ཚང་ལ་གནས་ཚུལ་ཞུན་དག་པའི་དོན་ལུ་སྐད་ཡིག་ཤེས་ཡོན་ལྟ་ཞིབ་ཆོས་རྒྱུགས་དེ་སྤྱི་ཟླ་5པའི་སྤྱི་ཚེས་15དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་9དང་སྐར་མ་30ལུ་དང་དེ་བཟུམ་སྦེ་མི་སྟོབས་འགོ་དཔོན་གོངམ་གི་དོན་ལུ་ཡིག་ཐོག་ཆོས་རྒྱུགས་དེ་སྤྱི་ཟླ་5པའི་སྤྱི་ཚེས་16དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་9དང་སྐར་མ་30ལུ་ཡིག་ཚང་ལྟེ་བའི་ནང་ལུ་སྦེ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནི་ཨིན། ཕྱིར་བསལ་གྲུབ་མིའི་མིང་ཐོ་ཚུ་ང་བཅས་ཀྱི་ཡོངས་འབྲེལ་འཆར་སྒོ་www.bbs.bt ནང་ལུ་བྱིན་ཏེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་དང་ཕྱིར་བསལ་གྱི་སྐབས་ཨང་གྲངས་དང་འཁྲིལ་མིང་གསལ་འཁོད་དེ་ཡོད་མི་དེ་སྐུགས་ཚད་དྲག་ཤོས་དང་དམའ་ཤོས་ཡོད་ལུགས་ཀྱི་སྐོར་ལས་གསལ་སྟོན་འབདཝ་མེན་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། Explore Amazing Himalaya ལྟ་བཤལ་ལས་སྡེ་གིས་སྤྱི་ཟླ་7པའི་སྤྱི་ཚེས་2ལས་19ཟླཝ་5པའི་ཚེས་7ལས་24ཚུན་ཉིན་གྲངས་18ཀྱི་རིང་ཏེ་དངུལ་ཀྲམ་1,00,035་སྦེ་ལྷ་ས་ལུ་གནས་སྐོར་འཁྱིད་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། དེ་ཡང་གནམ་བྱཱར་ངལ་གསོ་ཡི་དམིགས་བསལ་གྱི་གནས་སྐོར་ལས་རིམ་ཨིནམ་ལས་དུས་ཚོད་ལེ་ཤ་མེད་མི་དང་མི་རྒས་ཤོས་ལམ་འགྱོ་མ་ཚུགས་མི་ཚུ་གི་དོན་ལུ་གནས་རྩ་ཅན་ཚུ་མཇལ་ཚུགསཔ་མ་ཚད་རང་ལུ་འབྲུག་པའི་བཞེས་སྒོ་སྐྱེལ་འདྲེན་ཡང་སྟབས་བདེ་ཏོག་ཏོ་དང་ཉེན་བཅོལ་ཡང་ཡོད་ཟེར་ཨིན་མས། ད་རེས་ཀྱི་གནས་སྐོར་ནང་ལུ་གོང་ཚད་ཁེ་ཏོག་ཏོ་སྦེ་ཞབས་ཏོག་ཕུལ་དོ་ཟེར་ཨིན་མས། དེ་མ་ཚད་སྤྱི་ཟླ་6པའི་གནས་སྐོར་གྱི་ལས་རིམ་ནང་ཡང་ས་སྟོང་དག་པ་ཅིག་ཡོད་ཟེར་ཨིན་མས། འབྱོན་འདོད་ཡོད་མི་ཚུ་གིས་སངས་རྒྱས་རྡོ་རྗེ་དང་གཅིག་ཁར་17749861དང་77354259གི་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། བཀྲ་ཤིས་བརྒྱུད་འཕྲིན་ཚད་ཀྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་སྤྱི་ཟླ་5པའི་སྤྱི་ཚེས་1ལས་འགོ་བཙུགས་ཏེ་ཨིན་ཊར་ནེཊ་ལིསི་ལའིན་ཞབས་ཏོག་ཚུ་བསྐྱར་ཞིབ་འབད་ཡོདཔ་ད་དེ་ཡང་ཁྱིམ་དང་ཚོང་ལས་དེ་ལས་བཙུགས་སྡེ་ཚུ་གི་དོན་ལུ་ཞབས་ཏོག་འདི་དང་འབྲེལ་བའི་མགྱོགས་ཚད་ཡར་དྲག་གཏང་ཐབས་དང་བློ་གཏད་དང་ཡིད་ཆེས་བསྐྱེད་ཚུགས་པའི་ཞབས་ཏོག་སྟབས་བདེ་ཏོག་ཏོ་ཕུལ་ཐབས་ལུ་དམིགས་ཏེ་ཨིན་མས། དེ་དང་གཅིག་ཁར་ད་ལྟོ་ཡོད་པའི་བྲོཌ་བེནཌ་ལག་ལེན་པ་ཚུ་སྤྱི་ཟླ་5པའི་སྤྱི་ཚེས་1ལས་བསྐྱར་ཞིབ་འབད་ཡོད་པའི་ཞབས་ཏོག་གསརཔ་གི་ཐོག་ལུ་སྤོ་བཤུད་འབད་ཡི་ཟེར་མས། ཚོང་མགྲོན་པ་ཚུ་གིས་ཧེ་མ་གི་འཆར་གཞི་ཚུ་ལག་ལེན་འཐབ་མི་ཚུགས་ནི་དང་ད་རེས་ཀྱི་5Gདང་4Gབརྒྱུད་ལམ་ཐོག་ལས་མཐུད་འབྲེལ་འབད་ཡོད་པའི་ཨིན་ཊར་ནེཊ་ལིསི་ལའིན་ཚོང་མགྲོན་པ་ཚུ་གིས་བསྐྱར་ཞིབ་འབད་ཡོད་པའི་ཞབས་ཏོག་ཐོག་ལུ་ སྤོ་བཤུད་འབད་ནི་དང་འདོད་ཡོད་པ་ཅིན་ཉེ་འདབས་ཀྱི་བཀྲ་ཤིས་རྒྱུ་ཅན་ཚོང་འབྲེལ་ཞབས་ཏོག་ལྟེ་བ་ནང་ལུ་བྱོན་གནང་ཟེར་མས། སྤ་རོ་རྫོང་ཁག་བདག་སྐྱོང་གིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་ལམ་འགོ་དང་ཤར་པ་གི་སའི་ཇོ་བདག་དང་འབྲེལ་ཡོད་ཚུ་གིས་ས་གནས་ས་ཁོངས་འཆར་གཞིའི་ཟིན་བྲིས་ཀྱི་སྐོར་ལས་མི་མང་གྲོས་བསྟུན་ཞལ་འཛོམས་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། གྲོས་བསྟུན་ཞལ་འཛོམས་ནང་ལུ་ག་ར་གིས་མཉམ་འབྲེལ་འབད་དེ་བཅའ་མར་གཏོགས་གནང་ཟེར་ཨིནམ་ད་དེ་ཡང་ལམ་འགོ་གི་དོན་ལུ་འབད་བ་ཅིན་སྤྱི་ཟླ་ལྔ་པའི་སྤྱི་ཚེས་12ཉིན་མ་ཆུ་ཚོད་2ལས་ཕྱི་རུ་ཆུ་ཚོད་5དང་སྐར་མ་30ཚུན་ལམ་གོང་རྒེད་འོག་ཡིག་ཚང་ནང་ལུ་དང་དེ་བཟུམ་སྦེ་ཤར་པ་གི་ས་གནས་ཀྱི་ས་ཁོངས་འཆར་གཞིའི་གྲོས་བསྟུན་ཞལ་འཛོམས་དེ་སྤྱི་ཟླ་ལྔ་པའི་སྤྱི་ཚེས་13དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་9དང་སྐར་མ་30ལས་ཉིན་མ་ཆུ་ཚོད་1ཚུན་ཤར་པ་རྒེད་འོག་ཡིག་ཚང་ནང་ལུ་སྦེ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། ལམ་གོང་ས་གནས་ས་ཁོངས་ཀྱི་དོན་ལུ་ཐོ་བཀོད་དེ་ཉིན་མ་ཆུ་ཚོད་1དང་སྐར་མ་30ལུ་དང་ཤར་པ་གི་དོན་ལུ་དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་9ལས་འགོ་བཙུགས་འོང་ཟེར་ཨིན་མས། ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་རྫོང་ཁག་བདག་སྐྱོང་དང་གཅིག་ཁར་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། འཛམ་གླིང་རྒྱལ་ཁབ་ནང་གློག་འདོན་སྣུམ་འཁོར་བཟོ་སྐྲུན་ལས་སྡེ་དྲག་ཤོས་ཅིག་གིས་བཟོ་སྐྲུན་འབད་ཡོད་པའི་BYDଡོལ་ཕིན་འདི་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ལྷོད་དེ་ཡོདཔ་ཨིན། གློག་འདོན་སྣུམ་འཁོར་BYDଡོལ་ཕིན་གྱི་གློག་རྫས་འཕྲུལ་ཆས་འདི་ཡང་ཉེན་སྲུང་ཅན་དང་འཛམ་གླིང་ནང་ལུ་བློ་གཏད་ཚུགས་པའི་བླེཌ་བེ་ཊ་རི་ལག་ལེན་འཐབ་དོ་ཡོདཔ་ཨིན། དེ་མ་ཚད་གློ་བུར་ཉེན་སྲུང་གི་དོན་ལུ་Automatic Emergency Brake System གསར་བཙུགས་འབད་ཡོདཔ་མ་ཚད་ལམ་བདའ་སྟེ་ཉེན་སྲུང་གི་དོན་ལུ་Blind Spot Detection ཟེར་བའི་མཐུན་རྐྱེན་ཚུ་ཡང་བཙུགས་ཏེ་ཡོདཔ་ཨིན། ཀི་ལོ་མི་ཊར་410ཚུན་གློག་ཤུགས་མ་ལངམ་པའི་ཚ་གྱང་མེད་པར་དུས་ཡུན་རིངམོ་སྦེ་འགྲོ་འགྲུལ་འབད་ཚུགས་པའི་སྣུམ་འཁོར་ཌོལ་ཕིན་འདི་བཞེས་འདོད་ཡོད་པ་ཅིན་ཐིམ་ཕུག་བ་བི་ས་ལུ་ཡོད་པའི་ཨ་སང་ག་མོ་བི་ལི་ཊི་ནང་ལུ་བྱོན་གནང་། འབྲུག་གི་དངུལ་ཁང་གིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་སྤྱི་ཟླ་ལྔ་པའི་སྤྱི་ཚེས་16དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་10ལུ་ཐིམ་ཕུག་འབྲུག་གི་དངུལ་ཁང་གི་སྤྲིན་ཁྱིམ་ཐོག་གཉིས་པའི་ནང་ལུ་འགུལ་ཅན་དང་འགུལ་མེད་ཀྱི་རྒྱུ་དངོས་དེ་བཟུམ་སྦེ་ཅ་ཆས་ཚུ་མི་མང་གོང་ཚད་འགྲན་བསྡུར་གྱི་ཐོག་ལས་བཙོང་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། སྤྱི་གཞི་བསམ་གཏན་ཆོས་གླིང་དགོན་འཛིན་གྲྭ་ཚང་གིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་ལོ་ལྟར་འཛམ་གླིང་ཞི་བདེའི་དོན་ལུ་གནང་སྲོལ་ཡོད་པའི་མ་ཎི་དུང་སྒྲུབ་དེ་རྡོ་རྗེ་སློབ་དཔོན་དབུ་བཞུགས་ཐོག་རང་ཟླ་གསུམ་པའི་ཚེས་15སྤྱི་ཟླ་ལྔ་པའི་སྤྱི་ཚེས་12ལུ་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཀྱི་བཀའ་དབང་གནང་སྟེ་འགོ་བཙུགས་ཏེ་བདུན་ཕྲག་གཅིག་གི་རིང་བསགས་གནང་ནི་དང་ཚེས་18སྤྱི་ཚེས་15ལུ་གསོན་པོའི་རིམ་གྲོ་དང་གཤིན་པོའི་དགེ་རྩ་ལུ་དམིགས་ཏེ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཀྱི་ཞི་བའི་སྦྱིན་སྲེག་གནང་ནི་ཨིནམ་ལས་མ་ཎི་བགྱང་ནི་དང་ཐུགས་སྨོན་གནང་ནི་གི་དོན་ལུ་གོང་འཁོད་དུས་ཚོད་ཁར་བྱོན་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ལས་འཛིན་གྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་དང་འདོད་ཅན་གྱི་བཟོ་སྐྲུན་ཁང་ཚུ་གིས་དངོས་མཐོང་ལས་རིམ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནིའི་དོན་ལུ་ང་བཅས་ཀྱི་ཡོངས་འབྲེལ་འཆར་སྒོ་www.bbs.bt ནང་ལུ་ཡོད་པའི་ཁ་ཚིག་གན་ཡིག་དང་འཁྲིལ་ཞུ་ཡིག་ཚུ་སྤྱི་ཟླ་ལྔ་པའི་སྤྱི་ཚེས་22ཀྱི་ནང་འཁོད་ཡིག་ཚང་གི་དུས་ཚོད་ཁར་སྐད་ཆ་གཙོ་འཛིན་འགོ་དཔོན་གྱི་ཡིག་ཚང་ནང་ལུ་བཙུགས་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། སོ་ནམ་དང་སྒོ་ནོར་ལྷན་ཁག་སོ་ནམ་ཚོང་འབྲེལ་དང་མཉམ་ལས་ཚོགས་སྡེ་ལས་ཁུངས་ཀྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་བ་བི་ས་སྣུམ་འཁོར་ཆེ་བ་ཊཱག་བཞག་སའི་རྩ་བ་ལུ་ཡོད་མི་ཚོད་བསྲེ་ཁྲོམ་དེ་སྤྱི་ཟླ་ལྔ་པའི་སྤྱི་ཚེས་12ལས་སྒོ་བསྡམ་བཞག་ནི་ཟེར་མས། དེ་ཡང་ས་གོ་དེ་ནང་ལུ་རྩི་ནག་བཏང་ནི་དང་མི་མང་གི་ཆབ་གསང་བཟོ་སྐྲུན་འབད་ཐབས་ལུ་ཨིནམ་ལས་དེའི་སྐབས་གནས་སྐབས་ཅིག་གི་དོན་ལུ་ཨོ་ལ་ཁ་ས་སྣུམ་བླུགས་སའི་གདོང་ཕྱོགས་ཀྱི་ས་གོ་དེ་ཚོད་བསྲེ་ཁྲོམ་སྦེ་ལག་ལེན་འཐབ་ནི་ཟེར་མས། རྒྱལ་གཞུང་འབྲུག་གི་དམག་སྡེ་བསྟན་ཆོས་གླིང་གིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་འོས་འབབ་ལྡན་པའི་རིན་བསྡུར་པ་ཚུ་གིས་ལོ་གསུམ་གྱི་དོན་ལུ་སྣ་ཚོགས་ཚོང་ཁང་བཙུགས་ནིའི་རིན་བསྡུར་ནང་ལུ་བཅའ་མར་གཏོགས་གནང་ཟེར་མས། རིན་བསྡུར་ཡིག་ཆ་ཚུ་སྤྱི་ཟླ་ལྔ་པའི་སྤྱི་ཚེས་29དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་10གྱི་ནང་འཁོད་བཙུགས་དགོཔ་ད་ཡིག་ཆ་ཚུ་དེ་ཚེ་ཉིནམ་ཆུ་ཚོད་12ལུ་ཁ་ཕྱེ་ནི་ཟེར་མས། ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་77887472ཀྱི་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་མས། འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ལས་འཛིན་གྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་མི་སྟོབས་འགོ་དཔོན་གོངམ་དང་རེ་ཌིའོ་ཚང་ལ་གནས་ཚུལ་ཞུན་དག་པའི་དོན་ལུ་མི་ངོམ་ཚུ་ཕྱིར་བསལ་གྲུབ་ཅི་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། དེ་འབདཝ་ལས་ཚང་ལ་གནས་ཚུལ་ཞུན་དག་པའི་དོན་ལུ་སྐད་ཡིག་ཤེས་ཡོན་ལྟ་ཞིབ་ཆོས་རྒྱུགས་དེ་སྤྱི་ཟླ་ལྔ་པའི་སྤྱི་ཚེས་15དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་9དང་སྐར་མ་30ལུ་དང་དེ་བཟུམ་སྦེ་མི་སྟོབས་འགོ་དཔོན་གོངམ་གི་དོན་ལུ་ཡིག་ཐོག་ཆོས་རྒྱུགས་དེ་སྤྱི་ཟླ་ལྔ་པའི་སྤྱི་ཚེས་16དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་9དང་སྐར་མ་30ལུ་ཡིག་ཚང་ལྟེ་བའི་ནང་ལུ་སྦེ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནི་ཨིན། ཕྱིར་བསལ་གྲུབ་མིའི་མིང་ཐོ་ཚུ་ང་བཅས་ཀྱི་ཡོངས་འབྲེལ་འཆར་སྒོ་www.bbs.bt ནང་ལུ་བྱིན་ཏེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་དང་ཕྱིར་བསལ་གྱི་སྐབས་ཨང་གྲངས་དང་འཁྲིལ་མིང་གསལ་འཁོད་དེ་ཡོད་མི་དེ་སྐུགས་ཚད་དྲག་ཤོས་དང་དམའ་ཤོས་ཡོད་ལུགས་ཀྱི་སྐོར་ལས་གསལ་སྟོན་འབདཝ་མེན་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། Explore Amazing Himalaya ལྟ་བཤལ་ལས་སྡེ་གིས་སྤྱི་ཟླ་བདུན་པའི་སྤྱི་ཚེས་2ལས་19ཟླཝ་ལྔ་པའི་ཚེས་7ལས་24ཚུན་ཉིན་གྲངས་18ཀྱི་རིང་ཏེ་དངུལ་ཀྲམ་135,000སྦེ་ལྷ་ས་ལུ་གནས་སྐོར་འཁྱིད་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། དེ་ཡང་གནམ་བྱཱར་ངལ་གསོ་ཡི་དམིགས་བསལ་གྱི་གནས་སྐོར་ལས་རིམ་ཨིནམ་ལས་དུས་ཚོད་ལེ་ཤ་མེད་མི་དང་མི་རྒན་ཤོས་ལམ་འགྱོ་མ་ཚུགས་མི་ཚུ་གི་དོན་ལུ་གནས་རྩ་ཅན་ཚུ་མཇལ་ཚུགསཔ་མ་ཚད་རང་ལུ་སྒྲུབ་པའི་བཞེས་སྒོ་སྐྱེལ་འདྲེན་ཡང་སྟབས་བདེ་ཏོག་ཏོ་དང་ཉེན་བཅོལ་ཡང་ཡོད་ཟེར་ཨིན་མས། ད་རེས་ཀྱི་གནས་སྐོར་ནང་ལུ་གོང་ཚད་ཁེ་ཏོག་ཏོ་སྦེ་ཞབས་ཏོག་ཕུལ་དོ་ཟེར་ཨིན་མས། དེ་མ་ཚད་སྤྱི་ཟླ་དྲུག་པའི་གནས་སྐོར་གྱི་ལས་རིམ་ནང་ཡང་ས་སྟོང་དག་པ་ཅིག་ཡོད་ཟེར་ཨིན་མས། འབྱོན་འདོད་ཡོད་མི་ཚུ་གིས་སངས་རྒྱས་རྡོ་རྗེ་དང་གཅིག་ཁར་17749861དང་77354259གི་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། བཀྲ་ཤིས་བརྒྱུད་འཕྲིན་ཚད་ཀྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་སྤྱི་ཟླ་ལྔ་པའི་སྤྱི་ཚེས་1ལས་འགོ་བཙུགས་ཏེ་ཨིན་ཊར་ནེཊ་ལིསི་ལའིན་ཞབས་ཏོག་ཚུ་བསྐྱར་ཞིབ་འབད་ཡོདཔ་ད་དེ་ཡང་ཁྱིམ་དང་ཚོང་ལས་དེ་ལས་གཙུག་སྡེ་ཚུ་གི་དོན་ལུ་ཞབས་ཏོག་འདི་དང་འབྲེལ་བའི་མགྱོགས་ཚད་ཡར་དྲག་གཏང་ཐབས་དང་བློ་གཏད་དང་ཡིད་ཆེས་བསྐྱེད་ཚུགས་པའི་ཞབས་ཏོག་སྟབས་བདེ་ཏོག་ཏོ་ཕུལ་ཐབས་ལུ་དམིགས་ཏེ་ཨིན་མས། དེ་དང་གཅིག་ཁར་ད་ལྟོ་ཡོད་པའི་བྲོཌ་བེནཌ་ལག་ལེན་པ་ཚུ་སྤྱི་ཟླ་ལྔ་པའི་སྤྱི་ཚེས་1ལས་བསྐྱར་ཞིབ་འབད་ཡོད་པའི་ཞབས་ཏོག་གསརཔ་གི་ཐོག་ལུ་སྤོ་བཤུད་འབད་ཡི་ཟེར་མས། ཚོང་མགྲོན་པ་ཚུ་གིས་ཧེ་མ་གི་འཆར་གཞི་ཚུ་ལག་ལེན་འཐབ་མི་ཚུགས་ནི་དང་ད་རེས་ཀྱི་5G དང་4G བརྒྱུད་ལམ་ཐོག་ལས་མཐུད་འབྲེལ་འབད་ཡོད་པའི་ཨིན་ཊར་ནེཊ་ལིསི་ལའིན་ཚོང་མགྲོན་པ་ཚུ་གིས་བསྐྱར་ཞིབ་འབད་ཡོད་པའི་ཞབས་ཏོག་ཐོག་ལུ་སྤོ་བཤུད་འབད་ནི་དང་འདོད་ཡོད་པ་ཅིན་ཉེ་འདབས་ཀྱི་བཀྲ་ཤིས་བརྒྱུད་འཕྲིན་ཚོང་མགྲོན་ཞབས་ཏོག་ལྟེ་བ་ནང་ལུ་བྱོན་གནང་ཟེར་མས། སྤ་རོ་རྫོང་ཁག་བདག་སྐྱོང་གིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་ལམ་འགོ་དང་ཤར་པ་གི་སའི་ཇོ་བདག་དང་འབྲེལ་ཡོད་ཚུ་གིས་ས་གནས་ས་ཁོངས་འཆར་གཞིའི་ཟིན་བྲིས་ཀྱི་སྐོར་ལས་མི་མང་གྲོས་བསྟུན་ཞལ་འཛོམས་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། གྲོས་བསྟུན་ཞལ་འཛོམས་ནང་ལུ་ག་ར་གིས་མཉམ་འབྲེལ་འབད་དེ་བཅའ་མར་གཏོགས་གནང་ཟེར་ཨིནམ་ད་དེ་ཡང་ལམ་འགོ་གི་དོན་ལུ་འབད་བ་ཅིན་སྤྱི་ཟླ་ལྔ་པའི་སྤྱི་ཚེས་12ཉིན་མ་ཆུ་ཚོད་2ལས་ཕྱི་རུ་ཆུ་ཚོད་5དང་སྐར་མ་30ཚུན་ལམ་གོང་རྒེད་འོག་ཡིག་ཚང་ནང་ལུ་དང་དེ་བཟུམ་སྦེ་ཤར་པ་གི་ས་གནས་ཀྱི་ས་ཁོངས་འཆར་གཞིའི་གྲོས་བསྟུན་ཞལ་འཛོམས་དེ་སྤྱི་ཟླ་ལྔ་པའི་སྤྱི་ཚེས་13དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་9དང་སྐར་མ་30ལས་ཉིན་མ་ཆུ་ཚོད་1ཚུན་ཤར་པ་རྒེད་འོག་ཡིག་ཚང་ནང་ལུ་སྦེ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། ལམ་གོང་ས་གནས་ས་ཁོངས་ཀྱི་དོན་ལུ་ཐོ་བཀོད་དེ་ཉིན་མ་ཆུ་ཚོད་1དང་སྐར་མ་30ལུ་དང་ཤར་པ་གི་དོན་ལུ་དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་9ལས་འགོ་བཙུགས་འོང་ཟེར་ཨིན་མས། ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་རྫོང་ཁག་བདག་སྐྱོང་དང་གཅིག་ཁར་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། འཛམ་གླིང་རྒྱལ་ཁབ་ནང་གློག་འདོན་སྣུམ་འཁོར་བཟོ་སྐྲུན་ལས་སྡེ་དྲག་ཤོས་ཅིག་གིས་བཟོ་སྐྲུན་འབད་ཡོད་པའི་བི་ཝའི་ཌི་ཌོལ་ཕིན་འདི་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ལྷོད་དེ་ཡོདཔ་ཨིན། གློག་འདོན་སྣུམ་འཁོར་བི་ཝའི་ཌི་ཌོལ་ཕིན་གྱི་གློག་རྫས་འཕྲུལ་ཆས་འདི་ཡང་ཉེན་སྲུང་ཅན་དང་འཛམ་གླིང་ནང་ལུ་བློ་གཏད་ཚུགས་པའི་བླེཌ་བེ་ཊ་རི་ལག་ལེན་འཐབ་དོ་ཡོདཔ་ཨིན། དེ་མ་ཚད་གློ་བུར་ཉེན་སྲུང་གི་དོན་ལུ་ཨོ་ཊོ་མེ་ཊིཀ་ཨི་མར་ཇེན་སི་བྲེཀ་སིསི་ཊེམ་གསར་བཙུགས་འབད་ཡོདཔ་མ་ཚད་ལམ་བདའ་སྟེ་ཉེན་སྲུང་གི་དོན་ལུ་བི་ལའིནཌ་སི་པོཊ་ཌི་ཊེཀ་ཤཱན་ཟེར་བའི་མཐུན་རྐྱེན་ཚུ་ཡང་བཙུགས་ཏེ་ཡོདཔ་ཨིན། ཀི་ལོ་མི་ཊར་40ཚུན་གློག་ཤུགས་མ་ལངམ་པའི་ཚ་གྱང་མེད་པར་དུས་ཡུན་རིངམོ་སྦེ་འགྲོ་འགྲུལ་འབད་ཚུགས་པའི་སྣུམ་འཁོར་ཌོལ་ཕིན་འདི་བཞེས་འདོད་ཡོད་པ་ཅིན་ཐིམ་ཕུག་བ་སྦིས་ས་ལུ་ཡོད་པའི་ཨ་སང་ག་མོ་བི་ལི་ཊི་ནང་ལུ་བྱོན་གནང་། འབྲུག་གི་དངུལ་ཁང་གིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་སྤྱི་ཟླ་ལྔ་པའི་སྤྱི་ཚེས་16དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་10ལུ་ཐིམ་ཕུག་འབྲུག་གི་དངུལ་ཁང་གི་སྤྲིན་ཁྱིམ་ཐོག་གཉིས་པའི་ནང་ལུ་འགུལ་ཅན་དང་འགུལ་མེད་ཀྱི་རྒྱུ་དངོས་དེ་བཟུམ་སྦེ་ཅ་ཆས་ཚུ་མི་མང་གོང་ཚད་འགྲན་བསྡུར་གྱི་ཐོག་ལས་བཙོང་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། སྤྱི་གཞི་བསམ་གཏན་ཆོས་གླིང་དགོན་འཛིན་གྲྭ་ཚང་གིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་ལོ་ལྟར་འཛམ་གླིང་ཞི་བདེའི་དོན་ལུ་གནང་སྲོལ་ཡོད་པའི་མ་ཎི་དུང་སྒྲུབ་དེ་རྡོ་རྗེ་སློབ་དཔོན་དབུ་བཞུགས་ཐོག་རང་ཟླ་གསུམ་པའི་ཚེས་15སྤྱི་ཟླ་ལྔ་པའི་སྤྱི་ཚེས་12ལུ་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཀྱི་བཀའ་དབང་གནང་སྟེ་འགོ་བཙུགས་ཏེ་བདུན་ཕྲག་གཅིག་གི་རིང་བསགས་གནང་ནི་དང་ཚེས་18སྤྱི་ཚེས་15ལུ་གསོན་པོའི་རིམ་གྲོ་དང་གཤིན་པོའི་དགེ་རྩ་ལུ་དམིགས་ཏེ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཀྱི་ཞི་བའི་སྦྱིན་སྲེག་གནང་ནི་ཨིནམ་ལས་མ་ཎི་བགྱང་ནི་དང་ཐུགས་སྨོན་གནང་ནི་གི་དོན་ལུ་གོང་འཁོད་དུས་ཚོད་ཁར་བྱོན་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ལས་འཛིན་གྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་དང་འདོད་ཅན་གྱི་བཟོ་སྐྲུན་ཁང་ཚུ་གིས་དངོས་མཐོང་ལས་རིམ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནིའི་དོན་ལུ་ང་བཅས་ཀྱི་ཡོངས་འབྲེལ་འཆར་སྒོ་www.bbs.bt ནང་ལུ་ཡོད་པའི་ཁ་ཚིག་གན་ཡིག་དང་འཁྲིལ་ཞུ་ཡིག་ཚུ་སྤྱི་ཟླ་ལྔ་པའི་སྤྱི་ཚེས་22ཀྱི་ནང་འཁོད་ཡིག་ཚང་གི་དུས་ཚོད་ཁར་སྐད་ཆ་གཙོ་འཛིན་འགོ་དཔོན་གྱི་ཡིག་ཚང་ནང་ལུ་བཙུགས་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། བདུན་ཕྲག་གནས་ཚུལ་བསྐྱར་ཞུ་གི་ལས་རིམ་ཕུལ་ནི་འགོ་བཙུགས་དང་གཅིག་ཁར་ལས་རིམ་གཟིགས་མི་ག་ར་ལུ་བདེ་སྐྱིད་ལྷ་འཛོམས་ང་དང་སྤ་རོ་དབང་གསལ་སྤེལ་ཁང་ནང་ལས་བསྡུར་ཁ་བསྒྱུར་མི་ལེགས་པའི་བསོད་ནམས་ཆོས་སྒྲོན་གྱིས་སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ་ཟེར་ཞུ་གེ། བདུན་ཕྲག་གི་གནས་ཚུལ་གཙོ་དོན། མི་དབང་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་གིས་ཞབས་དྲུང་སྐུ་མཆེད་ཀྱི་ཉིནམ་ལུ་སྤུ་ན་ཁ་རྫོང་ནང་ཐུགས་སྨོན་ཚུ་ཕུལ་གནང་ཡོདཔ་ཨིན། འབྲུག་གི་གནོད་སེལ་ར་བ་གི་གནས་རིམ་འདི་ད་རུང་ར་མར་ཕབ་འགྱོ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཀི་ལིན་བྷུ་ཊཱན་ཟེར་མི་ལས་སྡེ་གིས་འགྱིབ་ཀྱི་དམ་སྦྱིས་ཚུ་པོ་ལི་ཨེསི་ཊར་ཟེར་མི་གོ་ལ་གི་རྒྱུ་ཆ་འབད་སྦེ་བཟོ་དོ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། མི་དབང་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་གིས་རང་ཟླ་གསུམ་པའི་ཚེས་10གྱི་ཚེ་ཞབས་དྲུང་སྐུ་མཆེད་དང་འབྲེལ་སྤུ་ན་ཁ་རྫོང་ནང་ཐུགས་སྨོན་ཚུ་ཕུལ་གནང་ཡོདཔ་ཨིན། ཞབས་དྲུང་སྐུ་མཆེད་འདི་ཡང་ཞབས་དྲུང་རིན་པོ་ཆེ་དགོངས་པ་ཆོས་ཀྱི་དབྱིངས་སུ་ཐིམ་པའི་ཚུལ་སྟོན་གནང་བའི་ཉིནམ་སྦེ་རྗེས་དྲན་ཞུཝ་ལས་ཆོས་དང་རྒྱལ་ཡོངས་ཀྱི་གནས་ཚད་ལུ་གལ་གནད་ཅན་ཅིག་སྦེ་བརྩིཝ་ཨིན། ཐུགས་སྨོན་ཚུ་ཕུལ་གནང་བའི་ཤུལ་མི་དབང་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་གིས་ཁ་ཙ་ཁ་ཉིནམ་དུས་མིན་བཙག་འཐུ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་སྟེ་བཙག་འཐུ་འབད་ཡོད་མི་རྒཔོ་གསརཔ་གསུམ་ལུ་དར་ཚོན་གནང་ཡི། རྒཔོ་ཚུ་ཡང་ཀྲོང་གསར་སྐོར་ཕུ་རྒེད་འོག་གི་རྒཔོ་ཀུན་བཟང་ཆོས་སྒྲོན་དང་སྤུ་ན་ཁ་དགོན་ཤར་རི་རྒེད་འོག་གི་རྒཔོ་ཨོ་རྒྱན་རྡོ་རྗེ་དེ་ལས་ཆུ་ཁ་སྐྱབས་ཆ་རྒེད་འོག་གི་རྒཔོ་ཕུརབ་རྩིས་ཐུབ་ཚུ་ཨིན་མས། རྒྱང་བསྒྲགས་གནས་ཚུལ་གྱི་དོན་ལུ་ཕུརབ་རྡོ་རྗེ་གིས་སྙན་ཞུ་འབདཝ་ཨིན། འབྲུག་གི་དོན་ལུ་Country Partnership Framework ཟེར་མི་གཞི་བསྐྱེད་གུ་ལུ་བསྟུན་གྲོས་འབད་མི་དང་འབྲེལ་འཛམ་གླིང་དངུལ་ཁང་གིས་འབྲུག་ལུ་ལུང་ཕྱོགས་ཚོང་འབྲེལ་དང་མཐུད་འབྲེལ་ཡར་དྲག་གཏང་ནི་ནང་ཆ་རོགས་འབད་ནི་གི་དོན་ལུ་ཡུ་ཨེསི་ཌོ་ལར་ས་ཡ་300ཆ་འཇོག་འབད་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཏེ་ལོ་ལྔའི་འཆར་གཞི་13པ་དང་མཐུནམ་སྦེ་སྒྲིག་སྟེ་ཡོད་མི་གཞི་བསྐྱེད་འདི་གིས་འབྲུག་གི་ཁྱད་ཆོས་བཟང་པོའི་ལམ་སྲོལ་དང་རང་བཞིན་གནས་སྟངས་ཚུ་ཉེན་སྲུང་འབད་བའི་ཁར་གཡོག་གི་གོ་སྐབས་མང་སུ་བཟོ་ནི་དང་དཔལ་འབྱོར་ཡར་དྲག་གཏང་ནི་ནང་ཡང་གཙོ་བོ་བཏོན་ནི་ཨིན་མས། Country Partnership Framework ཟེར་མི་གཞི་བསྐྱེད་འདི་གིས་སྒེར་སྡེ་ནང་མ་རྩ་བཙུགས་མི་ཡར་སེང་འབད་ནི་དང་གནམ་གཤིས་དང་མཐུན་པའི་ལས་རིམ་རྒྱ་སྐྱེད་གཏང་ནི་དེ་ལས་གཞི་རྟེན་མཁོ་ཆས་སྒྲིང་སྒྲི་བཟོ་ནི་ནང་ལུ་ཕན་ཐོགས་ནི་ཨིན་མས། ཏེ་འཛམ་གླིང་དངུལ་ཁང་དང་འཁྲིལཝ་ད་ལཱ་འདི་ཚུ་གིས་གཡོག་གི་གོ་སྐབས་བཟངམ་མང་སུ་སྦེ་བཟོ་ནི་དང་དེ་གི་ནང་ལས་ཡང་ཨམ་སྲུ་དང་ན་གཞོན་དེ་ལས་ཉམ་ཆུང་ཚུ་ལུ་གོ་སྐབས་འོང་ནི་ཨིན་མས། ཏེ་གཞི་བསྐྱེད་འདི་གིས་གཡོག་གི་གོ་སྐབས་མང་སུ་སྦེ་ཡོད་མི་ལས་སྡེ་རང་བཞིན་སླར་འབྱུང་གི་ཐོན་སྐྱེད་དང་སོ་ནམ་ཚོང་འབྲེལ་དེ་ལས་གསར་གཏོད་བཟོ་གྲྭ་ཚུ་ནང་མ་རྩ་ཡར་དྲག་གཏང་ནི་ལུ་གཙོ་བོ་བཏོན་ནི་ཨིན་མས། དེ་གིས་མ་ཚད་གཡོག་གི་གོ་སྐབས་ཀྱི་དོན་ལུ་མེད་ཐབས་མེདཔ་ཅིག་ཨིན་མི་གསོ་བ་དང་ཤེས་རིག་དང་རིག་རྩལ་གོང་འཕེལ་ལུ་ཡང་རྒྱབ་སྐྱོར་འབད་ནི་ཨིན་མས། གཞི་བསྐྱེད་འདི་གིས་སྐྱེལ་འདྲེན་དང་ཨང་ཅན་མཐུད་འབྲེལ་དེ་ལས་ཁྲོམ་ཚོགས་གཞི་རྟེན་དང་གཞུང་གི་དམིགས་ཡུལ་གློག་མེ་ལས་འགུལ་དང་སླར་འབྱུང་ནུས་ཤུགས་ཡར་སེང་འབད་ནི་གི་འཆར་གཞི་ཡོད་མི་ཚུ་གི་དོན་ལུ་གཞི་རྟེན་མཁོ་ཆས་ཀྱི་མ་རྩ་ཡར་སེང་འབད་དགོ་པའི་གྲོས་འདེབས་བཀོད་དེ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ད་རུང་འཛམ་གླིང་དངུལ་ཁང་གི་སྐྱེད་ཚོགས་ཀྱི་མ་དངུལ་ཡུ་ཨེསི་ཌོ་ལར་ས་ཡ་300འདི་ལྷོ་ཨེ་ཤི་ཡ་གི་ཤར་ཁ་ཐུག་སྐྱེལ་འདྲེན་དང་ཚོང་འབྲེལ་གྱི་མཐུད་འབྲེལ་ཚུ་གི་དོན་ལུ་ཡང་ཆ་འཇོག་འབད་ནུག། ཏེ་འཛམ་གླིང་དངུལ་ཁང་ལས་གནས་ཚུལ་གསར་བཏོན་ཅིག་དང་འཁྲིལཝ་ད་ལས་འགུལ་འདི་གིས་ལུང་ཕྱོགས་ནང་ཚོང་འབྲེལ་དང་སྐྱེལ་འདྲེན་དེ་ལས་ཨང་ཅན་གྱི་རྒྱུན་མཐུད་ཚུ་ཡར་དྲག་གཏང་ནི་ལུ་རྒྱབ་སྐྱོར་འབད་འོང་ཟེར་བཤད་ཅི། དེ་ཚུ་ཡང་ཚོང་འབྲེལ་གྱི་དོན་ལུ་National Single Window ཟེར་མི་དང་ལྷོ་ཁ་ཐུག་ཤར་དང་ནུབ་ཀྱི་གཞུང་ལམ་དང་རྒྱུན་མཐུད་ཀྱི་ལམ་ཁག་ཆེ་ཤོས་ཅིག་ཨིན་མི་དགེ་ལེགས་ཕུག་ལས་སྟག་རི་ཐང་ཚུན་ཚོད་ལམ་བསལ་ནི་ཚུ་ཚུདཔ་ཨིན་མས། ད་རུང་གཞི་བསྐྱེད་འདི་གིས་ཕྱིར་ཚོང་དང་ནང་འདྲེན་གྱི་ལཱ་ཚུ་བསལ་ནི་དུས་ཚོད་འདི་བརྒྱ་ཆ་25གིས་མར་ཕབ་འབད་ནི་དང་ལས་འགུལ་གྱི་ལམ་བདའ་སྟེ་རྒྱུན་འགྲུལ་གྱི་དུས་ཚོད་འདི་བརྒྱ་ཆ་70གིས་མར་ཕབ་འབད་ནི་ལུ་ཕན་ཐོགས་ནི་ཨིན་མས། ཏེ་ཡུ་ཨེསི་ཌོ་ལར་ས་ཡ་300གི་མ་དངུལ་འདི་ལས་ཡུ་ཨེསི་ཌོ་ལར་ས་ཡ་154འདི་གནང་སྦྱིན་སྦེ་ཨིན་མས། རྒྱང་བསྒྲགས་གནས་ཚུལ་གྱི་དོན་ལས་བསམ་གཏན་སྒྲོལ་དཀར་གྱིས་སྙན་ཞུ་འབདཝ་ཨིན། སྤྱི་ལོ་2022ལོའི་འབྲུག་གི་འཚོ་བའི་གནས་སྟངས་ཀྱི་ཞིབ་དཔྱད་དང་འཁྲིལཝ་ད་ཐིམ་ཕུག་བཟུམ་གྱི་ཁྲོམ་གྱི་ས་གོ་ནང་སྡོད་མི་མང་ཤོས་ཅིག་ར་ཁོང་རའི་འོང་འབབ་ལས་བརྒྱ་ཆ་30ལྷགཔ་ཅིག་ཁང་གླ་བཏབ་དོ་ཡོདཔ་སྦེ་ཨིན་མས། ཨིན་རུང་འཛམ་གླིང་སྤྱི་ཚོགས་དང་འཁྲིལ་བ་ཅིན་ཁང་གླ་དང་ཡང་ཅིན་ཁྱིམ་དང་འབྲེལ་བའི་འགྲོ་སོང་ཚུ་རང་སོའི་འོང་འབབ་ལས་བརྒྱ་ཆ་30ལས་ལྷག་སྟེ་བཏང་ནི་མི་འོང་ཟེར་བཀོད་དེ་འདུག། ཏེ་ག་དེམ་ཅིག་སྦེ་འགྲོ་སོང་ཚུ་དེ་ལས་ལྷག་སྟེ་བཏང་པ་ཅིན་གཞན་མི་ཁག་ཆེ་བའི་འགྲོ་སོང་ཚུ་འགབ་མི་ཚུགས་ནི་ཨིནམ་ལས་མ་དངུལ་དང་འབྲེལ་བའི་སྟབས་མ་བདེཝ་ཚུ་ཐོན་འོང་ཟེར་ཨིན་མས། འབྲུག་གི་འཚོ་བའི་གནས་སྟངས་ཀྱི་སྙན་ཞུ་དང་འཁྲིལཝ་ད་འབྲུག་ལུ་ཁྱིམ་གུང་རེ་གིས་ཟླཝ་རེ་ནང་སྤྱིར་སྙོམས་ལུ་འོང་འབབ་དངུལ་ཀྲམ་17500དེ་ཅིག་ལས་བརྒལ་མི་ཐོབ་པས་ཟེར་ཨིན་མས། དེ་ལས་ཁྲོམ་གྱི་ས་གོ་ནང་སྡོད་མི་ཚུ་གིས་སྤྱིར་སྙོམས་ཀྱི་འོང་འབབ་འདི་དངུལ་ཀྲམ་800,000ཐོབ་དོ་ཡོདཔ་ལས་འཛམ་གླིང་སྤྱི་ཚོགས་ཀྱི་སྙན་ཞུ་དང་འཁྲིལཝ་ད་ཁང་གླ་འདི་དངུལ་ཀྲམ་ཕྱེད་དང་དགུ་ལས་ལྷག་ནི་མི་འོང་ཟེར་ཨིན་མས། ཨིན་རུང་གནས་སྟངས་ངོ་མ་ནང་འབད་བ་ཅིན་ཁྲོམ་གྱི་ཉེ་འདབས་ལས་ཕར་ཡང་ཁང་གླ་དེ་ཅིག་འབད་མི་ཁྱིམ་ཐོབ་ནི་འདི་དཀོན་སུ་ཅིག་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཏེ་ཐིམ་ཕུག་ལུ་ཁང་གླ་འདི་མཐོ་སུ་ཅིག་སྦེ་ཡོད་མི་དང་བསྟུན་ཁང་མིག་གཉིས་འབད་མི་ཁྱིམ་ལུ་དངུལ་ཀྲམ་810,000 གྱི་བར་ན་གནས་དོ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། དེ་བཟུམ་སྦེ་ཁང་མིག་གསུམ་འབད་མི་ཚུ་ལུ་ཉུང་ཤོས་ར་དངུལ་ཀྲམ་100,000 གནསཔ་མ་ཚད་ཁྲོམ་གྱི་ཉེ་འདབས་ལས་ཕར་ཡང་ཁྱིམ་གྱི་ཁང་གླ་འདི་དངུལ་ཀྲམ་815,000གི་བར་ན་སླབ་དོ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། དེ་གིས་སྦེ་མི་མང་ཤོས་ཅིག་གིས་ཁོང་རའི་འོང་འབབ་ལས་བརྒྱ་ཆ་40 དང་60གི་བར་ན་དང་ཡང་ཅིན་དེ་བ་ལྷགཔ་སྦེ་ཁང་གླ་སྤྲོད་དགོཔ་ཐོན་ཏེ་འདུག། འགོ་དང་པ་ནཱ་ཐིམ་ཕུག་ལུ་འོང་སྟེ་ཨ་ནི་ཇོབ་འདི་ད་སི་ཊཱཊ་འབད་བའི་སྒང་ཏེ་ཁོང་གི་ད་སི་ཊཱ་ཊིང་གི་སེ་ལ་རི་འདི་8000སྦེ་ར་ཐོབ་པས་ལགས། 8000 10,000སྦེ་ཨམ་ཅིག་སྦུག་ན་སྦེ་ར་ཐོབ་པས། ཏེ་ཨ་ནི་ཐོབ་པའི་སྐབས་ལུ་ད་ཁྱིམ་གྱི་ཁང་གླ་འདི་8000ལས་ཧའི་ར་འོང་མས་ལགས། ད་འདི་བེ་ཅི་ལར་ཀོར་ཊར་ལོ་ཟེར་ཡང་ཨེ་ཊིཀ་ནང་བཞུགས་མི་ཚུ་ཡང་ཁང་གླ་ཧའི་སྦེ་ར་འདུག། ཏེ་ཨ་ནི་ཅིག་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་8000ཐོབ་མི་འདི་ག་ར་ཕར་སྤྲོད་ད་པ་ཅིན་ཏེ་རང་ལུ་བཟའ་ནི་འཐུང་ནི་གི་ཨ་ནི་ཅིག་མ་ལངམ་པར་འདུག་ལགས། ཏེ་ཆ་རོགས་ཚུ། ང་གིས་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ཐིམ་ཕུག་ནང་འདི་ཁང་གླ་འདི་མཐོ་ར་མཐོ་བས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། རང་གི་ཐོབ་ཁོངས་འདི་ཉུང་དྲགས་ཅིག་ལས་བརྒལ་ཏེ་མིན་འདུག་ལགས། ཨ་ནཱ་ལས་ཏེ་ལོ་གཅིག་ལས་ལོ་གཅིག་ཨ་ནཱ་ལས་ཁང་གླ་འདི་ཏེ་སྦྱིན་བདག་འདི་ཚུ་ཡང་སེལ་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ཏེ་རང་གི་ཐོབ་ཁོངས་མི་ཤེསཔ་ལས་ཁང་གླ་འདི་བཏབ་ཚུགས་པར་ལཱ་ཁག་བཏངམ་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། དང་པ་འདི་ཁྱིམ་ཐོབ་མི་ཚུ་ཡོད་པ་ལགས། ཁྱིམ་ཐོབ་པའི་སྒང་ལས་ད་ཁང་གླ་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་མཐོ་དྲགས་སྦེ་ཞུ་ནི་ལགས། ད་རང་གི་དངུལ་ཕོགས་ནང་ལས་འབད་བ་ཅིན་བརྒྱ་ཆ་ལས་40ལྷགཔ་ཅིག་འདི་ཏེ་ཁང་གླ་ནང་ལས་འགྱོཝ་མས། ཏེ་ནཱ་ཐིམ་ཕུག་ནང་ལུ་ང་ར་དང་ང་ར་ཆ་རོགས་ཚུ་ནང་ལས་གོ་འབདཝ་ད་ལུ་མི་ཚེ་འཚོ་བ་སྐྱོང་ནི་གི་ནང་ལུ་ད་ཁང་གླ་ཨིན་པས་ཞིནམ་ལས་ད་རང་གི་དངུལ་ཕོགས་ནང་ལས་བརྒྱ་ཆ་50ལྷགཔ་ཅིག་འདི་ཨ་ནི་ཁང་གླ་ནང་ལས་འགྱོཝ་མས་ཞུ་ནི་ལགས། མ་གཞི་འབྲུག་གི་ས་དང་ཁྱིམ་གླར་སྤྱོད་ཀྱི་བཅའ་ཁྲིམས་2025ཅན་མའི་ནང་ཁང་གླ་ཁར་སྡོད་མི་གི་ཐོབ་དབང་བཀོད་དེ་ཡོད་རུང་ཁང་གླ་མཐོ་ཤོས་ཀྱི་ཚད་གཞི་དང་ཡང་ཅིན་འོང་འབབ་དང་འཁྲིལ་ཏེ་ཁང་གླ་གི་ཚད་གཞི་བཀོད་དེ་མེདཔ་ཨིན་མས། དེ་གིས་སྦེ་འོང་འབབ་ཆུང་བ་དང་བར་མ་འབད་མི་ཚུ་ལུ་བྱེམ་སྦོམ་སྦེ་ར་ཕོག་དོ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཏེ་ལོ་ལྔའི་འཆར་གཞི་13པའི་ཟིན་བྲིས་ཀྱིས་དཔལ་འབྱོར་གཞི་སྒྱུར་དང་གཞི་རྟེན་མཐུན་རྐྱེན་གོང་འཕེལ་དེ་ལས་ཚོང་ལམ་ཡར་དྲག་བརྒྱུད་དེ་ཁྱིམ་གུང་གི་སྤྱིར་སྙོམས་འོང་འབབ་དེ་སྤྱི་ལོ་2029ལས་དངུལ་ཀྲམ་ས་ཡ་ཕྱེད་དང་གསུམ་དང་སྤྱི་ལོ་2024ལས་དངུལ་ཀྲམ་ས་ཡ་ལྔ་ལུ་བཀལ་ནི་གི་དམིགས་གཏད་བསྐྱེདཔ་ཨིན་མས། རྒྱང་བསྒྲགས་གནས་ཚུལ་གྱི་དོན་ལུ་ཀརྨ་བསམ་གཏན་དབང་གྲགས་ཀྱི་གནས་ཚུལ་འདི་བདེ་སྐྱིད་ལྷ་འཛོམས་ཀྱིས་བསྡུ་ལེན་འབདཝ་ཨིན། འབྲུག་གི་གནས་ཚུལ་རང་དབང་གི་གནས་རིམ་འདི་ད་རུང་ར་མར་ཕབ་འགྱོ་སྟེ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཏེ་སྤྱི་ལོ་2025ལུ་Reporters Without Borders ཟེར་མི་འཛམ་གླིང་ནང་གནས་ཚུལ་རང་དབང་གི་གནས་རིམ་ནང་རྒྱལ་ཁབ་180གི་གྲས་ལས་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་འདི་གནས་རིམ་152པའི་ནང་ཚུད་དེ་འདུག། དེ་ཡང་ན་ཧིང་གནས་རིམ་147པ་འབད་ས་ལས་དུས་ཅི་152ལུ་བུད་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཧེ་མའི་ལོ་གསུམ་གྱི་རིང་འབྲུག་གི་གནས་ཚུལ་རང་དབང་གི་གནས་རིམ་འདི་མར་ཕབ་འགྱོ་སྟེ་ར་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཏེ་སྤྱི་ལོ་2022ལུ་འབྲུག་གི་གནས་རིམ་འདི་33པ་འབད་ས་ལས་སྤྱི་ལོ་2023ལུ་99བུད་ཡོདཔ་ད་ན་ཧིང་འབད་བའི་སྒང་ལས་147པའི་ནང་བུད་སོཔ་ཨིན་མས། Reporters Without Borders གིས་རྒྱལ་ཁབ་180ནང་གནས་རིམ་འདི་བརྡ་དོན་གྱི་དབྱེ་ཁག་ལྔ་ནང་སྦེ་དབྱེ་ཞིབ་འབདཝ་ཨིནམ་ད་དེ་ཚུ་ཡང་སྲིད་དང་དཔལ་འབྱོར་ཁྲིམས་དང་མི་སྡེ་དེ་ལས་ཉེན་སྲུང་གུ་གཞི་བཞག་སྟེ་འབདཝ་ཨིན་མས། ཏེ་དབྱེ་ཁག་འདི་ཚུ་གི་གྲས་ལས་འབྲུག་གིས་སྐུ་དམའ་ཤོས་ར་མི་སྡེ་གི་དབྱེ་ཁག་ནང་ཐོབ་ཡོདཔ་ད་དེ་གིས་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་བརྡ་བརྒྱུད་ནང་ལཱ་འབད་མི་ཚུ་གི་རྒྱུད་ལུ་འདྲོག་བྱེལ་དང་འཚེར་སྣང་ཡོད་པའི་གནད་དོན་ལ་ལུ་ཅིག་ལཱ་ཁག་སྦེ་བསྡུ་ལེན་མ་འབད་བར་བཞག་པའི་བརྡ་སྟོནམ་ཨིན་མས། ད་རུང་སྙན་ཞུ་འདི་ནང་བརྡ་བརྒྱུད་ནང་ལཱ་འབད་མི་ཚུ་གིས་གཞུང་འབྲེལ་གྱི་བརྡ་དོན་ཚུ་ཐོབ་ནི་ནང་ལཱ་ཁག་བཏང་དོ་ཡོདཔ་ལས་མི་མང་ལུ་བརྡ་དོན་ཚུ་སྤེལ་མི་ཚུགས་དོ་ཡོདཔ་སྦེ་བཀོད་ནུག། སྤྱི་ལོ་2025ལོའི་Reporters Without Borders གི་འཛམ་གླིང་གནས་ཚུལ་རང་དབང་གི་གནས་རིམ་དང་འཁྲིལཝ་ད་ད་རིས་འགོ་དང་པ་སྤྱི་སྙོམས་ལུ་འཛམ་གླིང་གི་གནས་ཚུལ་གྱི་རང་དབང་གི་སྐུགས་ཚད་འདི་55གི་འོག་ལུ་བུད་ནུག་ཟེར་ཨིན་མས། ཏེ་དུས་ཅི་རྒྱལ་ཁབ་112ལྷགཔ་ཅིག་ལུ་གནས་ཚུལ་རང་དབང་གི་སྐུགས་ཚད་འདི་མར་ཕབ་འགྱོ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ད་རུང་སྙན་ཞུ་དང་འཁྲིལཝ་ད་ད་རིས་གནས་ཚུལ་ལས་ཁང་ཚུ་ལུ་རྩོམ་སྒྲིག་གི་རང་དབང་འཛིན་སྐྱོང་འབད་ནི་དང་མ་དངུལ་དང་འབྲེལ་བའི་སྟབས་མ་བདེཝ་ཚུ་ཡང་ཡོདཔ་སྦེ་བཀོད་ནུག། རྒྱལ་ཁབ་ཚུ་གི་གྲས་ལས་གནས་རིམ་མཐོ་ཤོས་ར་ནོར་ཝེ་ཨིནམ་ད་ནོར་ཝེ་གིས་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚར་དགུ་བརྗེཝ་བརྗེ་ས་གནས་རིམ་མཐོ་ཤོས་ཐོབ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཏེ་གནས་རིམ་གཉིས་པའི་ནང་ཨིས་ཊོ་ནི་ཡ་དང་གསུམ་པའི་ནང་ནེ་དར་ལེནཌསི། དེ་ལས་གནས་རིམ་དམའ་ཤོས་གསུམ་གྱི་གྲངས་སུ་རྒྱ་ནག་དང་ནོརཐ་ཀོ་རི་ཡ་དེ་ལས་ཨི་རི་ཊི་རི་ཡ་རྒྱལ་ཁབ་ཚུ་ཨིན་མས། རྒྱང་བསྒྲགས་གནས་ཚུལ་གྱི་དོན་ལུ་བསོད་ནམས་གཡུ་སྒྲོན་གྱིས་སྙན་ཞུ་འབདཝ་ཨིན། བསམ་རྩེ་གི་རྫོང་ཁག་ཚོགས་འདུ་ནང་དོ་རུང་ར་གྲོང་གསེབ་ཚེ་སྲོག་ཉེན་བཅོལ་བསྡུ་ལེན་གྱི་སྐོར་ལས་གསུང་གྲོས་གནང་ནུག། ཏེ་མི་སྡེ་འགོ་ཁྲིདཔ་ཚུ་གིས་གཡུས་ཁའི་མི་ཚུ་ལས་ཉེན་བཅོལ་གྱི་མ་དངུལ་འདི་འབྲུག་རྒྱལ་ཉེན་སྲུང་ལས་འཛིན་ལས་བསྡུ་དགོ་པའི་ཞུ་བ་འབདཝ་ཨིན་མས། དེ་ཡང་མ་དངུལ་འདི་ཚོགས་པ་ཚུ་གིས་བསྡུ་བའི་སྐབས་མ་དངུལ་ལག་ལེན་གྱི་ཐད་ཁར་ཚ་གྱང་ཡོདཔ་མ་ཚད་ལག་ཐེབས་བཟུམ་ཅིག་ཡང་ཨིན་མས་ཟེར་ཞུ་ནུག། བསམ་རྩེ་གི་རྫོང་ཁག་ཚོགས་འདུ་ནང་ཧེ་མ་བཟུམ་སྦེ་ར་གྲོང་གསེབ་ཉེན་བཅོལ་གྱི་མ་དངུལ་བསྡུ་ནིའི་ཐད་ལུ་ད་རུང་ར་གསུང་གྲོས་གནང་ནུག། ཏེ་ཚོགས་འདུ་གིས་འབད་བ་ཅིན་ཚོགས་པ་མང་ཤོས་ཅིག་ར་དྲིལ་བསྒྲགས་ཀྱི་ཤེས་ཚད་དེ་ཅིག་ར་མེདཔ་ལས་འགན་ཁུར་འདི་འབྲུག་རྒྱལ་ཉེན་སྲུང་ལས་འཛིན་གྱིས་འབག་དགོཔ་སྦེ་ཨིན་མས། ཏེ་རྒེད་འོག་མང་ཤོས་ཅིག་ནང་ཉེན་བཅོལ་གྱི་མ་དངུལ་ཚུ་ཚོགས་པ་ཚུ་གིས་བསྡུཝ་ཨིན་མས། མི་ཁྲལ་འདི་ཚུ་ག་ར་བསྡུ་སྟེ་གིས་སྦེ་འགན་ཁུར་དང་འགན་འཁྲི་འདི་ཚུ་ག་ར་ཚོགས་པ་གིས་སྦེ་འབག་དགོཔ་སྦེ་ད་ཨ་ནི་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཉེན་ཁ་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ང་བཅས་ཚོགས་པ་འདི་ཚུ་ལུ་ད་རེས་ནངས་པ་ཤེས་ནི་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ལ་ལུ་ཅིག་ཤེས་མ་པ་ལས་མེད་མི་འདི་ཚོགས་པ་འདི་ཚུ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་འདི་བཟུམ་ཅིག་གིས་ཏེ་ང་བཅས་སྤྱི་འོག་ཚོགས་པ་ང་བཅས་རྒེད་འོག་གིས་ར་འབད་དགོཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་RICBཁ་ཐུག་ལས་ཏེ་ནཱ་ལས་ཕར་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ཁོང་འདི་ཚུ་ལུ་སྦྱོང་བརྡར་འདི་ཚུ་ལས་རིམ་འདི་ཚུ་བརྩམས་ཏེ་གིས་སྦེ་སྦྱོང་བརྡར་འདི་ཚུ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་གནང་སྟེ་གིས་སྦེ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ཁ་ཐུག་ལས་ཏེ་རྒྱབ་སྐྱོར་འདི་མི་སེར་གྱི་དོན་ལུ་ཨིན་པས། ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཕུལ་ཕུལ་ས་ར་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་རུང་ཚོགས་འདུ་ནང་མ་དངུལ་ཚུ་ཚུལ་མིན་སྤྱོད་ནི་དང་རྩིས་ཐོ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་བཞག་མ་ཚུགས་པའི་གནས་སྟངས་ཚུ་ཐོན་ནི་ཨིན་པའི་སྐོར་ལས་ཚ་གྱང་ཚུ་ན་ཧིང་གི་རྫོང་ཁག་ཚོགས་འདུ་ནང་ཡང་ཞུ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཏེ་གཞུང་འབྲེལ་གྱི་གྲོས་གཞི་ཅིག་བློན་ཆེན་ཡིག་ཚང་དང་འབྲུག་རྒྱལ་ཉེན་སྲུང་ལས་འཛིན་ལུ་ཕུལ་ཏེ་འབད་རུང་གནད་དོན་འདི་མ་སེལ་བར་ལུས་ཡོདཔ་ཨིན་མས། རྒྱལ་ཡོངས་ཉེན་བཅོལ་ལས་འཛིན་གྱི་ཡིག་ཚང་ནང་འབད་བ་ཅིན་འདི་ང་བཅས་རྫོང་ཁག་ད་སྤྱིར་བཏང་ལུ་ཞུ་བ་ཅིན་རྫོང་ཁག་ནང་ལུ་རྫོང་ཁག་ག་ར་ནང་ལུ་འབད་རུང་མི་བཞི་བཞི་ལྔ་ལྔ་ལས་མེད་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ད་མི་སྟོབས་ཀྱི་ཐད་ཁར་ལས་འབད་རུང་ར་ང་བཅས་རྒེད་འོག་གཅིག་ལས་དང་མི་ཟེར་མེད་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ད་ད་ལྟོ་བསམ་རྩེ་རྫོང་ཁག་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་རྒེད་འོག་15འདུག་སྨོ་ལགས། ད་15འབད་བ་ཅིན་ཨིང་སྐད་ནང་འབད་བ་ཅིན་15 times གི་བེ་ཊར་འདུག་པ་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་མི་སེར་ཚུ་ལུ་ཞབས་ཏོག་ཕུལ་ནི་འདི་ཞབས་ཏོག་ཕུལ་ནི་གི་ཡང་ཏེ་ཨ་ནི་དྲག་ནི་མེད་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ས་གནས་གཞུང་གི་བཅའ་ཁྲིམས་2009ཅན་མ་དང་འཁྲིལཝ་ད་དངུལ་རྩིས་ལྷན་ཁག་དང་ནང་སྲིད་ལྷན་ཁག་དེ་ལས་འབྲུག་རྒྱལ་ཉེན་སྲུང་ལས་འཛིན་ཚུ་གི་བར་ན་གན་རྒྱ་ཅིག་ནང་གྲོང་གསེབ་ཉེན་བཅོལ་གྱི་མ་དངུལ་ཚུ་རྒེད་འོག་གི་འགོ་དཔོན་ཚུ་གིས་བསྡུ་དགོཔ་སྦེ་བཀོད་དེ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཨིན་རུང་འབྲུག་རྒྱལ་ཉེན་སྲུང་ལས་འཛིན་གྱིས་བཀོད་མི་ནང་སང་ཕོད་ལས་སྡོད་ཁྱིམ་གྱི་ཉེན་བཅོལ་ཚུ་ཡོངས་འབྲེལ་ནང་སྦེ་བཏབ་ཚུགས་པའི་ཞབས་ཏོག་ཅིག་འགོ་བཙུགས་ནི་གི་དོན་ལུ་འཆར་གཞི་བརྩམས་པའི་བསྒང་ར་ཡོད་ཟེར་ཨིན་མས། དེ་གིས་གྲོང་གསེབ་ནང་སྡོད་མི་ཚུ་གིས་ཉེན་བཅོལ་ཚུ་ཡོངས་འབྲེལ་བརྒྱུད་དེ་བཏབ་ཚུགས་ནི་ཨིནམ་ལས་ཉེན་ཁ་མར་ཕབ་འབད་ཚུགས་ནི་ཨིནམ་མ་ཚད་མི་སྡེའི་འགོ་ཁྲིདཔ་ཚུ་ལུ་ལཱ་ཡང་ཉུང་སུ་འོང་ནི་ཨིན་མས། ཏེ་ལས་འཛིན་གྱིས་མི་སྡེའི་འགོ་ཁྲིདཔ་ཚུ་ལུ་རིམ་ལུགས་འདི་བཟོ་མ་ཚར་ཚུན་ཚོད་ཉེན་བཅོལ་བསྡུ་ནི་གི་ཐད་ལུ་རྒྱབ་སྐྱོར་འཕྲོ་མཐུད་དེ་ར་འབད་གནང་ཟེར་གསོལཝ་བཏབ་དོ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། རྒྱང་བསྒྲགས་གནས་ཚུལ་གྱི་དོན་ལུ་བསམ་རྩེ་ལས་པ་སངས་རྡོ་རྗེ་གི་སྙན་ཞུ་འདི་རྡོ་རྗེ་གིས་བསྡུ་ལེན་འབདཝ་ཨིན། དྲིལ་འཕྲིན་ནང་ཡོངས་འབྲེལ་གྱི་སྤྱོད་འཐུས་འདི་སྤྱི་ཟླ་བདུན་པའི་ནང་ལས་བརྒྱ་ཆ་50གིས་མར་ཕབ་འབད་ནི་ཨིནམ་ལས་འབྲུག་བརྒྱུད་འཕྲིན་འདི་གྲ་སྒྲིག་ཚུད་ཚུདཔ་བཟུམ་ཅིག་ཨིན་རུང་བཀྲ་ཤིས་བརྒྱུད་འཕྲིན་འདི་ཏན་ཏན་ཅིག་མེདཔ་ཨིན་མས། ཏེ་སྒེར་གྱི་བརྒྱུད་འཕྲིན་ལས་སྡེ་འདི་གིས་བསྟུན་གྲོས་དང་ཞབས་ཏོག་གི་སྤུས་ཚད་དེ་ལས་ལས་སྡེ་གི་ལཱ་ཚུ་ལུ་བྱིན་ཕོག་ནི་ཨིན་པའི་ཚ་གྱང་ཚུ་ཡོད་ཟེར་བཤད་ཅི། བཀྲ་ཤིས་བརྒྱུད་འཕྲིན་ལས་སྡེ་བཀྲ་ཤིས་སེལ་གྱིས་བཀོད་མི་ནང་ལས་སྡེ་དེ་གིས་གཞུང་དང་གཅིག་ཁར་ཡོངས་འབྲེལ་གྱི་སྤྱོད་འཐུས་མར་ཕབ་འབད་ནི་གྲོས་བསྟུན་ཞལ་འཛོམས་དང་པའི་ནང་གྲལ་ཁར་གཏོགས་ཡོད་རུང་དེ་གི་ཤུལ་ལས་གྲོས་བསྟུན་ཞལ་འཛོམས་ཚུ་འབྲུག་བརྒྱུད་འཕྲིན་དང་རྐྱངམ་གཅིག་འབད་ནུག་ཟེར་ཨིན་མས། ཏེ་ཞལ་འཛོམས་ཀྱི་སྐབས་བཀོད་ཁྱབ་བཀའ་རྒྱ་ཅིག་གནང་བའི་ཤུལ་ཁོང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་གྲོས་འདེབས་ཅིག་ཕུལ་ཡོད་རུང་དེ་གི་ཤུལ་ལས་གྲོས་བསྟུན་ཚུ་འབདཝ་ད་གྲལ་ཁར་མེད་ཟེར་ཨིན་མས། བཀྲ་ཤིས་བརྒྱུད་འཕྲིན་གྱིས་བཀོད་མི་ནང་གཞུང་ལས་གཞུང་འབྲེལ་གྱི་བཀོད་རྒྱ་ཅིག་མེདཔ་ལས་ཁོང་ཡང་སྤྱོད་འཐུས་མར་ཕབ་འབད་ནིའི་ཐད་ལུ་ཐག་མ་བཅད་པར་ཡོད་ཟེར་ཨིན་མས། ཏེ་བཀྲ་ཤིས་སེལ་གྱིས་ཡིག་ཐོག་ལུ་ལན་གསལ་བཏང་མི་ནང་གཞུང་འབྲེལ་གྱི་ལམ་སྟོན་དང་ཐད་ཀར་གྱི་འབྲེལ་བ་ཚུ་མེདཔ་ལས་ད་རེས་ཁོང་ཆ་ཁྱབ་ཀྱིས་སྤྱོད་འཐུས་བསྐྱར་ཞིབ་འབད་དགོཔ་རེ་ཐོན་པ་ཅིན་ཟེར་དེ་གི་དོན་ལུ་བྱིན་རླབས་ཀྱི་མྱུར་ཚད་དང་བྱིན་སྐྱོང་གི་གནས་སྟངས་ཚུ་དབྱེ་ཞིབ་འབད་དོ་ཟེར་ཨིན་མས། དེ་འབདཝ་ལས་གནས་སྟངས་ཚུ་གསལ་ཏོག་ཏོ་སྦེ་ཧ་གོ་ཞིནམ་ལས་དེ་མཐུན་སྙན་ཞུ་ཚུ་བྱིན་འོང་ཟེར་བཤད་ཅི། ད་རུང་ལས་སྡེ་དེ་གིས་བཀོད་མི་ནང་གཞུང་གི་ཧོངས་ལས་འབྲེལ་བ་ཡོད་པའི་ལས་སྡེ་དང་གཅིག་ཁར་ཡང་འབྲེལ་བ་འཐབ་ནིའི་ཁེ་དབང་ཡོད་མི་ལུ་གུས་ཞབས་ཡོད་རུང་སྒེར་གྱི་ལས་སྡེ་ཚུ་གྲལ་ཁར་མ་བཙུགས་པར་བཞག་མི་དེ་གིས་དྭངས་གསལ་དང་སྲིད་བྱུས་བརྩམ་པའི་སྐབས་གྲལ་བཙུགས་ཚུ་ག་དེ་སྦེ་འོང་ག་ཟེར་བའི་ཚ་གྱང་ཡོད་ཟེར་ཨིན་མས། ཏེ་མི་ག་ར་ལུ་ཡོངས་འབྲེལ་གྱི་ཞབས་ཏོག་ཐོབ་ཚུགསཔ་སྦེ་བཟོ་ནིའི་དོན་ལུ་ལས་སྡེའི་ཧོངས་ལས་ད་ལས་ཕར་བསྟུན་གྲོས་འབད་ཆོག་ཆོག་སྦེ་ཡོད་ཟེར་བཤད་ཅི། བཀྲ་ཤིས་བརྒྱུད་འཕྲིན་གྱིས་འབད་བ་ཅིན་ཡོངས་འབྲེལ་གྱི་སྤྱོད་འཐུས་ཚུ་འབྲུག་བརྒྱུད་འཕྲིན་དང་མཐུནམ་སྦེ་བཟོ་མ་ཚུགས་མི་དེ་གིས་ཚོང་མགྲོན་པ་ཚུ་བྱང་དོ་འོང་ཟེར་ཨིན་མས། ཏེ་གོང་ཚད་འདི་ད་རིས་ག་ཨིནམ་སྦེ་བཞག་མི་དེ་གིས་བྱིན་ལམ་གྱི་སྤུས་ཚད་སྒྲིང་སྒྲི་སྦེ་བཞག་ཚུགས་ཟེར་ཨིན་མས། ད་རུང་སྤྱོད་འཐུས་མར་ཕབ་འབད་བའི་སྒང་ལས་སྟབས་གཅིག་ལུ་ཡོངས་འབྲེལ་སྤྱོད་མི་མང་སུ་ཐོན་མི་དེ་གིས་ཞབས་ཏོག་ལག་ལེན་འཐབ་མི་ཚུ་ལུ་ཞབས་ཏོག་ཚུ་ཨ་རྟག་ཧ་ལུ་ཐོབ་མི་ཚུགས་དོ་འོང་ཟེར་བཤད་ཅི། ཨིན་རུང་ལས་སྡེ་དེ་གིས་བཀོད་མི་ནང་གོང་ཚད་ཀྱི་ཐད་ལུ་ཁྱད་པར་སྦོམ་སྦེ་ཆགས་པ་ཅིན་ཁོང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཡང་སྤུས་ཚད་ལྡན་པའི་ཞབས་ཏོག་བྱིན་པའི་གུ་གོང་ཚད་ཡང་བསྒྱུར་བཅོས་འབད་དགོཔ་འོང་ཟེར་ཨིན་མས། ད་རུང་ལས་སྡེ་དེ་གིས་བཤད་མི་ནང་ཡོངས་འབྲེལ་གྱི་ཞབས་ཏོག་ཐོབ་ཚུགསཔ་སྦེ་བཟོ་ནི་དེ་རྒྱལ་ཡོངས་ཀྱི་འགན་ཁུར་ཅིག་འབདཝ་ལས་ཁོང་གི་ཧོངས་ལས་མི་ག་ར་ལུ་ཡོངས་འབྲེལ་གྱི་ཞབས་ཏོག་ཐོབ་ཚུགསཔ་སྦེ་བཟོ་ནི་ལུ་རྒྱབ་སྐྱོར་འབདཝ་འབད་ས་དེ་འོང་ཟེར་ཨིན་མས། བཀྲ་ཤིས་རྗེས་དྲན་གྱིས་བཀོད་མི་ནང་ཡོངས་འབྲེལ་གྱི་སྤྱོད་འཐུས་མར་ཕབ་འབདཝ་ད་ཞབས་ཏོག་སྤྱོད་མི་ཡར་སེང་འགྱོ་འོང་ཟེར་ཨིནམ་ད་དེའི་སྒང་ལས་ཁོང་གིས་བྱིན་ལམ་རྒྱ་སྐྱེད་ཀྱི་ལཱ་ཚུ་འབད་ནིའི་དོན་ལུ་མ་རྩ་ཐེབས་བཙུགས་དགོཔ་ཐོན་འོང་ཟེར་ཨིན་མས། མཐུན་རྐྱེན་འདི་ཚུ་བཙུགས་པའི་སྒང་ལས་མཇུག་དང་དུས་ཚོད་འགོར་ནི་ཨིནམ་ལས་ད་རེས་ནང་འཁོད་ཀྱི་འཆར་གཞི་དང་འབྲེལ་འདི་ཚུ་བསྐྱར་ཞིབ་འབད་དོ་ཟེར་ཨིན་མས། དེ་དང་གཅིག་ཁར་འབྲུག་གཞུང་འཕྲུལ་རིག་ལས་སྡེ་ལས་འགོ་དཔོན་ཅིག་གིས་སླབ་མི་ནང་ཡོངས་འབྲེལ་གྱི་སྤྱོད་འཐུས་མར་ཕབ་འབད་ནི་འདི་ཐད་ཀར་གྱི་བར་འཛུལ་ཅིག་འབདཝ་ལས་སྒེར་གྱི་ལས་སྡེ་ཅིག་ཨིན་མི་བཀྲ་ཤིས་རྗེས་དྲན་འདི་གྲལ་ཁར་མ་བཙུགས་ཟེར་ཨིན་མས། ད་རུང་འགོ་དཔོན་འདི་གིས་སླབ་མི་ནང་ད་རེས་ཀྱི་གནས་སྟངས་ནང་སྒེར་སྡེ་ལུ་གོང་ཚད་ཕབ་ཆ་དང་དངུལ་འབྲེལ་གྱི་རྒྱབ་སྐྱོར་ཚུ་ཡང་བྱིན་ནི་འོས་འབབ་མིན་འདུག་ཟེར་ཨིན་མས། ང་བཅས་རྒྱང་བསྒྲགས་ཀྱིས་ཧ་གོ་དོ་བཟུམ་འབད་བ་ཅིན་འབྲུག་བརྒྱུད་འཕྲིན་གྱིས་འབྲེལ་དེབ་བཀོད་དེ་ཡོད་མི་ཡོངས་འབྲེལ་སྤྱོད་འཐུས་ཀྱི་ཁ་གསལ་ཚུ་བཀོད་ཚོགས་ཀྱིས་བསྐྱར་ཞིབ་འབད་ཞིནམ་ལས་བཀོད་རྒྱ་གི་དོན་ལུ་འབྲུག་མི་སེར་རྒྱུ་ནོར་གཞི་བཟུང་ལུ་ཕུལ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། རྒྱང་བསྒྲགས་གནས་ཚུལ་གྱི་དོན་ལུ་བསོད་ནམས་གཡུ་སྒྲོན་གྱིས་སྙན་ཞུ་འབདཝ་ཨིན། ཇ་པཱན་གྱི་ཁྲོམ་ཨོ་ས་ཀ་ལུ་སྤྱི་ལོ་2025ལོའི་ཝརལཌ་ཨེགསི་པོ་ཟེར་མི་འགྲེམས་སྟོན་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ས་ལུ་འབྲུག་པའི་རང་ལུགས་ཀྱི་ལམ་སྲོལ་དང་གོང་འཕེལ་གྱི་ལྟེ་བ་ཚུ་གསལ་སྟོན་འབད་བའི་བསྒང་ར་འདུག། ཏེ་སྤྱི་ཟླ་འདི་གི་སྤྱི་ཚེས་2ཀྱི་ཚེ་མི་དབང་འབྲུག་རྒྱལ་གསུམ་པ་མཆོག་གི་འཁྲུངས་སྐར་དུས་སྟོན་དང་འབྲེལ་འབྲུག་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཨེགསི་པོ་ནེ་ཤ་ནཱལ་ཌེ་ཟེར་མི་རྒྱལ་ཡོངས་ཀྱི་འགྲེམས་སྟོན་གྱི་ཉིནམ་འདི་བརྩི་སྲུང་འབད་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཉིནམ་བརྩི་སྲུང་འབད་ས་ལུ་བཟོ་གྲྭ་ཚོང་ལས་དང་ལཱ་གཡོག་བློན་པོ་རྣམ་རྒྱལ་རྡོ་རྗེ་དང་ཇ་པཱན་གྱི་དཔལ་འབྱོར་ཚོང་ལས་དང་བཟོ་གྲྭའི་བློན་པོ་གཉིས་ཀྱིས་གྲལ་བཞུགས་གནང་ནུག། ཏེ་བཟོ་གྲྭ་ཚོང་ལས་དང་ལཱ་གཡོག་བློན་པོ་གིས་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་ཡུན་བརྟན་གོང་འཕེལ་གྱི་ལས་རིམ་ཚུ་རྒྱལ་ཡོངས་དགའ་སྐྱིད་དཔལ་འཛོམས་ཀྱི་ལྟ་བ་གུ་གཞི་བཞག་སྟེ་བརྩམ་དོ་ཡོད་པའི་སྐོར་ལས་གསུངས་ཡི། ད་རུང་བློན་པོ་གིས་ལས་རིམ་འདི་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་དོན་ལུ་གོ་སྐབས་བཟངམ་ཅིག་ཡང་ཨིན་ཟེར་གསུངས་ཡི། འདི་ང་བཅས་ར་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་དོན་ལས་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་གོ་སྐབས་ལེགས་ཤོམ་ཅིག་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ང་བཅས་ར་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་འདི་ཏེ་ད་སྔར་སྲོལ་ལམ་ལུགས་ཀྱི་ཐད་ཁར་རང་བཞིན་གནས་སྟངས་ཀྱི་ཐད་ཁར་ལུ་ཏེ་ད་ཕྱུག་པའི་གི་རྒྱལ་ཁབ་ཅིག་ཨིན་ཟེར། ག་ནི་བ་ལྷག་སྟེ་གི་ཏེ་ད་ནངས་པ་དཔལ་འབྱོར་གྱི་དོན་ལས་ཏེ་ད་གོ་སྐབས་ལེགས་ཤོམ་ཡོད་ཟེར་ཏེ་ད་སྤྱན་འབུལ་ཕུལ་ནི་གི་གོ་སྐབས་ཨིན་ཟེར་ལགས། ང་བཅས་ར་གི་འཛམ་གླིང་གི་མི་མང་ཡོངས་ལུ་ཏེ་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ཟེར་བ་ཅིན་ཏེ་ད་མ་རྩ་གཞི་བཙུགས་ཀྱི་ནང་ལུ་ལྟ་བཤལ་གྱི་ནང་ལུ་ག་ཅི་གི་ཐད་ལས་འབད་རུང་ཏེ་ད་གོ་སྐབས་དང་འོས་འབབ་ཡོད་པའི་གི་ས་གོ་ཅིག་ཨིན་ཟེར། ལས་རིམ་འདི་ནང་རང་ལུགས་ཟློས་གར་དང་སྙན་ཆ་སྡེ་ཚན་གྱིས་འབྲུག་གི་ལམ་སྲོལ་གྱི་ལས་རིམ་ཚུ་སྤྱན་འབུལ་ཕུལ་ནུག། འགྲེམས་སྟོན་ལས་རིམ་འདི་ནང་འབྲུག་གི་ཁ་ཐུག་ལས་གྲལ་ཁར་གཏོགས་ནི་འདི་ཚོང་འབྲེལ་ལས་ཁུངས་ཀྱིས་གཞུང་དང་སྒེར་གྱི་ལས་སྡེ་ཚུ་དང་མཉམ་འབྲེལ་འབད་དོ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཏེ་འབྲུག་པའི་གོང་འཕེལ་གྱི་ལྟ་བ་ཚུ་བརྗོད་དོན་ལྔ་གི་ཐོག་ལུ་གསལ་སྟོན་འབད་དོ་ཡོདཔ་ད་དེ་ཡང་གཞུང་སྐྱོང་ལེགས་ལྡན་དང་ལམ་སྲོལ་དང་མཐའ་འཁོར་གནས་སྟངས་ཉམས་སྲུང་དེ་ལས་ཡུན་བརྟན་གྱི་མི་སྡེ་དཔལ་འབྱོར་གོང་འཕེལ་ཚུ་ཚུད་དེ་འདུག། དེ་བཟུམ་སྦེ་འབྲུག་ཚོང་དང་བཟོ་གྲྭ་ཚོགས་སྡེ་གིས་འཛིན་སྐྱོང་འབད་དོ་ཡོད་མི་ས་གོ་སོ་སོ་ཅིག་ནང་འབྲུག་པའི་རང་ལུགས་ཀྱི་ཐོན་སྐྱེད་རྣམ་པ་སྣ་ཚོགས་སྦེ་གསལ་སྟོན་འབད་བའི་བསྒང་ར་འདུག། ཏེ་ལས་རིམ་འདི་ནང་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱིས་ཡང་གྲལ་ཁར་གཏོགས་དགོ་པའི་ཇ་པཱན་གྱིས་མགྲོན་བརྡ་འབད་ནུག། དེ་བཟུམ་མའི་ལས་རིམ་ལས་བརྟེན་འཛམ་གླིང་རྒྱལ་ཁབ་ཚུ་གི་ལམ་སྲོལ་ཚུ་ཧ་གོ་ཚུགསཔ་མ་ཚད་མཐུན་སྒྲིལ་ཡར་དྲག་བཏང་ཚུགས་ཟེར་བཤད་ཅི། ཏེ་ལས་རིམ་ནང་ཇ་པཱན་གྱི་ལམ་སྲོལ་འགྲེམས་སྟོན་འབད་མི་ཚུ་གིས་སླབ་མི་ནང་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་གོང་འཕེལ་གྱི་ལྟ་བ་མ་འདྲཝ་སྦེ་ཡོད་མི་ལུ་ཡིད་ཆེས་ངལ་རངས་ཤེས་ཡོདཔ་ད་རྒྱལ་ཁབ་གཉིས་ཀྱི་བར་ན་མཛའ་བཤེས་མཐུན་སྒྲིལ་ཚུ་ཧེང་སྐལ་ར་སྒྲིང་སྒྲི་འགྱོ་བའི་རེ་བ་ཡོདཔ་སྦེ་བཤད་ཅི། ལས་རིམ་འདི་ནང་རྒྱལ་ཁབ་158ལྷགཔ་ཅིག་དང་རྒྱལ་སྤྱིའི་ཚོགས་པ་ཚུ་གིས་གྲལ་ཁར་གཏོགས་དོ་ཡོདཔ་ད་དེ་ཁར་མི་ས་ཡ་28ལྷགཔ་ཅིག་འོང་པའི་རྩིས་ཨིན་མས། རྒྱང་བསྒྲགས་གནས་ཚུལ་གྱི་དོན་ལུ་ཇ་པཱན་ལས་ཀེ་ལེ་སྒྲོལམ་གྱི་སྙན་ཞུ་འདི་ཕུརབ་རྡོ་རྗེ་གིས་བསྡུ་ལེན་འབདཝ་ཨིན། ཨ་རྟག་འབད་བ་ཅིན་འགྱིབ་ཀྱི་དམ་སྦྱིས་ཚུ་ཕྱགས་སྙིགས་བཀོ་ས་དང་ཆུ་ཚུ་ནང་བཀོ་དོ་ཡོད་རུང་ད་རེས་པོ་ལི་ཨེསི་ཊར་ཟེར་མི་གོ་ལ་གི་རྒྱུ་ཆ་སྦེ་སྦེ་བཟོ་དོ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཏེ་ལས་རིམ་འདི་ཡང་གཞུང་མིན་ཚོགས་པ་ཅིག་ཨིན་མི་ཀི་ལིན་བྷུ་ཊཱན་ཟེར་མི་གིས་འགོ་བཙུགས་ནུག། ལས་རིམ་འདི་ལས་བརྟེན་ཆུ་ཤོག་ལས་བརྟེན་པའི་ཕྱགས་སྙིགས་ཀྱི་དཀའ་ངལ་ཡར་སེང་འགྱོ་མི་འདི་སེལ་ཚུགས་པའི་རེ་བ་འདུག། འགྱིབ་ཀྱི་དམ་སྦྱིས་ཚུ་གོ་ལ་གི་རྒྱུ་ཆ་པོ་ལི་ཨེསི་ཊར་ཟེར་མི་སྦེ་སྦེ་བཟོ་ནིའི་དོན་ལུ་དམ་སྦྱིས་ཚུ་བསྡུ་བའི་ཤུལ་བསལ་ཞིནམ་ལས་ཁབ་ཏོ་དང་ཁ་ཡི་ཚུ་སོ་སོ་སྦེ་བཏོན་དགོཔ་ཨིན་མས། དེ་ལས་དམ་སྦྱིས་ཚུ་ཆུ་འཁྱུ་ཞིནམ་ལས་ཆ་རུག་རུག་སྦེ་འཛོམས་ཏེ་བཞུ་དོ་ཡོདཔ་ད་དེ་གི་ཤུལ་ལས་གོ་ལ་གི་རྒྱུ་ཆ་སྦེ་སྦེ་བཟོ་དོ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཏེ་བལ་འདི་ཚུ་གདན་དང་བར་ཞབས་རྐྱབ་ནི་དེ་ལས་ཨ་ལུའི་རྩེདམོ་དང་སྣུམ་འཁོར་གྱི་དོས་ཁྲི་ཚུ་ནང་ལག་ལེན་འཐབ་བཏུབ་ཨིན་མས། བོ་ཊལ་འདི་ཚུ་མར་ཆུ་ནང་མ་འཛུལ་ནི་གི་དེ་ལས་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་རང་བཞིན་གནས་སྟངས་ཀྱིས་ཕར་འཐམ་ད་དེ་ཆུ་འཐམ་ད་དེ་མ་བཀོ་ནི་གི་དེ་ལས་ཨ་ནི་བཟུམ་ནང་ཕན་མས། རང་བཞིན་གནས་སྟངས་ལུ་གནསཔ་ད་ལུ་ལོ་ག་དེ་ཅིག་གི་ཤུལ་ལས་དོ་རུང་ག་དེ་ཅིག་གི་གནས་འོང་ག་ཨ་ནི་ཡང་རྩིས་རྐྱབ་དགོ་པས་སྨོ། ད་ཨ་ནི་རྩིས་རྐྱབ་སྦེ་བལྟཝ་ད་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་མནོ་ཡི་ད་ཨ་ནི་འདི་ད་གནམ་མེད་ས་མེད་ཕྱགས་སྙིགས་རང་བཞིན་གནས་སྟངས་ནང་བཀོ་བ་འདི་དེ་བ་འདི་ག་ཅི་གུ་ཅི་བཟོ་དྲག་པས་ཟེར་མནོ་སྟེ་སྦེ་ཏེ་ཨ་ནི་ང་བཅས་ར་གནས་སྐབས་ཅིག་ཨ་ནི་གི་ད་ལྟོ་ཨིན། ཀི་ལིན་བྷུ་ཊཱན་གྱིས་ཉིན་ལྟར་བཞིན་དུ་འགྱིབ་ཀྱི་དམ་སྦྱིས་ཀེ་ཇི་500ལྷགཔ་རེ་བསྡུ་དོ་ཡོདཔ་ད་བཀོད་ཁྱབ་མདོ་ཆེན་གྱིས་བཤད་མི་ནང་ཁོང་ཆ་ཁྱབ་ཀྱིས་ད་རེས་ཉིནམ་རེ་ནང་དམ་སྦྱིས་མཚམས་མཚམས་ཀེ་ཇི་200དེ་རེ་བཏོན་དོ་ཟེར་ཨིན་མས། ཁོ་གིས་སླབ་མི་ནང་ལས་འགུལ་གྱིས་རྒྱལ་ཁབ་ནང་གོ་ལ་གི་རྒྱུ་ཆ་པོ་ལི་ཨེསི་ཊར་གྱི་བལ་ནང་འདྲེན་འབད་དོ་ཡོད་མི་དེ་མར་ཕབ་འབད་ནི་ལུ་ཕན་ཐོགས་འོང་ཟེར་ཨིན་མས། ཏེ་པོ་ལི་ཨེསི་ཊར་གྱི་བལ་ཚུ་ནང་འདྲེན་འབདཝ་ད་ཀེ་ཇི་གང་ལུ་དངུལ་ཀྲམ་400ལྷགཔ་རེ་སླབ་དོ་ཡོད་རུང་ཀི་ལིན་བྷུ་ཊཱན་གྱི་རྒྱུ་སྤུས་ལེགས་པའི་པོ་ལི་ཨེསི་ཊར་གྱི་བལ་ཚུ་གོང་ཁེ་སུ་སྦེ་བྱིན་ཚུགས་པའི་རྩིས་རྐྱབ་དོ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཨ་ནི་ཀ་པེ་འདི་ཁོང་མར་ཨིན་རྒྱ་ལས་འབག་འོངམ་མས་ལགས། དེ་བ་རྒྱ་ལས་འབག་འོང་བ་འདི་ང་བཅས་ར་ནཱ་ལས་ར་བཟོ་སྦེ་ནཱ་ང་བཅས་ར་གི་ཚོང་པ་འདི་ཚུ་ལུ་བྱིན་པ་ཅིན་ག་དེ་སྦེ་འཚམ་ག་ཟེར། ཏེ་ང་བཅས་འདི་ད་ནཱ་350འདི་ཕར་བཞག་300ནང་ཁོང་ལུ་བྱིན་ནི་གི་མནོ་བསམ་ཅིག་བཏང་དོ། ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཁོང་ལུ་ཡང་ཕན་པ་འདུག། ཏེ་ང་བཅས་ར་སྦེ་ང་བཅས་ཀི་ལིན་བྷུ་ཊཱན་ལུ་འབད་དེ་འབད་རུང་ཕན་པ་འདུག་སྨོ་ཤིག་ལགས། དེ་ལས་མཐའ་འཁོར་གནས་སྟངས་ལུ་འབད་རུང་ཕན་པ་འདུག། ད་རེས་ལཱ་བརྒྱ་ཆ་90དེ་ཅིག་མཇུག་བསྡུ་སྟེ་ཡོད་རུང་སྡེ་ཚན་འདི་གིས་ཐོན་སྐྱེད་འདི་མཐའ་དཔྱད་བཟོ་བའི་སྒང་ཨིན་མས། ཏེ་ཐོན་སྐྱེད་འདི་ཟླཝ་གཉིས་གསུམ་ཅིག་གི་ནང་འཁོད་ལུ་གྲ་སྒྲིག་ཚུད་པའི་རེ་བ་འདུག། ལས་སྡེ་འདི་གིས་ལག་བཟོ་ཚོགས་པ་དང་ནང་འཁོད་ལུ་ཨ་ལུའི་རྩེདམོ་བཟོ་མི་ལས་སྡེ་ཅིག་དང་ཐོན་སྐྱེད་འདི་ཚུ་བཙོང་ནི་གི་དོན་ལུ་ཁ་སླབ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ལས་རིམ་འདི་དངུལ་ཀྲམ་ས་ཡ་17མ་ལམ་ཅིག་འགྲོ་སོང་བཏང་སྟེ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་དོ་ཡོདཔ་ད་དེ་ལུ་པི་ལིསི་པྲོ་ཇེཀཊ་ཟེར་མི་ལས་འགུལ་དང་South Asia Cooperative Environment Program ཟེར་མི་མཐའ་འཁོར་ལས་རིམ་གྱིས་རྒྱབ་སྐྱོར་འབདཝ་ཨིན་མས། རྒྱང་བསྒྲགས་གནས་ཚུལ་གྱི་དོན་ལུ་སངས་རྒྱས་ཆོས་འཛོམས་ཀྱིས་སྙན་ཞུ་ཕུལཝ་ཨིན། བདུན་ཕྲག་གནས་ཚུལ་བསྐྱར་ཞུའི་ལས་རིམ་ཕུལ་ཚརཝ་དང་གཅིག་ཁར་ལས་རིམ་གཟིགས་མི་ག་ར་ལུ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། སོ་ནམ་དང་སྒོ་ནོར་ལྷན་ཁག་སོ་ནམ་ཚོང་འབྲེལ་དང་མཉམ་ལས་ཚོགས་སྡེ་ལས་ཁུངས་ཀྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་བ་སྦིས་ས་སྣུམ་འཁོར་ཆེ་བ་བཀག་བཞག་སའི་རྩ་བ་ལུ་ཡོད་མི་ཚོད་བསྲེ་ཁྲོམ་འདི་སྤྱི་ཟླ་5པའི་སྤྱི་ཚེས་12ལས་སྒོ་བསྡམས་བཞག་ནི་ཟེར་མས། དེ་ཡང་ས་གོ་འདི་ནང་ལུ་རྩི་ནག་བཏང་ནི་དང་མི་མང་གི་ཆབ་གསང་བཟོ་སྐྲུན་འབད་ཐབས་ལུ་ཨིནམ་ལས་དེའི་སྐབས་གནས་སྐབས་ཅིག་གི་དོན་ལུ་ཨོ་ལ་ཁ་ས་སྣུམ་བླུགས་སའི་གདོང་ཕྱོགས་ཀྱི་ས་གོ་འདི་ཚོད་བསྲེ་ཁྲོམ་སྦེ་ལག་ལེན་འཐབ་ནི་ཟེར་མས། རྒྱལ་གཞུང་འབྲུག་གི་དམག་སྡེ་བསྟན་ཆོས་གླིང་གིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་འོས་འབབ་ལྡན་པའི་རིན་བསྡུར་པ་ཚུ་གིས་ལོ་གསུམ་གྱི་དོན་ལུ་སྣ་ཚོགས་ཚོང་ཁང་བཙུགས་ནིའི་རིན་བསྡུར་ནང་ལུ་བཅའ་མར་གཏོགས་གནང་ཟེར་མས། རིན་བསྡུར་ཡིག་ཆ་ཚུ་སྤྱི་ཟླ་5པའི་སྤྱི་ཚེས་29དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་10གྱི་ནང་འཁོད་བཙུགས་དགོཔ་ད་ཡིག་ཆ་ཚུ་དེ་ཚེ་ཉིནམ་ཆུ་ཚོད་12ལུ་ཁ་ཕྱེ་ནི་ཟེར་མས། ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་77887472ཀྱི་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་མས། འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ལས་འཛིན་གྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་མི་སྟོབས་འགོ་དཔོན་གོངམ་དང་རེ་ཌིའོ་ཚང་ལ་གནས་ཚུལ་ཞུན་དག་པའི་དོན་ལུ་མི་ངོམ་ཚུ་ཕྱིར་བསལ་གྲུབ་ཅི་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། དེ་འབདཝ་ལས་ཚང་ལ་གནས་ཚུལ་ཞུན་དག་པའི་དོན་ལུ་སྐད་ཡིག་ཤེས་ཡོན་ལྟ་ཞིབ་ཆོས་རྒྱུགས་དེ་སྤྱི་ཟླ་5པའི་སྤྱི་ཚེས་15དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་9དང་སྐར་མ་30ལུ་དང་དེ་བཟུམ་སྦེ་མི་སྟོབས་འགོ་དཔོན་གོངམ་གི་དོན་ལུ་ཡིག་ཐོག་ཆོས་རྒྱུགས་དེ་སྤྱི་ཟླ་5པའི་སྤྱི་ཚེས་16དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་9དང་སྐར་མ་30ལུ་ཡིག་ཚང་ལྟེ་བའི་ནང་ལུ་སྦེ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནི་ཨིན། ཕྱིར་བསལ་གྲུབ་མིའི་མིང་ཐོ་ཚུ་ང་བཅས་ཀྱི་ཡོངས་འབྲེལ་འཆར་སྒོ་www.bbs.bt ནང་ལུ་བྱིན་ཏེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་དང་ཕྱིར་བསལ་གྱི་སྐབས་ཨང་གྲངས་དང་འཁྲིལ་མིང་གསལ་འཁོད་དེ་ཡོད་མི་དེ་སྐུགས་ཚད་དྲག་ཤོས་དང་དམའ་ཤོས་ཡོད་ལུགས་ཀྱི་སྐོར་ལས་གསལ་སྟོན་འབདཝ་མེན་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། Explore Amazing Himalaya ལྟ་བཤལ་ལས་སྡེ་གིས་སྤྱི་ཟླ་7པའི་སྤྱི་ཚེས་2ལས་19ཟླཝ་5པའི་ཚེས་7ལས་24ཚུན་ཉིན་གྲངས་18ཀྱི་རིང་ཏི་རུ་དངུལ་ཀྲམ་135,000སྦེ་ལྷ་ས་ལུ་གནས་སྐོར་འཁྱིད་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། འདི་ཡང་གནམ་བྱཱར་ངལ་གསོ་ཡི་དམིགས་བསལ་གྱི་གནས་སྐོར་ལས་རིམ་ཨིནམ་ལས་དུས་ཚོད་ལེ་ཤ་མེད་མི་དང་མི་རྒས་ཤོས་ལམ་འགྱོ་མ་ཚུགས་མི་ཚུ་གི་དོན་ལུ་གནས་རྩ་ཅན་ཚུ་མཇལ་ཚུགསཔ་མ་ཚད་རང་ལུ་འབྲུག་པའི་བཞེས་སྒོ་སྐྱེལ་འདྲེན་ཡང་སྟབས་བདེ་ཏོག་ཏོ་དང་ཉེན་བཅོལ་ཡང་ཡོད་ཟེར་ཨིན་མས། ད་རེས་ཀྱི་གནས་སྐོར་ནང་ལུ་གོང་ཚད་ཁེ་ཏོག་ཏོ་སྦེ་ཞབས་ཏོག་ཕུལ་དོ་ཟེར་ཨིན་མས། དེ་མ་ཚད་སྤྱི་ཟླ་6པའི་གནས་སྐོར་གྱི་ལས་རིམ་ནང་ཡང་ས་སྟོང་དག་པ་ཅིག་ཡོད་ཟེར་ཨིན་མས། འབྱོན་འདོད་ཡོད་མི་ཚུ་གིས་སངས་རྒྱས་རྡོ་རྗེ་དང་གཅིག་ཁར་17749861དང་77354259གི་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། བཀྲ་ཤིས་བརྒྱུད་འཕྲིན་ཚད་ཀྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་སྤྱི་ཟླ་5པའི་སྤྱི་ཚེས་1ལས་འགོ་བཙུགས་ཏེ་ཨིན་ཊར་ནེཊ་ལིསི་ལའིན་ཞབས་ཏོག་ཚུ་བསྐྱར་ཞིབ་འབད་ཡོདཔ་ད་དེ་ཡང་ཁྱིམ་དང་ཚོང་ལས་དེ་ལས་གཙུག་སྡེ་ཚུ་གི་དོན་ལུ་ཞབས་ཏོག་འདི་དང་འབྲེལ་བའི་མགྱོགས་ཚད་ཡར་དྲག་གཏང་ཐབས་དང་བློ་གཏད་དང་ཡིད་ཆེས་བསྐྱེད་ཚུགས་པའི་ཞབས་ཏོག་སྟབས་བདེ་ཏོག་ཏོ་ཕུལ་ཐབས་ལུ་དམིགས་ཏེ་ཨིན་མས། དེ་དང་གཅིག་ཁར་ད་ལྟོ་ཡོད་པའི་བྲོཌ་བེནཌ་ལག་ལེན་པ་ཚུ་སྤྱི་ཟླ་5པའི་སྤྱི་ཚེས་1ལས་བསྐྱར་ཞིབ་འབད་ཡོད་པའི་ཞབས་ཏོག་གསརཔ་གི་ཐོག་ལུ་སྤོ་བཤུད་འབད་ཡི་ཟེར་མས། ཚོང་མགྲོན་པ་ཚུ་གིས་ཧེ་མ་གི་འཆར་གཞི་ཚུ་ལག་ལེན་འཐབ་མི་ཚུགས་ནི་དང་ད་རེས་ཀྱི་5Gདང་4Gབརྒྱུད་ལམ་ཐོག་ལས་མཐུད་འབྲེལ་འབད་ཡོད་པའི་ཨིན་ཊར་ནེཊ་ལིསི་ལའིན་ཚོང་མགྲོན་པ་ཚུ་གིས་བསྐྱར་ཞིབ་འབད་ཡོད་པའི་ཞབས་ཏོག་ཐོག་ལུ་སྤོ་བཤུད་འབད་ནི་དང་འདོད་ཡོད་པ་ཅིན་ཉེ་འདབས་ཀྱི་བཀྲ་ཤིས་བརྒྱུད་འཕྲིན་ཚོང་མགྲོན་ཞབས་ཏོག་ལྟེ་བ་ནང་ལུ་བྱོན་གནང་ཟེར་མས། སྤ་རོ་རྫོང་ཁག་བདག་སྐྱོང་གིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་ལམ་འགོ་དང་ཤར་པ་གི་སའི་ཇོ་བདག་དང་འབྲེལ་ཡོད་ཚུ་གིས་ས་གནས་ས་ཁོངས་འཆར་གཞིའི་ཟིན་བྲིས་ཀྱི་སྐོར་ལས་མི་མང་གྲོས་བསྟུན་ཞལ་འཛོམས་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། གྲོས་བསྟུན་ཞལ་འཛོམས་ནང་ལུ་ག་ར་གིས་མཉམ་འབྲེལ་འབད་དེ་བཅའ་མར་གཏོགས་གནང་ཟེར་ཨིནམ་ད་དེ་ཡང་ལམ་འགོ་གི་དོན་ལུ་འབད་བ་ཅིན་སྤྱི་ཟླ་5པའི་སྤྱི་ཚེས་12ཉི་མ་ཆུ་ཚོད་2ལས་ཕྱི་རུ་ཆུ་ཚོད་5དང་སྐར་མ་30ཚུན་ལམ་གོང་རྒེད་འོག་ཡིག་ཚང་ནང་ལུ་དང་དེ་བཟུམ་སྦེ་ཤར་པ་གི་ས་གནས་ཀྱི་ས་ཁོངས་འཆར་གཞིའི་གྲོས་བསྟུན་ཞལ་འཛོམས་དེ་སྤྱི་ཟླ་5པའི་སྤྱི་ཚེས་13དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་9དང་སྐར་མ་30ལས་ཉི་མ་ཆུ་ཚོད་1ཚུན་ཤར་པ་རྒེད་འོག་ཡིག་ཚང་ནང་ལུ་སྦེ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། ལམ་གོང་ས་གནས་ས་ཁོངས་ཀྱི་དོན་ལུ་ཐོ་བཀོད་དེ་ཉི་མ་ཆུ་ཚོད་1དང་སྐར་མ་30ལུ་དང་ཤར་པ་གི་དོན་ལུ་དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་9ལས་འགོ་བཙུགས་འོང་ཟེར་ཨིན་མས། ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་རྫོང་ཁག་བདག་སྐྱོང་དང་གཅིག་ཁར་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། འཛམ་གླིང་རྒྱལ་ཁབ་ནང་གློག་འདོན་སྣུམ་འཁོར་བཟོ་སྐྲུན་ལས་སྡེ་དྲག་ཤོས་ཅིག་གིས་བཟོ་སྐྲུན་འབད་ཡོད་པའི་BYDഡོལ་ཕིན་འདི་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ལྷོད་དེ་ཡོདཔ་ཨིན། གློག་འདོན་སྣུམ་འཁོར་BYDޑོལ་ཕིན་གྱི་གློག་རྫས་འཕྲུལ་ཆས་འདི་ཡང་ཉེན་སྲུང་ཅན་དང་འཛམ་གླིང་ནང་ལུ་བློ་གཏད་ཚུགས་པའི་བླེཌ་བེ་ཊ་རི་ལག་ལེན་འཐབ་དོ་ཡོདཔ་ཨིན། དེ་མ་ཚད་གློ་བུར་ཉེན་སྲུང་གི་དོན་ལུ་ཨོ་ཊོ་མེ་ཊིག་ཨི་མར་ཇེན་སི་བྲེཀ་སིསི་ཊེམ་གསར་བཙུགས་འབད་ཡོདཔ་མ་ཚད་ལམ་བདའ་སྟེ་ཉེན་སྲུང་གི་དོན་ལུ་བླའིནཌ་སི་པོཊ་ཌི་ཊེཀ་ཤཱན་ཟེར་བའི་མཐུན་རྐྱེན་ཚུ་ཡང་བཙུགས་ཏེ་ཡོདཔ་ཨིན། ཀི་ལོ་མི་ཊར་410ཚུན་གློག་ཤུགས་མ་ལངམ་པའི་ཚ་གྱང་མེད་པར་དུས་ཡུན་རིངམོ་སྦེ་འགྲོ་འགྲུལ་འབད་ཚུགས་པའི་སྣུམ་འཁོར་ཌོལ་ཕིན་འདི་བཞེས་འདོད་ཡོད་པ་ཅིན་ཐིམ་ཕུག་བ་བི་ས་ལུ་ཡོད་པའི་ཨ་སང་ག་མོ་བི་ལི་ཊི་ནང་ལུ་བྱོན་གནང་། འབྲུག་གི་དངུལ་ཁང་གིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་སྤྱི་ཟླ་5པའི་སྤྱི་ཚེས་16དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་10ལུ་ཐིམ་ཕུག་འབྲུག་གི་དངུལ་ཁང་གི་སྤྲིན་ཁྱིམ་ཐོག་གཉིས་པའི་ནང་ལུ་འགུལ་ཅན་དང་འགུལ་མེད་ཀྱི་རྒྱུ་དངོས་དེ་བཟུམ་སྦེ་ཅ་ཆས་ཚུ་མི་མང་གོང་ཚད་འགྲན་བསྡུར་གྱི་ཐོག་ལས་བཙོང་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། སྤྱི་གཞི་བསམ་གཏན་ཆོས་གླིང་རྒྱུན་འཛིན་གྲྭ་ཚང་གིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་ལོ་ལྟར་འཛམ་གླིང་ཞི་བདེའི་དོན་ལུ་གནང་སྲོལ་ཡོད་པའི་མ་ཎི་དུང་སྒྲུབ་དེ་རྡོ་རྗེ་སློབ་དཔོན་དབུ་བཞུགས་ཐོག་རང་ཟླ་གསུམ་པའི་ཚེས་15སྤྱི་ཟླ་5པའི་སྤྱི་ཚེས་12ལུ་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཀྱི་བཀའ་དབང་གནང་སྟེ་འགོ་བཙུགས་ཏེ་བདུན་ཕྲག་གཅིག་གི་རིང་བསགས་གནང་ནི་དང་ཚེས་18སྤྱི་ཚེས་15ལུ་གསོན་པོའི་རིམ་གྲོ་དང་གཤིན་པོའི་དགེ་རྩ་ལུ་དམིགས་ཏེ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཀྱི་ཞི་བའི་སྦྱིན་སྲེག་གནང་ནི་ཨིནམ་ལས་མ་ཎི་བགྱང་ནི་དང་ཐུགས་སྨོན་གནང་ནི་གི་དོན་ལུ་གོང་འཁོད་དུས་ཚོད་ཁར་བྱོན་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ལས་འཛིན་གྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་དང་འདོད་ཅན་གྱི་བཟོ་སྐྲུན་ཁང་ཚུ་གིས་དངོས་མཐོང་ལས་རིམ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནིའི་དོན་ལུ་ང་བཅས་ཀྱི་ཡོངས་འབྲེལ་འཆར་སྒོ་www.bbs.bt ནང་ལུ་ཡོད་པའི་ཁ་ཚིག་གན་ཡིག་དང་འཁྲིལ་ཞུ་ཡིག་ཚུ་སྤྱི་ཟླ་5པའི་སྤྱི་ཚེས་22ཀྱི་ནང་འཁོད་ཡིག་ཚང་གི་དུས་ཚོད་ཁར་སྐད་ཆ་གཙོ་འཛིན་འགོ་དཔོན་གྱི་ཡིག་ཚང་ནང་ལུ་བཙུགས་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། སོ་ནམ་དང་སྒོ་ནོར་ལྷན་ཁག་སོ་ནམ་ཚོང་འབྲེལ་དང་མཉམ་ལས་ཚོགས་སྡེ་ལས་ཁུངས་ཀྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་བ་བི་ས་སྣུམ་འཁོར་ཆེ་བ་ཊཱཀ་བཞག་སའི་རྩ་བ་ལུ་ཡོད་མི་ཚོད་བསྲེ་ཁྲོམ་དེ་སྤྱི་ཟླ་5པའི་སྤྱི་ཚེས་12ལས་སྒོ་བསྡམ་བཞག་ནི་ཟེར་མས། དེ་ཡང་ས་གོ་དེ་ནང་ལུ་རྩི་ནག་བཏང་ནི་དང་མི་མང་གི་ཆབ་གསང་བཟོ་སྐྲུན་འབད་ཐབས་ལུ་ཨིནམ་ལས་དེའི་སྐབས་གནས་སྐབས་ཅིག་གི་དོན་ལུ་ཨོ་ལ་ཁ་ས་སྣུམ་བླུགས་སའི་གདོང་ཕྱོགས་ཀྱི་ས་གོ་དེ་ཚོད་བསྲེ་ཁྲོམ་སྦེ་ལག་ལེན་འཐབ་ནི་ཟེར་མས། རྒྱལ་གཞུང་འབྲུག་གི་དམག་སྡེ་བསྟན་ཆོས་གླིང་གིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་འོས་འབབ་ལྡན་པའི་རིན་བསྡུར་པ་ཚུ་གིས་ལོ་གསུམ་གྱི་དོན་ལུ་སྣ་ཚོགས་ཚོང་ཁང་བཙུགས་ནིའི་རིན་བསྡུར་ནང་ལུ་བཅའ་མར་གཏོགས་གནང་ཟེར་མས། རིན་བསྡུར་ཡིག་ཆ་ཚུ་སྤྱི་ཟླ་5པའི་སྤྱི་ཚེས་29དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་10གི་ནང་འཁོད་བཙུགས་དགོཔ་ད་ཡིག་ཆ་ཚུ་དེ་ཚེ་ཉིནམ་ཆུ་ཚོད་12ལུ་ཁ་ཕྱེ་ནི་ཟེར་མས། ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་77887472ཀྱི་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་མས། འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ལས་འཛིན་གྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་མི་སྟོབས་འགོ་དཔོན་གོངམ་དང་རེ་ཌིའོ་ཚང་ལ་གནས་ཚུལ་ཞུན་དག་པའི་དོན་ལུ་མི་ངོམ་ཚུ་ཕྱིར་བསལ་གྲུབ་ཅི་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། དེ་འབདཝ་ལས་ཚང་ལ་གནས་ཚུལ་ཞུན་དག་པའི་དོན་ལུ་སྐད་ཡིག་ཤེས་ཡོན་ལྟ་ཞིབ་ཆོས་རྒྱུགས་དེ་སྤྱི་ཟླ་5པའི་སྤྱི་ཚེས་15དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་9དང་སྐར་མ་30ལུ་དང་དེ་བཟུམ་སྦེ་མི་སྟོབས་འགོ་དཔོན་གོངམ་གི་དོན་ལུ་ཡིག་ཐོག་ཆོས་རྒྱུགས་དེ་སྤྱི་ཟླ་5པའི་སྤྱི་ཚེས་16དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་9དང་སྐར་མ་30ལུ་ཡིག་ཚང་ལྟེ་བའི་ནང་ལུ་སྦེ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནི་ཨིན། ཕྱིར་བསལ་གྲུབ་མིའི་མིང་ཐོ་ཚུ་ང་བཅས་ཀྱི་ཡོངས་འབྲེལ་འཆར་སྒོ་www.bbs.bt ནང་ལུ་བྱིན་ཏེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་དང་ཕྱིར་བསལ་གྱི་སྐབས་ཨང་གྲངས་དང་འཁྲིལ་མིང་གསལ་འཁོད་དེ་ཡོད་མི་དེ་སྐུགས་ཚད་དྲག་ཤོས་དང་དམའ་ཤོས་ཡོད་ལུགས་ཀྱི་སྐོར་ལས་གསལ་སྟོན་འབདཝ་མེན་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། Explore Amazing Himalaya ལྟ་བཤལ་ལས་སྡེ་གིས་སྤྱི་ཟླ་7པའི་སྤྱི་ཚེས་2ལས་19ཟླཝ་5པའི་ཚེས་7ལས་24ཚུན་ཉིན་གྲངས་18ཀྱི་རིང་ཏི་རུ་དངུལ་ཀྲམ་1,035,000སྦེ་ལྷ་ས་ལུ་གནས་སྐོར་འཁྱིད་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། དེ་ཡང་གནམ་བྱཱར་ངལ་གསོ་ཡི་དམིགས་བསལ་གྱི་གནས་སྐོར་ལས་རིམ་ཨིནམ་ལས་དུས་ཚོད་ལེ་ཤ་མེད་མི་དང་མི་རྒས་ཤོས་ལམ་འགྱོ་མ་ཚུགས་མི་ཚུ་གི་དོན་ལུ་གནས་རྩ་ཅན་ཚུ་མཇལ་ཚུགསཔ་མ་ཚད་རང་ལུ་སྒྲུབ་པའི་བཞེས་སྒོ་སྐྱེལ་འདྲེན་ཡང་སྟབས་བདེ་ཏོག་ཏོ་དང་ཉེན་བཅོལ་ཡང་ཡོད་ཟེར་ཨིན་མས། ད་རེས་ཀྱི་གནས་སྐོར་ནང་ལུ་གོང་ཚད་ཁེ་ཏོག་ཏོ་སྦེ་ཞབས་ཏོག་ཕུལ་དོ་ཟེར་ཨིན་མས། དེ་མ་ཚད་སྤྱི་ཟླ་6པའི་གནས་སྐོར་གྱི་ལས་རིམ་ནང་ཡང་ས་སྟོང་དག་པ་ཅིག་ཡོད་ཟེར་ཨིན་མས། འབྱོན་འདོད་ཡོད་མི་ཚུ་གིས་སངས་རྒྱས་རྡོ་རྗེ་དང་གཅིག་ཁར་17749861དང་77354259གི་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། བཀྲ་ཤིས་བརྒྱུད་འཕྲིན་ཚད་ཀྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་སྤྱི་ཟླ་5པའི་སྤྱི་ཚེས་1ལས་འགོ་བཙུགས་ཏེ་ཨིན་ཊར་ནེཊ་ལིསི་ལའིན་ཞབས་ཏོག་ཚུ་བསྐྱར་ཞིབ་འབད་ཡོདཔ་ད་དེ་ཡང་ཁྱིམ་དང་ཚོང་ལས་དེ་ལས་གཙུག་སྡེ་ཚུ་གི་དོན་ལུ་ཞབས་ཏོག་འདི་དང་འབྲེལ་བའི་མགྱོགས་ཚད་ཡར་དྲག་གཏང་ཐབས་དང་བློ་གཏད་དང་ཡིད་ཆེས་བསྐྱེད་ཚུགས་པའི་ཞབས་ཏོག་སྟབས་བདེ་ཏོག་ཏོ་ཕུལ་ཐབས་ལུ་དམིགས་ཏེ་ཨིན་མས། དེ་དང་གཅིག་ཁར་ད་ལྟོ་ཡོད་པའི་བྲོཌ་བེནཌ་ལག་ལེན་པ་ཚུ་སྤྱི་ཟླ་5པའི་སྤྱི་ཚེས་1ལས་བསྐྱར་ཞིབ་འབད་ཡོད་པའི་ཞབས་ཏོག་གསརཔ་གི་ཐོག་ལུ་སྤོ་བཤུད་འབད་ཡི་ཟེར་མས། ཚོང་མགྲོན་པ་ཚུ་གིས་ཧེ་མ་གི་འཆར་གཞི་ཚུ་ལག་ལེན་འཐབ་མི་ཚུགས་ནི་དང་ད་རེས་ཀྱི་5G དང་4G བརྒྱུད་ལམ་ཐོག་ལས་མཐུད་འབྲེལ་འབད་ཡོད་པའི་ཨིན་ཊར་ནེཊ་ལིསི་ལའིན་ཚོང་མགྲོན་པ་ཚུ་གིས་བསྐྱར་ཞིབ་འབད་ཡོད་པའི་ཞབས་ཏོག་ཐོག་ལུ་སྤོ་བཤུད་འབད་ནི་དང་འདོད་ཡོད་པ་ཅིན་ཉེ་འདབས་ཀྱི་བཀྲ་ཤིས་བརྒྱུད་འཕྲིན་ཚོང་མགྲོན་ཞབས་ཏོག་ལྟེ་བ་ནང་ལུ་བྱོན་གནང་ཟེར་མས། སྤ་རོ་རྫོང་ཁག་བདག་སྐྱོང་གིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་ལམ་འགོ་དང་ཤར་པ་གི་སའི་ཇོ་བདག་དང་འབྲེལ་ཡོད་ཚུ་གིས་ས་གནས་ས་ཁོངས་འཆར་གཞིའི་ཟིན་བྲིས་ཀྱི་སྐོར་ལས་མི་མང་གྲོས་བསྟུན་ཞལ་འཛོམས་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། གྲོས་བསྟུན་ཞལ་འཛོམས་ནང་ལུ་ག་ར་གིས་མཉམ་འབྲེལ་འབད་དེ་བཅའ་མར་གཏོགས་གནང་ཟེར་ཨིནམ་ད་དེ་ཡང་ལམ་འགོ་གི་དོན་ལུ་འབད་བ་ཅིན་སྤྱི་ཟླ་5པའི་སྤྱི་ཚེས་12ཉིནམ་ཆུ་ཚོད་2ལས་ཕྱི་རུ་ཆུ་ཚོད་5དང་སྐར་མ་30ཚུན་ལམ་གོང་རྒེད་འོག་ཡིག་ཚང་ནང་ལུ་དང་དེ་བཟུམ་སྦེ་ཤར་པ་གི་ས་གནས་ཀྱི་ས་ཁོངས་འཆར་གཞིའི་གྲོས་བསྟུན་ཞལ་འཛོམས་དེ་སྤྱི་ཟླ་5པའི་སྤྱི་ཚེས་13དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་9དང་སྐར་མ་30ལས་ཉིནམ་ཆུ་ཚོད་1ཚུན་ཤར་པ་རྒེད་འོག་ཡིག་ཚང་ནང་ལུ་སྦེ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། ལམ་གོང་ས་གནས་ས་ཁོངས་ཀྱི་དོན་ལུ་ཐོ་བཀོད་དེ་ཉིནམ་ཆུ་ཚོད་1དང་སྐར་མ་30ལུ་དང་ཤར་པ་གི་དོན་ལུ་དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་9ལས་འགོ་བཙུགས་འོང་ཟེར་ཨིན་མས། ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་རྫོང་ཁག་བདག་སྐྱོང་དང་གཅིག་ཁར་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། འཛམ་གླིང་རྒྱལ་ཁབ་ནང་གློག་འདོན་སྣུམ་འཁོར་བཟོ་སྐྲུན་ལས་སྡེ་དྲག་ཤོས་ཅིག་གིས་བཟོ་སྐྲུན་འབད་ཡོད་པའི་བི་ཝའི་ཌི་ཌོལ་ཕིན་འདི་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ལྷོད་དེ་ཡོདཔ་ཨིན། གློག་འདོན་སྣུམ་འཁོར་བི་ཝའི་ཌི་ཌོལ་ཕིན་གྱི་གློག་རྫས་འཕྲུལ་ཆས་འདི་ཡང་ཉེན་སྲུང་ཅན་དང་འཛམ་གླིང་ནང་ལུ་བློ་གཏད་ཚུགས་པའི་བླེཌ་བེ་ཊ་རི་ལག་ལེན་འཐབ་དོ་ཡོདཔ་ཨིན། དེ་མ་ཚད་གློ་བུར་ཉེན་སྲུང་གི་དོན་ལུ་ཨོ་ཊོ་མེ་ཊིག་ཨི་མར་ཇེན་སི་བྲེཀ་སིསི་ཊེམ་གསར་བཙུགས་འབད་ཡོདཔ་མ་ཚད་ལམ་བདའ་སྟེ་ཉེན་སྲུང་གི་དོན་ལུ་བི་ལའིནཌ་སི་པོཊ་ཌི་ཊེཀ་ཤཱན་ཟེར་བའི་མཐུན་རྐྱེན་ཚུ་ཡང་བཙུགས་ཏེ་ཡོདཔ་ཨིན། ཀི་ལོ་མི་ཊར་410ཚུན་གློག་ཤུགས་མ་ལངམ་པའི་ཚ་གྱང་མེད་པར་དུས་ཡུན་རིངམོ་སྦེ་འགྲོ་འགྲུལ་འབད་ཚུགས་པའི་སྣུམ་འཁོར་ཌོལ་ཕིན་འདི་བཞེས་ཏེ་ཡོད་པ་ཅིན་ཐིམ་ཕུག་བ་བི་ས་ལུ་ཡོད་པའི་ཨ་སང་ག་མོ་བི་ལི་ཊི་ནང་ལུ་བྱོན་གནང་། འབྲུག་གི་དངུལ་ཁང་གིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་སྤྱི་ཟླ་5པའི་སྤྱི་ཚེས་16དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་10ལུ་ཐིམ་ཕུག་འབྲུག་གི་དངུལ་ཁང་གི་སྤྲིན་ཁྱིམ་ཐོག་གཉིས་པའི་ནང་ལུ་འགུལ་ཅན་དང་འགུལ་མེད་ཀྱི་རྒྱུ་དངོས་དེ་བཟུམ་སྦེ་ཅ་ཆས་ཚུ་མི་མང་གོང་ཚད་འགྲན་བསྡུར་གྱི་ཐོག་ལས་བཙོང་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། སྤྱི་གཞི་བསམ་གཏན་ཆོས་གླིང་རྒྱུན་འཛིན་གྲྭ་ཚང་གིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་ལོ་ལྟར་འཛམ་གླིང་ཞི་བདེའི་དོན་ལུ་གནང་སྲོལ་ཡོད་པའི་མ་ཎི་དུང་སྒྲུབ་དེ་རྡོ་རྗེ་སློབ་དཔོན་དབུ་བཞུགས་ཐོག་རང་ཟླ་གསུམ་པའི་ཚེས་15སྤྱི་ཟླ་5པའི་སྤྱི་ཚེས་12ལུ་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཀྱི་བཀའ་དབང་གནང་སྟེ་འགོ་བཙུགས་ཏེ་བདུན་ཕྲག་གཅིག་གི་རིང་བསགས་གནང་ནི་དང་ཚེས་18སྤྱི་ཚེས་15ལུ་གསོན་པོའི་རིམ་གྲོ་དང་གཤིན་པོའི་དགེ་རྩ་ལུ་དམིགས་ཏེ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཀྱི་ཞི་བའི་སྦྱིན་སྲེག་གནང་ནི་ཨིནམ་ལས་མ་ཎི་བགྱང་ནི་དང་ཐུགས་སྨོན་གནང་ནི་གི་དོན་ལུ་གོང་འཁོད་དུས་ཚོད་ཁར་བྱོན་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ལས་འཛིན་གྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་དང་འདོད་ཅན་གྱི་བཟོ་སྐྲུན་ཁང་ཚུ་གིས་དངོས་མཐོང་ལས་རིམ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནིའི་དོན་ལུ་ང་བཅས་ཀྱི་ཡོངས་འབྲེལ་འཆར་སྒོ་www.bbs.bt ནང་ལུ་ཡོད་པའི་ཁ་ཚིག་གན་ཡིག་དང་འཁྲིལ་ཞུ་ཡིག་ཚུ་སྤྱི་ཟླ་5པའི་སྤྱི་ཚེས་22ཀྱི་ནང་འཁོད་ཡིག་ཚང་གི་དུས་ཚོད་ཁར་སྐད་ཆ་གཙོ་འཛིན་འགོ་དཔོན་གྱི་ཡིག་ཚང་ནང་ལུ་བཙུགས་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། སྤ་རོ་རིན་སྤུངས་རྫོང་གི་ལྟག་ལུ་ག་ནི་བ་མཐོང་གསལ་ཆེ་བའི་སྒང་ཏོ་ཅིག་གུ་རང་ལུགས་སྔར་སྲོལ་བཟང་པོའི་བཟོ་བཀོད་ཕྱི་ལས་ཞི་བའི་རང་བཞིན་དང་ནང་ན་ནོར་བུ་གི་བཀོད་པ་སྦེ་ཡོད་མི་འདི་སྤ་རོ་ལྟ་རྫོང་ཨིན། ལྟ་རྫོང་འདི་དཔོན་སློབ་དང་པ་བསྟན་འཛིན་འབྲུག་སྒྲ་གིས་སྤྱི་ལོ་1649ལུ་ཕྱིའི་དམག་ལས་སྲུང་སྐྱོབ་འབད་ནི་གི་དོན་ལུ་བཞེངས་ཏེ་ཡོདཔ་ད་སྤྱི་ལོ་1968ལུ་མི་དབང་འབྲུག་རྒྱལ་གསུམ་པ་མཆོག་གིས་འབྲུག་རྒྱལ་ཡོངས་འགྲེམས་སྟོན་ཁང་སྦེ་གཞི་བཙུགས་གནང་ནུག། ད་རེས་འབྲུག་རྒྱལ་ཡོངས་འགྲེམས་སྟོན་ཁང་འདི་ནང་ན་ཐོག་ཚད་བདུན་ཡོདཔ་ད་འདི་ནང་ལུ་འབྲུག་གི་རྒྱལ་རབས་ནང་ཚུད་པའི་ཅ་རྙིང་འགངས་ཅན་གྱི་རིགས་3000ལྷགཔ་ཅིག་ཡོདཔ་ལས་མི་མང་གིས་ཕྱག་འཚལ་སའི་རྟེན་ཅིག་སྦེ་བརྩི་མཐོང་བསྐྱེད་དོ་ཡོདཔ་ཨིན། སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ། རྒྱང་བསྒྲགས་འཕྲུལ་ཁང་ནང་ལས་གནས་ཚུལ་རྒྱང་བསྒྲགས་ཞུ་གེ། དང་པ་ར་གནས་ཚུལ་དོན། སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་ཐོབ་མི་ཡར་སེང་འགྱོ་དོ་ཡོད་མི་དང་འབྲེལ་ཏེ་སེམས་ཁམས་འཕྲོད་བསྟེན་དང་བདེ་སྐྱིད་ཀྱི་དོན་ལུ་ད་པདྨ་སེན་ཊར་ཟེར་མི་སྨན་ཁང་ཅིག་ལོགས་སུ་སྦེ་རྐྱབ་པའི་བསྒང་ཡོདཔ་མས། ད་རེས་འགོ་འདྲེན་འཐབ་པའི་བསྒང་ཡོད་མི་ལྷོ་ཨེ་ཤི་ཡའི་རྐང་རྩེད་ཚོགས་པའི་གི་སྐྱེས་ལོ་19མན་ཆད་ཀྱི་ཕོ་སྐྱེས་ཀྱི་རྐང་རྩེད་འགྲན་བསྡུར་ནང་འབྲུག་པའི་སྡེ་ཚན་འདི་བང་ལ་དེཤ་གི་སྡེ་ཚན་ལས་ཕམ་ཡོདཔ་ཨིན། ད་གནས་ཚུལ་ཁ་གསལ། སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་ཐོབ་མི་གི་གྱངས་ཁ་ཡར་སེང་འགྱོ་དོ་ཡོད་མི་དང་འབྲེལ་ཏེ་སེམས་ཁམས་འཕྲོད་བསྟེན་དང་བདེ་སྐྱིད་ཀྱི་དོན་ལུ་ད་པདྨ་སེན་ཊར་ཟེར་མི་སྨན་ཁང་ཅིག་ལོགས་སུ་སྦེ་རྐྱབ་པའི་བསྒང་ཡོདཔ་མས། ཏེ་ཉལ་ཁྲི་60འབད་མི་སྨན་ཁང་དེ་གིས་ནད་གཞི་ངོས་འཛིན་ལས་འགོ་བཙུགས་ཏེ་སྦེ་སྨན་བཅོས་དང་བསླབ་སྟོན་གྱི་ཞབས་ཏོག་ཚུ་བརྩིས་ཏེ་སེམས་ཁམས་འཕྲོད་བསྟེན་གྱི་ཞབས་ཏོག་ཡོངས་རྫོགས་སྦེ་བྱིན་ནི་ཨིན་མས། ཏེ་ད་རེས་རྒྱལ་ཁབ་ནང་སེམས་ཁམས་ནད་གཞིའི་ལས་ཁུངས་ཟེར་རུང་རྒྱལ་ཡོངས་གཙོ་བསྟེན་སྨན་ཁང་ནང་ཡོད་མི་འདི་ར་ཨིན་མས། ཨ་ནི་འདི་ཉལ་ཁྲི་བསྡོམས་20ཡོད་མི་སེམས་ཁམས་ནད་གཞིའི་ལས་ཁུངས་ཅིག་ཨིན་མས། དེ་ཁ་ལས་ཆང་དང་སྨྱོ་རྫས་ལུ་ལང་ཤོར་ཐལ་ཡོད་མི་ཚུ་ལུ་སྨན་བཅོས་དང་བསླབ་སྟོན་གྱི་ཞབས་ཏོག་ཚུ་ཡང་བྱིནམ་ཨིན་མས། ད་རུང་ནདཔ་ཚུ་གི་ནད་གཞི་ངོས་འཛིན་འབད་ནི་གི་ཞབས་ཏོག་ཚུ་ཡང་འདུག། ད་རེས་ལས་ཁུངས་འདི་ནང་སེམས་ཁམས་མཁས་མཆོག་དྲུག་དེ་ལས་སྨན་བཅོས་ཀྱི་བསླབ་སྟོན་བྱིན་མི་བདུན་དེ་ལས་སྨན་གཡོགཔ་10ཡོདཔ་ད་ཁོང་ཆ་ཁྱབ་མགྱོགས་པ་ར་ལྟེ་བ་གསརཔ་འདི་ནང་བཏང་ནི་ཨིན་མས། ད་རེས་རྐྱབ་པའི་བསྒང་ཡོད་མི་ད་པདྨ་སེན་ཊར་ཟེར་མི་སྨན་ཁང་འདི་ནང་ཉལ་ཁྲི་10འདི་ཨ་ལུ་དང་བཟའ་ཚང་ཚུ་གི་དོན་ལུ་བཞག་ནི་ཨིནམ་ད་ཉལ་ཁྲི་20འདི་ཆང་དང་སྨྱོ་རྫས་ལུ་ལང་ཤོར་ཐལ་ཡོད་མི་ནདཔ་ཚུ་སྨན་བཅོས་འབད་ནི་དེ་ལས་ཉལ་ཁྲི་30འདི་ནདཔ་ཚུ་གི་དོན་ལུ་འོང་ནི་ཨིན་མས། སྨན་ཁང་འདི་མཐའ་འཁོར་དང་མཐུན་པའི་ཁར་མཐུན་རྐྱེན་ཡང་ཆ་ཚང་སྦེ་འོང་ནི་ཨིན་མས། སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་དང་འབྲེལ་བ་ཡོད་མི་གི་སྨན་བཅོས་འདི་ད་ང་བཅས་སྨན་བྱིན་ནི་དང་བཅོས་ཁ་རྐྱབ་ནི་རྐྱངམ་ཅིག་མེན་མས། ཏེ་འདི་མི་འདི་རྩ་བ་ར་མི་འདི་ག་དེ་སྦེ་སྒྲིང་སྒྲིང་བཟོ་ཚུགསཔ་ཨིན་ན། ད་ཨ་ནི་མི་སྒྲིང་སྒྲིང་བཟོ་ནི་གི་དོན་ལས་ཏེ་ཐབས་ཤེས་གནས་སྐབས་མ་འདྲཝ་མ་འདྲཝ་ཞབས་ཏོག་མ་འདྲཝ་མ་འདྲཝ་འདུག་པ་ལགས། ཕྱི་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལས་ཕར་འབད་བ་ཅིན་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ག་ར་ཏེ་ད་རེས་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་ར་པདྨ་ལྟེ་བ་ལས་ཐོབ་ཚུགསཔ་སྦེ་ཨིན་ལགས། པདྨ་ལྟེ་བ་དང་འཁྲིལཝ་ད་སྨན་ཁང་གསརཔ་དེ་ནང་སྨན་གཡོགཔ་40དང་བསླབ་སྟོན་གྱི་ཞབས་ཏོག་བྱིན་མི་12འོང་ཟེར་ཨིན་མས། སྨན་གཡོགཔ་ཚུ་ཡང་སེམས་ཁམས་ཀྱི་གཅེས་སྐྱོང་དང་འབྲེལ་བའི་མཁས་མཆོག་གི་སྦྱོང་བརྡར་འབད་མི་ཚུ་འོང་ནི་ཨིནམ་ད་ཁོང་ཆ་ཁྱབ་ལུ་སྦྱོང་བརྡར་དེ་ཡང་རྒྱལ་ས་ལུ་སྦེ་སྨན་གཡོགཔ་དང་མི་མང་གསོ་བའི་སློབ་ཚོགས་ཀྱིས་བྱིན་མི་མས། སྨན་ཁང་གསརཔ་རྐྱབ་ནིའི་ལཱ་ཚུ་སྤྱི་ལོ་2022ལས་འགོ་བཙུགས་ཏེ་ཡོདཔ་ད་དུས་ཅི་སྤྱི་ཟླ་དགུ་པའི་ནང་འཁོད་གྲུབ་ཚུགས་པའི་རྩིས་ཨིན་མས། ལས་འགུལ་འདི་ལུ་གཞུང་གིས་དངུལ་ཀྲམ་ས་ཡ་325འགྲོ་སོང་བཏང་དོ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ལྟེ་བ་འདི་གྲུབ་སྟེ་ལཱ་བཀལ་ནི་འགོ་བཙུགས་པའི་སྒང་ལས་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་ཐོབ་མི་ཚུ་གི་དོན་ལུ་ཞབས་ཏོག་ཚུ་ཧེ་མ་བ་དྲགཔ་སྦེ་བྱིན་ཚུགས་ནིའི་རེ་བ་འདུག། རྒྱང་བསྒྲགས་གནས་ཚུལ་གྱི་དོན་ལས་པར་བཏབ་མི་པདྨ་དབང་ཕྱུག་དང་གཅིག་ཁར་སེང་གེ་སྒྲོལ་མ་གིས་གནས་ཚུལ་ཕུལཝ་ཨིན། ལོ་ལྟར་ཟླ་བཞི་པ་དྲག་ཤོས་ཀྱི་ངོས་འཛིན་རྟགས་མ་ཐེངས་དགུ་པ་དེ་ཁ་ཙ་ཕྱི་རུ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ཡོདཔ་ཨིན། ཏེ་ལས་རིམ་དེ་ནང་གནས་ཚུལ་བསྡུ་ལེན་འབད་མི་དང་རྩོམ་སྒྲིག་འབད་མི་དེ་བཟུམ་སྦེ་རྒྱང་བསྒྲགས་ཞུ་མི་དང་འཕྲུལ་རིག་གི་ཐོག་ལས་ནང་དོན་བཟོ་མི་ཚུ་གིས་གྲལ་ཁར་གཏོགས་ནུག། ཏེ་ལས་རིམ་དེ་ནང་ཟླ་བཞི་པ་ཚུ་ལུ་གསོལ་རས་བསྡོམས་ཀྱིས་ཁག་19གནང་ཡོདཔ་ཨིན། ལས་རིམ་འདི་འབྲུག་ཟླ་བཞི་པ་མཐུན་ཚོགས་ཀྱིས་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ཡོདཔ་ད་དེ་ནང་གསོལ་རས་ཚུ་ཡང་གསར་ཤོག་དང་རྒྱང་བསྒྲགས་དེ་ལས་རེ་ཌི་ཡོ་དང་འཕྲུལ་རིག་གི་ཐོག་ལས་ནང་དོན་བཟོ་མི་ཚུ་གི་དབྱེ་ཁག་སྦེ་བགོ་སྟེ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཏེ་གསར་ཤོག་དབྱེ་ཁག་ནང་གསོལ་རས་12དང་རྒྱང་མཐོང་དང་རེ་ཌི་ཡོ་གི་དོན་ལུ་ལྔ་དེ་ལས་དམིགས་བསལ་གྱི་གསོལ་རས་གཉིས་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཀརྨ་བསམ་གཏན་དབང་གྲགས། BBS། གསོ་རིག་ཚུ་གི་གྲས་ལས་ཁག་ཆེ་ཤོས་ཅིག་འདི་འོས་འབབ་ཅན་གྱི་བརྡ་བརྒྱུད་གཞོན་ཤོས་དྲག་ཤོས་འདི་ཨིནམ་ད་གསོ་རིག་འདི་འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ལས་འཛིན་གྱི་གནས་ཚུལ་བསྡུ་ལེན་འབད་མི་ཀརྨ་བསམ་གཏན་དབང་གྲགས་ཀྱིས་ཐོབ་ཡོདཔ་ཨིན། ཏེ་དེ་བཟུམ་མའི་རྟགས་མ་ཐོབ་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ང་ར་རྐྱངམ་ཅིག་མེན་པར་ཏེ་ང་བཅས་གནས་ཚུལ་བསྡུ་ལེན་པ་གཞན་མི་གཞོནམ་ཚུ་ག་ར་ཏེ་ང་བཅས་ཨ་རྟག་ར་ལཱ་བརྩོན་ཤུགས་བསྐྱེད་དེ་འབད་མི་ཙང་ཙང་ཨིན། ཏེ་དེ་བཟུམ་མའི་ངོས་འཛིན་འབད་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཧེང་སྐལ་བརྩོན་ཤུགས་བསྐྱེད་སྦེ་ལཱ་འབད་ནི་གི་ཏེ་བློ་སྟོབས་ཅིག་འོང་མས་ལགས། དེ་ལས་ཡེ་ཤེས་ལྷུན་གྲུབ་ཕིལམ་ཟེར་མི་ལས་སྡེ་གིས་མི་སྡེ་བརྡ་བརྒྱུད་ཕན་ནུས་ཅན་སྦེ་ལག་ལེན་འཐབ་ཡོད་པའི་གསོལ་རས་ཐོབ་ནུག། དེ་བཟུམ་སྦེ་གསར་ཤོག་གི་དབྱེ་ཁག་ནང་ད་བྷུ་ཊ་ནིསི་གི་རྩོམ་སྒྲིགཔ་བསྟན་འཛིན་ལམ་བཟང་གིས་ལོ་ལྟར་གྱི་ཞིབ་དཔྱད་དང་ཚོང་ལཱ་གི་གནས་ཚུལ་དྲག་ཤོས་ཀྱི་གསོལ་རས་གཉིས་ཐོབ་ཡོདཔ་ཨིན། ཏེ་ཁོ་གིས་བརྡ་བརྒྱུད་སྦེ་ལཱ་འབད་དེ་ལོ་19ལང་ཡོདཔ་ད་ད་ལྟོ་ཚུན་ཞིབ་དཔྱད་ཀྱི་གནས་ཚུལ་དྲག་ཤོས་ཚར་བདུན་ཐོབ་ཡོདཔ་སྦེ་བཤད་ཅི། དེ་ལས་བིཛ་ནེསི་བྷུ་ཊཱན་གསར་ཤོག་ལས་དངོས་གྲུབ་ལྷ་མོ་གིས་Feature Story of the Year གི་གནས་ཚུལ་དྲག་ཤོས་ཐོབ་ཡོདཔ་ད་ཀུན་གསལ་གསར་ཤོག་གི་གནས་ཚུལ་བསྡུ་ལེན་འབད་མི་བཙན་སྐྱོགས་སྒྲོལ་མ་གིས་དབང་པོ་སྐྱོན་ཅན་དང་བྱ་ངན་དང་འབྲེལ་བའི་གནས་ཚུལ་དྲག་ཤོས་ཀྱི་གསོལ་རས་གཉིས་ཐོབ་ནུག། ད་རིས་ཚུན་ཚོད་ང་འཛུམ་སྨོ་ལགས། ཨ་ནི་ག་ཅི་ལོ་ངོ་ད་ཨ་ནི་གསོལ་རས་དང་འཛུམ་འདི་ཐོབ་པས་མ་ཐོབ། ད་རིས་ཐོབ་ད་ལུ་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་སེམས་དགའཝ་མས་ལགས། བི་ཀོ་ཛི་ང་བཅས་ཀྱིས་སྨོ་ལཱ་གནམ་མེད་ས་མེད་རང་གིས་མནོ་སྦེ་ཨ་ནི་བཟུམ་སྨོ་ཨ་ནི་དཀའཝ་སྤྱད་ཨ་ནི་འབད་འབད་ཡི་གུ་བྲིས་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་རོགས་ཀྱིས་ང་བཅས་ལུ་ཨ་ནི་བཟུམ་ད་ག་ཅི་སྨོ་ད་ལགས་རེ་ཀོག་ནའིཛ་འབདཝ་ད་ལུ་འདི་ཨ་ཙི་ཙི་སྨོ་སེམས་དགའཝ་མས། པ་ལཱསི་ཨ་ཙི་ཙི་ཨ་ནི་གནམ་མེད་ས་མེད་འདི་ལས་ལྷག་འདི་གིས་འབད་དགོ་ཡང་མནོཝ་མས་པ་ལགས། དེ་ལས་ཀུན་གསལ་ལས་གནས་བརྟན་རྡོ་རྗེ་གིས་ལམ་སྲོལ་གྱི་གནས་ཚུལ་དྲག་ཤོས་དང་ཨོ་རྒྱན་རྡོ་རྗེ་གིས་གནམ་གཤིས་འགྱུར་བ་དང་འབྲེལ་བའི་གནས་ཚུལ་དྲག་ཤོས། དེ་ལས་ལྷག་པ་ཀུན་ལྡན་གྱིས་མཐའ་འཁོར་གནས་སྟངས་དང་འབྲེལ་བའི་གནས་ཚུལ་དྲག་ཤོས། འཕྲིན་ལས་རྣམ་རྒྱལ་གྱིས་རྩེད་རིགས་ཀྱི་གནས་ཚུལ་དྲག་ཤོས། དེ་ལས་ཡམ་ཀུ་མར་པའུ་ཌེལ་གྱིས་པར་གྱི་གནས་ཚུལ་དྲག་ཤོས་དང་ཤེས་རབ་ལྷ་མོ་གིས་གཙང་སྦྲ་དང་འབྲེལ་བའི་གནས་ཚུལ་དྲག་ཤོས། དེ་ལས་འཇིགས་མེད་དབང་ཕྱུག་གིས་རྩོམ་སྒྲིག་དྲག་ཤོས་ཀྱི་གསོལ་རས་ཐོབ་ཡོདཔ་ཨིན། The award goes to Kinley Dem, VBS. ཏེ་རྒྱང་བསྒྲགས་ཀྱི་དབྱེ་ཁག་ནང་འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ལས་འཛིན་གྱི་གནས་ཚུལ་བསྡུ་ལེན་པ་ཀུན་ལེགས་སྒྲོལམ་གྱིས་རྒྱང་མཐོང་ནང་ཨིང་སྐད་ཀྱི་གནས་ཚུལ་དྲག་ཤོས་དང་ཀརྨ་དབང་འདུས་ཀྱིས་རྫོང་ཁའི་གནས་ཚུལ་དྲག་ཤོས་ཀྱི་གསོལ་རས་ཐོབ་ནུག། དེ་ལས་འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ནང་ལས་རིམ་བཟོ་མི་ཕུན་ཚོགས་རྣམ་རྒྱལ་གྱིས་རྒྱང་མཐོང་གི་ལས་རིམ་བཟོ་མི་དྲག་ཤོས་ཀྱི་གསོལ་རས་ཐོབ་ནུག། དེ་བཟུམ་སྦེ་མངོན་གསལ་གློག་བརྙན་དྲག་ཤོས་ཀྱི་གསོལ་རས་འདི་རྣམ་རྒྱལ་བཟངམོ་གིས་ཐོབ་ཡོདཔ་ད་སྐུ་གཟུགས་རྒྱང་བསྒྲགས་ལས་སུ་མི་ཏྲ་པྲ་དཱན་གྱིས་རེ་ཌིའོ་གི་ལས་རིམ་བཟོ་མི་དྲག་ཤོས་ཀྱི་གསོལ་རས་ཐོབ་ནུག། ཏེ་དེ་བཟུམ་མའི་ངོས་འཛིན་གྱི་ལས་རིམ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་མི་དེ་གིས་བརྡ་བརྒྱུདཔ་ཚུ་གིས་མི་མང་ལུ་དུས་མཐུན་གྱི་གནས་ཚུལ་སྤེལ་ནི་དང་མི་སེར་གྱི་དཀའ་ངལ་ཚུ་གི་སྐོར་ལས་གནས་ཚུལ་བསྡུ་སྒྲིག་འབད་དེ་རྒྱལ་ཁབ་ལུ་ཕྱག་ཞུ་ནིའི་བློ་སྟོབས་ཧེང་སྐལ་ཐོབ་ཚུགས་ནི་ཨིན་མས། རྒྱང་བསྒྲགས་གནས་ཚུལ་གྱི་དོན་ལུ་རྣམ་རྒྱལ་སྒྲོལམ་གྱིས་སྙན་ཞུ་ཕུལཝ་ཨིན། ད་རྩེད་རིགས་ཀྱི་གནས་ཚུལ་ཞུ་བ་ཅིན་ཁ་ཙ་འབྲུག་དང་ཐའི་ལེནཌ་གྱི་བར་ན་ཀྲི་ཀེཊ་ཀྱི་འགྲན་བསྡུར་འབད་ནི་སྦེ་ཡོད་རུང་ཆརཔ་རྐྱབ་སྟེ་ཀྲི་ཀེཊ་ཀྱི་ཐང་ནང་ལུ་ཆུ་འཁྱིལ་ཏེ་རྩེད་འགྲན་འབད་མ་བཏུབ་པའི་གནས་སྟངས་སྦེ་ཡོདཔ་ལས་རྩེད་འགྲན་འབད་མ་ཚུགསཔ་ཨིན་མས། དེ་འབདཝ་ལས་སྡེ་ཚན་གཉིས་ཆ་ར་ལུ་སྐུགས་རེ་རེ་ཐོབ་སྦེ་བཞག་ནུག། ཏེ་འབྲུག་པའི་ཨམ་སྲུའི་སྡེ་ཚན་འདི་ད་རེས་སྤྱི་ལོ་2025ལོའི་ICC Women's T20 World Cup Qualifiers གི་དོན་ལུ་ཨེ་ཤི་ཡའི་རྒྱལ་ཁབ་ཚུ་གི་གོ་སྐབས་ཀྱི་རྩེད་འགྲན་དོན་ལུ་ཐའི་ལེནཌ་ལུ་སོང་ཡོདཔ་ཨིན། ཏེ་ནངས་པ་འབྲུག་པའི་སྡེ་ཚན་གྱིས་ཀུ་ཝེཊ་དང་ཕྱག་དོ་འགྲན་འབད་ནི་གི་ལས་རིམ་འདུག། འགྲན་བསྡུར་འདི་ནང་རྒྱལ་ཁབ་དགུ་གིས་སྡེ་ཚན་གསུམ་སྦེ་བཟོ་སྟེ་དོ་འགྲན་འབད་དོ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཏེ་སྡེ་ཚན་གྱི་དབྱེ་ཁག་གསུམ་ཡོད་མི་གི་ནང་ལས་དྲག་ཤོས་ཐོན་མི་སྡེ་ཚན་ཚུ་སྐོར་ཐེངས་གཉིས་པའི་ནང་མཐར་འཁྱོལ་ནི་ཨིནམ་ད་དེ་ནང་ལས་སྐོར་ཐེངས་གཉིས་པའི་ནང་ལས་མཐར་སྡེ་ཚན་དྲག་ཤོས་གཉིས་ཀྱིས་གོ་སྐབས་ཀྱི་རྩེད་འགྲན་ནང་ལུ་དོ་འགྲན་འབད་ནི་གི་ཐོབ་ནི་ཨིན་མས། རྒྱ་གར་གྱི་ས་གནས་ཨ་རུ་ནཱ་ཅལ་པྲ་དེཤ་ལུ་སྦེ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་མི་ལྷོ་ཨེ་ཤི་ཡ་རྐང་རྩེད་ཚོགས་པའི་གི་སྐྱེས་ལོ་19མན་ཆད་ཀྱི་ཕོ་སྐྱེས་ཀྱི་རྐང་རྩེད་འགྲན་བསྡུར་ནང་ད་རེས་འབྲུག་པའི་སྡེ་ཚན་འདི་བང་ལ་དེཤ་གི་སྡེ་ཚན་ལས་ཕམ་ཡོདཔ་ཨིན། ཏེ་བང་ལ་དེཤ་གི་སྡེ་ཚན་གྱིས་གོལ་གསུམ་བཙུགས་ཡོདཔ་ད་འབྲུག་པའི་སྡེ་ཚན་གྱིས་གོལ་གཅིག་ཡང་བཙུགས་མ་ཚུགས་པས། འབྲུག་པའི་སྡེ་ཚན་འདི་བང་ལ་དེཤ་དང་མཱལ་དིབསི་གི་སྡེ་ཚན་ཚུ་དང་ཕྱག་དབྱེ་ཁག་ཀ་པ་ནང་ཚུད་དེ་འདུག། ཏེ་གཟའ་ལྷག་པའི་ཚེ་འབྲུག་པའི་སྡེ་ཚན་གྱིས་མཱལ་དིབསི་གི་སྡེ་ཚན་དང་ཕྱག་རྩེད་ནི་ཨིན་མས། འགྲན་བསྡུར་དེ་ནང་རྒྱལ་ཁབ་དྲུག་གིས་གྲལ་ཁར་གཏོགས་ཏེ་ཡོདཔ་ད་ད་ཆ་འདི་སྤྱི་ཚེས་18ཀྱི་ཚེ་རྩེད་ནི་གི་ལས་རིམ་འདུག། ད་གནས་ཚུལ་ཚུ་ཞུ་ཚརཝ་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་གནད་དོན་གལ་ཆེན་ཚུ་ལོག་ཚར་ཞུ་གེ། སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་ཐོབ་མི་ཡར་སེང་འགྱོ་དོ་ཡོད་མི་དང་འབྲེལ་སེམས་ཁམས་འཕྲོད་བསྟེན་དང་བདེ་སྐྱིད་ཀྱི་དོན་ལུ་ད་པདྨ་སེན་ཊར་ཟེར་མི་སྨན་ཁང་ཅིག་ལོགས་སུ་སྦེ་རྐྱབ་པའི་བསྒང་ཡོདཔ་མས། ད་རེས་འགོ་འདྲེན་འཐབ་པའི་བསྒང་ཡོད་མི་ལྷོ་ཨེ་ཤི་ཡ་རྐང་རྩེད་ཚོགས་པའི་སྐྱེས་ལོ་19མན་ཆད་ཀྱི་ཕོ་སྐྱེས་ཀྱི་རྐང་རྩེད་འགྲན་བསྡུར་ནང་འབྲུག་པའི་སྡེ་ཚན་འདི་བང་ལ་དེཤ་གི་སྡེ་ཚན་ལས་ཕམ་ཡོདཔ་ཨིན། ད་གནས་ཚུལ་ཚུ་ཞུ་ཚར་ཏེ་སྦེ་གནམ་བཟང་ངན་གྱི་སྐོར་ལས་ཞུ་བ་ཅིན་ནངས་པ་ལས་ཉིནམ་གསུམ་གྱི་རིང་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ས་སྨུག་སྤུབས་ཏེ་ཆརཔ་དུམ་གྲ་རེ་རྐྱབ་ནི་བཟུམ་ཅིག་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཏེ་དེ་དང་གཅིག་ཁར་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་ས་གནས་ཁག་ཚུ་ནང་རླུང་མ་ཤུགས་སྦེ་འཕུ་ནི་བཟུམ་ཅིག་ཡོདཔ་སྦེ་སྔོན་བརྡ་འབད་དེ་འདུག། འཕྲོ་མཐུད་དེ་སྦེ་ནངས་པ་དང་གནངས་ཚེ་ཉིནམ་གཉིས་ཀྱི་གཟའ་སྐར་བཟང་ངན་ཚུ་ཞུ་གེ། ནངས་པ་རང་ཟླ་གསུམ་པའི་ཚེས་15གཟའ་མིག་དམར་ལུ་གཟའ་སྐར་འཕྲོད་སྦྱོར་ཚུ་བཟངམ་ལས་རིམ་གྲོ་འབད་ནི་དང་གོ་གནས་གསརཔ་བསྐོ་ནི་དགའ་སྟོན་རྟེན་འབྲེལ་བརྩི་ནི་སྡོད་གནས་སྤོ་ནི་ཡིག་ཚང་རྩིས་སྤྲོད་ལེན་འབད་ནི་ཁྱིམ་གསརཔ་ནང་འཛུལ་ནི་ཚོང་ལཱ་གསརཔ་འགོ་བཙུགས་ནི་ཚུ་ལེགས་ཤོམ་འདུག། ཨིན་རུང་གཉེན་རྐྱབ་ནི་དང་རྟེན་འབྲེལ་བརྩི་ནི་ཚུ་མི་བཏུབ་པས། ཏེ་མཁའ་འགྲོའི་རྒྱུ་ལམ་འདི་དུས་འཁོར་དང་དབྱངས་འཆར་གཉིས་ཆ་ར་ལས་ལྷོ་ནུབ་ཁ་ཐུག་ཕོགཔ་ཨིན་མས། དེ་ལས་གནངས་ཚེ་རང་ཟླ་གསུམ་པའི་ཚེས་16གཟའ་ལྷགཔ་ལུ་གཟའ་སྐར་འཕྲོད་སྦྱོར་ངན་པའི་ཁར་ཉི་ནག་ཡང་ཕོགཔ་ལས་ལོ་ལྟར་དུས་ཀྱི་གསོལ་མཆོད་ཕུལ་ནི་ཚུ་མ་གཏོགས་གཞན་རབ་གནས་འབད་ནི་དང་གོ་གནས་གསརཔ་བསྐོ་ནི་རིག་གནས་ཡིག་རྩིས་ལྷབ་ནི་ལེགས་པའི་བསྟུན་གྲོས་འབད་ནི་སྡོད་གནས་སྤོ་ནི་ཚོང་ལཱ་གསརཔ་འགོ་བཙུགས་ནི་ཁྱིམ་ལཱ་གསརཔ་འགོ་བཙུགས་ནི་དང་ས་བདག་བ་དན་ཡོདཔ་ལས་རླུང་རྟ་འཕྱར་ནི་ཚུ་མི་བཏུབ་པས། ཏེ་མཁའ་འགྲོའི་རྒྱུ་ལམ་འདི་དུས་འཁོར་དང་དབྱངས་འཆར་གཉིས་ཆ་ར་ལས་ནུབ་ཁ་ཐུག་ཕོགཔ་ཨིན་མས་ཟེར་ཞུ་ནི། ལགས་སོ། ད་ལྟོ་རྒྱང་བསྒྲགས་འཕྲུལ་ཁང་ནང་ལས་གནས་ཚུལ་དང་གནམ་བཟང་ངན་དེ་ལས་གཟའ་སྐར་འཕྲོད་སྦྱོར་ཚུ་དེམ་ཅིག་སྦེ་ཞུ་ཚརཝ་ཨིན། ད་ནཱ་ལས་མར་མི་མང་གི་གསལ་བསྒྲགས་དང་ལས་རིམ་ཚུ་གོ་རིམ་བཞིན་དུ་སྦེ་ཕུལ་འོང་ཟེར་ཞུ་ནི། བཀའ་དྲིན་ཆེ། སོ་ནམ་དང་སྒོ་ནོར་ལྷན་ཁག་སོ་ནམ་ཚོང་འབྲེལ་དང་མཉམ་ལས་ཚོགས་སྡེ་ལས་ཁུངས་ཀྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་བ་སྦིས་ས་སྣུམ་འཁོར་ཆེ་བ་བཀག་བཞག་སའི་རྩ་བ་ལུ་ཡོད་མི་ཚོད་བསྲེ་ཁྲོམ་འདི་སྤྱི་ཟླ་ལྔ་པའི་སྤྱི་ཚེས་12ལས་སྒོ་བསྡམས་བཞག་ནི་ཟེར་མས། དེ་ཡང་ས་གོ་འདི་ནང་ལུ་རྩི་ནག་བཏང་ནི་དང་མི་མང་གི་ཆབ་གསང་བཟོ་སྐྲུན་འབད་ཐབས་ལུ་ཨིནམ་ལས་དེའི་སྐབས་གནས་སྐབས་ཅིག་གི་དོན་ལུ་ཨོ་ལ་ཁ་ས་སྣུམ་བླུགས་སའི་གདོང་ཕྱོགས་ཀྱི་ས་གོ་འདི་ཚོད་བསྲེ་ཁྲོམ་སྦེ་ལག་ལེན་འཐབ་ནི་ཟེར་མས། རྒྱལ་གཞུང་འབྲུག་གི་དམག་སྡེ་བསྟན་ཆོས་གླིང་གིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་འོས་འབབ་ལྡན་པའི་རིན་བསྡུར་པ་ཚུ་གིས་ལོ་གསུམ་གྱི་དོན་ལུ་སྣ་ཚོགས་ཚོང་ཁང་བཙུགས་ནིའི་རིན་བསྡུར་ནང་ལུ་བཅའ་མར་གཏོགས་གནང་ཟེར་མས། རིན་བསྡུར་ཡིག་ཆ་ཚུ་སྤྱི་ཟླ་ལྔ་པའི་སྤྱི་ཚེས་29དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་10གྱི་ནང་འཁོད་བཙུགས་དགོཔ་ད་ཡིག་ཆ་ཚུ་དེ་ཚེ་ཉིནམ་ཆུ་ཚོད་12ལུ་ཁ་ཕྱེ་ནི་ཟེར་མས། ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་77887472ཀྱི་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་མས། འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ལས་འཛིན་གྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་མི་སྟོབས་འགོ་དཔོན་གོངམ་དང་རེ་ཌིའོ་ཚང་ལ་གནས་ཚུལ་ཞུན་དག་པའི་དོན་ལུ་མི་ངོམ་ཚུ་ཕྱི་སེལ་གྲུབ་ཅི་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། དེ་འབདཝ་ལས་ཚང་ལ་གནས་ཚུལ་ཞུན་དག་པའི་དོན་ལུ་སྐད་ཡིག་ཤེས་ཡོན་ལྟ་ཞིབ་ཆོས་རྒྱུགས་དེ་སྤྱི་ཟླ་ལྔ་པའི་སྤྱི་ཚེས་15དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་9དང་སྐར་མ་30ལུ་དང་དེ་བཟུམ་སྦེ་མི་སྟོབས་འགོ་དཔོན་གོངམ་གི་དོན་ལུ་ཡིག་ཐོག་ཆོས་རྒྱུགས་དེ་སྤྱི་ཟླ་ལྔ་པའི་སྤྱི་ཚེས་16དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་9དང་སྐར་མ་30ལུ་ཡིག་ཚང་ལྟེ་བའི་ནང་ལུ་སྦེ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནི་ཨིན། ཕྱི་སེལ་གྲུབ་མིའི་མིང་ཐོ་ཚུ་ང་བཅས་ཀྱི་ཡོངས་འབྲེལ་འཆར་སྒོ་www.bbs.bt ནང་ལུ་བྱིན་ཏེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་དང་ཕྱི་སེལ་གྱི་སྐབས་ཨང་གྲངས་དང་འཁྲིལ་མིང་གསལ་འཁོད་དེ་ཡོད་མི་དེ་སྐུགས་ཚད་དྲག་ཤོས་དང་དམའ་ཤོས་ཡོད་ལུགས་ཀྱི་སྐོར་ལས་གསལ་སྟོན་འབདཝ་མེན་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། Explore Amazing Himalaya ལྟ་བཤལ་ལས་སྡེ་གིས་སྤྱི་ཟླ་བདུན་པའི་སྤྱི་ཚེས་2ལས་19ཟླཝ་ལྔ་པའི་ཚེས་7ལས་24ཚུན་ཉིན་གྲངས་18ཀྱི་རིང་ཏེ་དངུལ་ཀྲམ་1,00,035སྦེ་ལྷ་ས་ལུ་གནས་སྐོར་འཁྱིད་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། དེ་ཡང་གནམ་བྱཱར་ངལ་གསོ་ཡི་དམིགས་བསལ་གྱི་གནས་སྐོར་ལས་རིམ་ཨིནམ་ལས་དུས་ཚོད་ལེ་ཤ་མེད་མི་དང་མི་རྒས་ཤོས་ལམ་འགྱོ་མ་ཚུགས་མི་ཚུ་གི་དོན་ལུ་གནས་རྩ་ཅན་ཚུ་མཇལ་ཚུགསཔ་མ་ཚད་རང་ལུ་སྒྲུབ་པའི་བཞེས་སྒོ་སྐྱེལ་འདྲེན་ཡང་སྟབས་བདེ་ཏོག་ཏོ་དང་ཉེན་བཅོལ་ཡང་ཡོད་ཟེར་ཨིན་མས། ད་རེས་ཀྱི་གནས་སྐོར་ནང་ལུ་གོང་ཚད་ཁེ་ཏོག་ཏོ་སྦེ་ཞབས་ཏོག་ཕུལ་དོ་ཟེར་ཨིན་མས། དེ་མ་ཚད་སྤྱི་ཟླ་དྲུག་པའི་གནས་སྐོར་གྱི་ལས་རིམ་ནང་ཡང་ས་སྟོང་དག་པ་ཅིག་ཡོད་ཟེར་ཨིན་མས། འབྱོན་འདོད་ཡོད་མི་ཚུ་གིས་སངས་རྒྱས་རྡོ་རྗེ་དང་གཅིག་ཁར་17749861དང་77354259གི་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། བཀྲ་ཤིས་བརྒྱུད་འཕྲིན་ཚད་ཀྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་སྤྱི་ཟླ་ལྔ་པའི་སྤྱི་ཚེས་1ལས་འགོ་བཙུགས་ཏེ་ཨིན་ཊར་ནེཊ་ལིསི་ལའིན་ཞབས་ཏོག་ཚུ་བསྐྱར་ཞིབ་འབད་ཡོདཔ་ད་དེ་ཡང་ཁྱིམ་དང་ཚོང་ལས་དེ་ལས་གཙུག་སྡེ་ཚུ་གི་དོན་ལུ་ཞབས་ཏོག་འདི་དང་འབྲེལ་བའི་མགྱོགས་ཚད་ཡར་དྲག་གཏང་ཐབས་དང་བློ་གཏད་དང་ཡིད་ཆེས་བསྐྱེད་ཚུགས་པའི་ཞབས་ཏོག་སྟབས་བདེ་ཏོག་ཏོ་ཕུལ་ཐབས་ལུ་དམིགས་ཏེ་ཨིན་མས། དེ་དང་གཅིག་ཁར་ད་ལྟོ་ཡོད་པའི་བྲོཌ་བེནཌ་ལག་ལེན་པ་ཚུ་སྤྱི་ཟླ་ལྔ་པའི་སྤྱི་ཚེས་1ལས་བསྐྱར་ཞིབ་འབད་ཡོད་པའི་ཞབས་ཏོག་གསརཔ་གི་ཐོག་ལུ་སྤོ་བཤུད་འབད་ཡི་ཟེར་མས། ཚོང་འགྲེམ་པ་ཚུ་གིས་ཧེ་མ་གི་འཆར་གཞི་ཚུ་ལག་ལེན་འཐབ་མི་ཚུགས་ནི་དང་ད་རེས་ཀྱི་5G དང་ 4G་བརྒྱུད་ལམ་ཐོག་ལས་མཐུད་འབྲེལ་འབད་ཡོད་པའི་ཨིན་ཊར་ནེཊ་ལིསི་ལའིན་ཚོང་མགྲོན་པ་ཚུ་གིས་བསྐྱར་ཞིབ་འབད་ཡོད་པའི་ཞབས་ཏོག་ཐོག་ལུ་སྤོ་བཤུད་འབད་ནི་དང་འདོད་ཡོད་པ་ཅིན་ཉེ་འདབས་ཀྱི་བཀྲ་ཤིས་རྒྱུ་ཅན་ཚོང་མགྲོན་ཞབས་ཏོག་ལྟེ་བ་ནང་ལུ་བྱོན་གནང་ཟེར་མས། སྤ་རོ་རྫོང་ཁག་བདག་སྐྱོང་གིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་ལམ་འགོ་དང་ཤར་པ་གི་སའི་ཇོ་བདག་དང་འབྲེལ་ཡོད་ཚུ་གིས་ས་གནས་ས་ཁོངས་འཆར་གཞིའི་ཟིན་བྲིས་ཀྱི་སྐོར་ལས་མི་མང་གྲོས་བསྟུན་ཞལ་འཛོམས་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། གྲོས་བསྟུན་ཞལ་འཛོམས་ནང་ལུ་ག་ར་གིས་མཉམ་འབྲེལ་འབད་དེ་བཅའ་མར་གཏོགས་གནང་ཟེར་ཨིནམ་ད་དེ་ཡང་ལམ་འགོ་གི་དོན་ལུ་འབད་བ་ཅིན་སྤྱི་ཟླ་ལྔ་པའི་སྤྱི་ཚེས་12་ཉི་མ་ཆུ་ཚོད་2་ལས་ཕྱི་རུ་ཆུ་ཚོད་5་དང་སྐར་མ་30་ཚུན་ལམ་གོང་རྒེད་འོག་ཡིག་ཚང་ནང་ལུ་དང་དེ་བཟུམ་སྦེ་ཤར་པ་གི་ས་གནས་ཀྱི་ས་ཁོངས་འཆར་གཞིའི་གྲོས་བསྟུན་ཞལ་འཛོམས་དེ་སྤྱི་ཟླ་ལྔ་པའི་སྤྱི་ཚེས་13་དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་9་དང་སྐར་མ་30་ལས་ཉི་མ་ཆུ་ཚོད་1་ཚུན་ཤར་པ་རྒེད་འོག་ཡིག་ཚང་ནང་ལུ་སྦེ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། ལམ་གོང་ས་གནས་ས་ཁོངས་ཀྱི་དོན་ལུ་ཐོ་བཀོད་དེ་ཉི་མ་ཆུ་ཚོད་1་དང་སྐར་མ་30་ལུ་དང་ཤར་པ་གི་དོན་ལུ་དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་9་ལས་འགོ་བཙུགས་འོང་ཟེར་ཨིན་མས། ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་རྫོང་ཁག་བདག་སྐྱོང་དང་གཅིག་ཁར་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། འཛམ་གླིང་རྒྱལ་ཁབ་ནང་གློག་འདོན་སྣུམ་འཁོར་བཟོ་སྐྲུན་ལས་སྡེ་དྲག་ཤོས་ཅིག་གིས་བཟོ་སྐྲུན་འབད་ཡོད་པའི་བི་ཝའི་ཌི་ཌོལ་ཕིན་འདི་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ལྷོད་དེ་ཡོདཔ་ཨིན། གློག་འདོན་སྣུམ་འཁོར་བི་ཝའི་ཌི་ཌོལ་ཕིན་གྱི་གློག་རྫས་འཕྲུལ་ཆས་འདི་ཡང་ཉེན་སྲུང་ཅན་དང་འཛམ་གླིང་ནང་ལུ་བློ་གཏད་ཚུགས་པའི་བླེཌ་བེ་ཊ་རི་ལག་ལེན་འཐབ་དོ་ཡོདཔ་ཨིན། དེ་མ་ཚད་གློ་བུར་ཉེན་སྲུང་གི་དོན་ལུ་ཨོ་ཊོ་མེ་ཊིག་ཨི་མར་ཇེན་སི་བྲེཀ་སིས་ཊམ་གསར་བཙུགས་འབད་ཡོདཔ་མ་ཚད་ལམ་བདའ་སྟེ་ཉེན་སྲུང་གི་དོན་ལུ་བི་ལའིནཌ་སི་པོཊ་ཌི་ཊེཀ་ཤཱན་ཟེར་བའི་མཐུན་རྐྱེན་ཚུ་ཡང་བཙུགས་ཏེ་ཡོདཔ་ཨིན། ཀི་ལོ་མི་ཊར་410་ཚུན་གློག་ཤུགས་མ་ལངས་པའི་ཚ་གྱང་མེད་པར་དུས་ཡུན་རིངམོ་སྦེ་འགྲོ་འགྲུལ་འབད་ཚུགས་པའི་སྣུམ་འཁོར་ཌོལ་ཕིན་འདི་བཞེས་འདོད་ཡོད་པ་ཅིན་ཐིམ་ཕུག་བ་བི་ས་ལུ་ཡོད་པའི་ཨ་སང་ག་མོ་བི་ལི་ཊི་ནང་ལུ་བྱོན་གནང་། འབྲུག་གི་དངུལ་ཁང་གིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་སྤྱི་ཟླ་ལྔ་པའི་སྤྱི་ཚེས་16་དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་10་ལུ་ཐིམ་ཕུག་འབྲུག་གི་དངུལ་ཁང་གི་སྤྲིན་ཁྱིམ་ཐོག་གཉིས་པའི་ནང་ལུ་འགུལ་ཅན་དང་འགུལ་མེད་ཀྱི་རྒྱུ་དངོས་དེ་བཟུམ་སྦེ་ཅ་ཆས་ཚུ་མི་མང་གོང་ཚད་འགྲན་བསྡུར་གྱི་ཐོག་ལས་བཙོང་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། སྤྱི་གཞི་བསམ་གཏན་ཆོས་གླིང་རྒྱུན་འཛིན་གྲྭ་ཚང་གིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་ལོ་ལྟར་འཛམ་གླིང་ཞི་བདེའི་དོན་ལུ་གནང་སྲོལ་ཡོད་པའི་མ་ཎི་དུང་སྒྲུབ་དེ་རྡོ་རྗེ་སློབ་དཔོན་དབུ་བཞུགས་ཐོག་རང་ཟླ་གསུམ་པའི་ཚེས་15་སྤྱི་ཟླ་ལྔ་པའི་སྤྱི་ཚེས་12་ལུ་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཀྱི་བཀའ་དབང་གནང་སྟེ་འགོ་བཙུགས་ཏེ་བདུན་ཕྲག་གཅིག་གི་རིང་བསགས་གནང་ནི་དང་ཚེས་18་སྤྱི་ཚེས་15་ལུ་གསོན་པོའི་རིམ་གྲོ་དང་གཤིན་པོའི་དགེ་རྩ་ལུ་དམིགས་ཏེ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཀྱི་ཞི་བའི་སྦྱིན་སྲེག་གནང་ནི་ཨིནམ་ལས་མ་ཎི་བགྱང་ནི་དང་ཐུགས་སྨོན་གནང་ནི་གི་དོན་ལུ་གོང་འཁོད་དུས་ཚོད་ཁར་བྱོན་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ལས་འཛིན་གྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་དང་འདོད་ཅན་གྱི་བཟོ་སྐྲུན་ཁང་ཚུ་གིས་དངོས་མཐོང་ལས་རིམ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནིའི་དོན་ལུ་ང་བཅས་ཀྱི་ཡོངས་འབྲེལ་འཆར་སྒོ་www.bbs.bt ནང་ལུ་ཡོད་པའི་ཁ་ཚིག་གན་ཡིག་དང་འཁྲིལ་ཞུ་ཡིག་ཚུ་སྤྱི་ཟླ་ལྔ་པའི་སྤྱི་ཚེས་22་ཀྱི་ནང་འཁོད་ཡིག་ཚང་གི་དུས་ཚོད་ཁར་སྐད་ཆ་གཙོ་འཛིན་འགོ་དཔོན་གྱི་ཡིག་ཚང་ནང་ལུ་བཙུགས་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། ལགས་སོ། ལས་རིམ་གཟིགས་གནང་མི་ཡོངས་ལུ་སྐུ་གཟུགས་བཟང་དང་བྱོན་པ་ལེགས་སོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ད་རིས་ལས་རིམ་ནང་ལུ་ད་དོན་ཚན་འདི་ག་ཅི་སྐོར་ལས་ཞུ་ནི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ཏེ་ད་རིས་ང་བཅས་ར་ཏེ་ཨར་ཊི་ཕི་ཤལ་ཨིན་ཊེ་ལི་ཇེནསི་ཟེར་ཏེ་ང་བཅས་ར་བཅོས་མའི་གི་རིག་པ་དང་དེ་ལས་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཨང་ཅན་གྱི་འགྱུར་བ་ད་ཌི་ཇི་ཊ་ལའི་ཟེ་ཤཱན་ཟེར་དེ་སྦེ་ཞུཝ་ཨིན་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་རིས་དེ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ད་ང་བཅས་ར་ཏེ་ད་ལྟོ་རྒྱལ་སྤྱི་གི་གནས་ཚད་ནང་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཨེ་ཨའི་དང་ཌི་ཇི་ཊ་ལའི་ཟེ་ཤཱན་གྱི་ཐོག་ལས་སྦེ་འདི་ཚུ་གནས་ཚད་ག་དེ་ག་ལུ་ལྷོད་དེ་ཡོདཔ་ཨིན་ན། ང་བཅས་ར་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་འདི་ཚུ་ལུ་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ང་བཅས་ཀྱིས་འདི་ཚུ་ལག་ལེན་འཐབ་སྟེ་གིས་སྦེ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་སྤྱིར་བཏང་ང་བཅས་ར་གསོ་བ་དང་ཤེས་རིག་དེ་ལས་ཏེ་ང་བཅས་ར་གཞུང་སྐྱོང་ལེགས་ལྡན་ནང་ལུ་འདི་ཚུ་འགྱུར་བ་འབག་འོང་ནི་ནང་ལུ་ཁེ་ཕན་འདི་ཚུ་ག་དེ་སྦེ་ར་འབྱུང་ནི་ཨིན་ན། ཏེ་དོན་ཚན་འདི་གུ་ང་བཅས་ཀྱིས་ནཱ་ལས་མར་ད་རིས་དྲི་ལན་ཅིག་འབད་དེ་གིས་སྦེ་ཕུལ་འོང་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ད་རིས་ལས་རིམ་ནང་ལུ་ཏེ་བཅའ་མར་གཏོགས་པར་བྱོན་གནང་མི་འདི་ཏེ་ང་བཅས་ར་འབྲུག་དགའ་སྐྱིད་གཙུག་སྡེ་ནང་ལས་ཏེ་ཀུན་དགའ་ཚེ་རིང་ནཱ་ལུ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས་སོ་ལགས། དང་པ་ར་ད་དྲི་བ་ཟེར་བ་ཨ་ནི་ཞུ་དགོ་པས་ལགས། ཏེ་ད་རིས་ང་བཅས་ར་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ད་ཨེ་ཨའི་སྨོ་ལགས། བཅོས་མའི་གི་རིག་པ་ཨིན་པས། དེ་ལས་ཨང་ཅན་གྱི་འཕྲུལ་རིག་གི་འགྱུར་བ་འདི་ཚུ་གནས་ཚད་འབད་བ་ཅིན་ག་དེམ་ཅིག་ཁར་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ག་དེ་སྦེ་འགྱོ་དེས་ག། རྒྱལ་སྤྱི་གི་གནས་ཚད་ནང་ལུ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་དེ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ད་ལྟོ་གནས་ཚད་ག་དེ་སྦེ་ཡོདཔ་ཨིན་ན་འདི་ཚུ་གི་སྐོར་ལས་ཅིག་དང་པ་ར་ཨ་ནི་ཅིག་གསུང་གནང་ཟེར་ཞུ་གེ་ལགས། ལགས་སོ། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། ཏེ་ད་རིས་ནཱ་ལུ་ཏེ་དེ་བཟུམ་སྦེ་གོ་སྐབས་གནང་མི་འདི་ལུ་ཏེ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཞུ་ནི་ཨིན། ད་ང་བཅས་ར་གི་ཏེ་ད་བཅོས་མའི་རིག་པ་ཏེ་ཨར་ཊི་ཕི་ཤལ་ཨིན་ཊེ་ལི་ཇེནསི་མ་པ་འདི་ད་གནས་ཚུལ་ནང་ལུ་ཏེ་ད་ག་ར་གིས་གཟིགས་ས་འདུག། ཏེ་ཨིན་དེ་ར་འབད་ས་ཅིག་རུང་ཏེ་ད་ནཱ་ལས་ང་བཅས་ར་གི་ཏེ་གྲོང་གསེབ་ནང་ལས་ཕར་གྱི་ཏེ་ཨིང་སྐད་དང་དེ་ཚུ་གི་མ་གཟིགས་མི་ཚུ་གི་ལུ་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཕན་ཐོགས་འདུག་ཟེར་ཡོདཔ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ང་རའི་ཧོངས་ལས་ཤེས་ཤེསཔ་མཐོང་མཐོངམ་དུམ་གྲ་རེ་ཏེ་རྫོང་ཁ་ནང་སྦེ་ཏེ་མི་སྡེ་བརྡ་བརྒྱུད་ནང་ཞུ་ཞུ་ས་ར་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། ལགས། ཏེ་དེ་ཁར་ཐུག་ནཱ་གི་དྲི་བ་ལུ་ཏེ་དང་པ་ཅིག་ལུ་ང་བཅས་ར་གི་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ད་ཨར་ཊི་ཕི་ཤལ་ཨིན་ཊེ་ལི་ཇེནསི་གི་འདི་ ད་དེ་གི་ད་ཚད་གཞི་འདི་ག་ཏེ་ཅིག་ཁར་ཐོན་སོ་ཡི་ཟེར་བ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་དེ་འདི་མ་པ་ད་རིག་གཞུང་གི་ཧོངས་ལས་འདི་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་འཆར་གཞི་དང་དེ་ཚུ་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ད་ཨིན་རུང་ད་ལྟོ་འདི་ད་དཔེ་འབད་བ་ཅིན་ད་ང་བཅས་ད་ཀི་ལཱསི་འབད་བ་ཅིན་ད་པི་པི་ལས་ཕར་ཏེ་འགོ་བཙུགས་དོ་བཟུམ་ཅིག་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ད་ནཱ་ལས་ཀྱི་ལས་རིམ་ལེ་ཤ་ར་འདུག། ད་ལྟོ་ཨར་ཊི་ཕི་ཤལ་ཨིན་ཊེ་ལི་ཇེནསི་ང་བཅས་ར་གིས་ཏེ་དེ་ནང་ལུ་རིག་པ་བཙུགས་ཏེ་གིས་འབད་ཞིན་ན་རོགས་འགྲན་བསྡུར་འདི་ཕར་བཞག། རོགས་ཀྱིས་བརྩམས་ཡོད་མི་འདི་ད་ལྟོ་ང་བཅས་ཀྱིས་གཡོག་བཀོལ་ནི་གི་དོན་དག་ལས་ཏེ་དེ་ཚུ་ད་ལྟོ་གཞི་བཙུགས་འབད་ཡི་མས་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་རུང་གཞུང་གི་ཧོངས་ལས་ཏེ་ད་ལྷན་ཁག་དང་དེ་ལས་ཏེ་དེ་ནང་དེ་ནི་ལས་གཱབ་ཊེཀ་ཟེར་ཁོང་གི་ཏེ་ལས་སྡེ་ཏེ་ཨ་ནི་ནང་ལས་ཏེ་རོགས་གནམ་མེད་ས་མེད་ཤུགས་བཏོན་ཏེ་གིས་འབད་འབད་ས་ར་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ད་འཛམ་གླིང་གི་རྒྱལ་སྤྱི་ནང་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་དེ་ད་ཨིང་སྐད་ཀྱི་ཏེ་གནས་ཚུལ་ཏེ་གཟིགས་མི་ཚུ་གིས་ཏེ་མ་མཁྱེནམ་རྩ་དང་སྤུ་ལས་མེད། ཏེ་དེ་ནང་ལུ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ད་གནམ་དང་ས་གི་བར་ན་ཁྱད་པར་སྦེ་ཏེ་ད་ཟླཝ་འདི་ཕར་བཞག་ལྷག་སྟེ་བདུན་ཕྲག་ཕར་བཞག་ཞག་གི་ནང་འཁོད་ལུ་ཡང་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཏེ་འགྱུར་བཅོས་འགྱོ་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ཏེ་དེ་ཚུ་ང་ནཱ་ལས་མར་ཏེ་གོ་རིམ་བཞིན་དུ་ནཱ་གིས་ཏེ་དྲི་བ་དང་དྲིས་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ཕུལ་གེ་ཟེར་ཞུ་ལགས་ལགས། ད་ལས་རིམ་གཟིགས་མི་འདི་ཚུ་ལུ་ཅིག་ཨ་ནི་ཞུ་དགོ་པས། ད་རིས་ང་བཅས་ར་ཨ་ནི་བཟུམ་མའི་གི་ལས་རིམ་འདི་ཚུ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་གཙོ་བོ་ར་ད་ང་བཅས་ར་གི་ད་མང་ཤོས་ཅིག་ང་བཅས་ར་ཨིང་སྐད་ནང་ལས་སྦེ་འདི་ད་ང་བཅས་ར་ཊེཀ་ནི་ཀལ་སྦེ་ལགས་ཏེ་འདི་ཚུ་དེ་སྦེ་ར་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཨིང་སྐད་འདི་ཚུ་ཨ་ཙི་རེ་ལགས་ཟེར་ཏེ་གིས་སྦེ་འདི་ནང་ལུ་ད་ཚིག་འདི་ཚུ་དེ་སྦེ་ཞུ་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ང་བཅས་ར་གི་ད་ཨར་ཊི་ཕི་ཤལ་ཨིན་ཊེ་ལི་ཇེནསི་ཟེརཝ་ད་ལུ་ད་ཧ་གོ་ནི་འདི་འདི་རྐྱངམ་ཨིན་མས། དེ་འབདཝ་ད་ང་བཅས་ར་གི་སྐད་ཡིག་ནང་ལུ་ཡང་འདི་ཚུ་ད་གོང་འཕེལ་འགྱོཝ་དང་བསྟུན་ཏེ་གིས་སྦེ་འདི་ཚུ་མིང་བཏགས་དགོ་པས་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་འདི་ཚུ་ཡང་ང་བཅས་ཀྱིས་ནཱ་ལས་མར་ད་ང་བཅས་ར་བཅོས་མའི་གི་རིག་པ་ཟེར་ཏེ་འདི་ཚུ་ཏེ་ཁྱད་ཡོད་མི་འདི་ཚུ་ང་བཅས་ཀྱིས་ནཱ་ལས་མར་ཞུ་ཡི་ཞུ་ཡི་ར་ཏེ་འདི་ནང་ལུ་ཕུལ་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ནཱ་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཏེ་ང་བཅས་ར་འཕྲལ་ཁམས་ཅིག་ཁར་ལུ་ཏེ་བཅོས་མའི་གི་རིག་པ་ད་ཨར་ཊི་ཕི་ཤལ་ཨིན་ཊེ་ལི་ཇེནསི་གི་སྐོར་ལས་ལེ་ཤ་ཅིག་ར་འདི་ནང་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཕེསི་བུཀ་ནང་ལས་ཕར་འདི་ཚུ་བཏོན་ཏེ་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་འདི་ནང་ལུ་ག་ཅི་ག་ཅི་བཟུམ་ཅིག་ར་ད་ག་ཏེ་འགྱོ་ཡི་ག་མི་ག་བཟུམ་ཅིག་ར་ཕྱད་དེ་གིས་སྦེ་ད་ང་བཅས་ར་བཅོས་མའི་རིག་པ་དང་ཏེ་ཁོང་གི་ཁྱད་ཆོས་འདི་ཚུ་ད་ཅི་ཁར་ལུ་ལེ་ཤ་ར་ནཱ་གིས་གསུང་གྲོས་གནང་སྟེ་ལགས། ག་ཏེ་འགྱོ་ཡི་པས་ག་ཅི་ར་གནང་ཡི་ག་ཟེར་མི་ཅིག་ལགས། ལགས་སོ། ད་ཨ་ནི་ལུ་ད་ང་ར་གིས་འདི་ད་ང་ར་གིས་འདི་ཤེསཔ་མཐོངམ་གནམ་མེད་ས་མེད་མེད་དེ་ར་འབད་ས་ཅི་རུང་ར་ཏེ་ད་གཡུས་ཁ་ལས་ཕར་གྲོང་གསེབ་ཚུ་གིས་དྲི་བ་ལེ་ཤ་ར་བཀོད་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ད་དེ་ཕར་དང་ཚུར་བལྟ་སྦེ་སྦེ་ཏེ་ད་པུས་མོ་ཁ་ལས་ཐུག་སྟེ་ཞུ་བ་འདི་རྩ་དང་སྤུ་ལས་མི་བཏུབ་པས་ཟེར་ཨ་ཙི་རེ་ཞིབ་འཚོལ་འབད་བར་འགྱོ་འགྱོ་ཡི་ས་ལགས། ལགས་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ཁག་གཉིས་སྦེ་འབད་ཡི། གཅིག་འདི་ད་སྤྱིར་བཏང་ཏེ་འཛམ་གླིང་རྒྱལ་སྤྱི་ནང་ལུ་ད་གནས་ཚུལ་དང་འཁྲིལ་ཏེ་གིས་སྦེ་དེ་ཚུ་ག་དེ་སྦེ་ར་འགྱོ་དེས་ག། གཉིས་པ་ཐད་ཁར་སོངམ་ད་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ར་ནཱ་མེདཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ད་ཐག་རིང་ས་མ་ལྷོད་རུང་རུང་ཉེ་འདབས་ཀྱི་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལས་ཕར་འགྱོ་ཞིནམ་ད་ཏེ་ཁོང་གིས་ག་དེ་སྦེ་ར་ཏེ་སྤྱོད་དེས་ག་ཨ་ནི་གཉིས་འབད་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། ལགས་ལགས། ཏེ་དང་པ་ཨིན་ན་ལྷོདཔ་ད་ལུ་འཛམ་གླིང་གི་རྒྱལ་སྤྱི་ནང་ལྷོདཔ་ད་ལུ་ཏེ་ད་ཅི་ང་ར་འདི་ག་ཅི་གི་སྤྲོ་བ་བྱུང་ཡི་ཟེར་བ་ཅིན་ད་ཨར་ཊི་ཕི་ཤལ་ཨིན་ཊེ་ལི་ཇེནསི་འདི་ད་ཚུན་ཚོད་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ཨ་མི་རི་ཀའི་ལྟག་ལས་ག་ཡང་མེད་ལགས། ལགས། ད་ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ད་ང་བཅས་ར་འབད་རུང་ར་ཏེ་དཔེར་ན་ཟ་ཁང་ཅིག་འབད་རུང་འདྲ་ཟ་ཁང་འདི་གཅིག་རྐྱངམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་དེ་ནང་ལུ་བཞེས་སྒོ་གོང་མཐོ་ར་འགྱོཝ་མས་པ་ལགས། ལགས། ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ཉོ་མི་འདི་ལེ་ཤ་འབད་ཏེ་བཙོང་མི་འདི་གཅིག་ལས་བརྒལ་མེད་པ་ཅིན་གོང་ཐེབས་འགྱོཝ་མས། ད་དེ་བ་འདི་ད་ཟ་ཁང་འདི་ལེ་ཤ་ཐོན་པ་ཅིན་གོང་དེ་མར་འབད་ཏེ་ད་ང་བཅས་ཀྱིས་ཏེ་གདམ་ཁ་རྐྱབ་ནི་གི་གོ་སྐབས་ཐོབ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་ད་ད་རིས་ནངས་པ་འབདཝ་ད་རྒྱལ་སྤྱི་ནང་ལུ་ཨ་མི་རི་ཀ་རྐྱངམ་ཅིག་མེན་པར་རྒྱ་མིའི་ཁ་ཐུག་ལས་གནམ་མེད་ས་མེད་དེ་རུང་ཏེ་གནམ་དང་ས་གི་བར་ན་ཁྱད་པར་གྱིས་ཏེ་དོ་རུང་ཡར་རྒྱས་འགྱོ་སྟེ་གིས་སྦེ་ཨ་ནི་སྤྲོ་བ་བྱུང་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། ད་ཨ་ནི་གིས་སྦེ་ཅིག་ད་ང་བཅས་ཀྱིས་ལག་ལེན་འཐབ་མི་འདི་ཚུ་འབད་ས་ཅི་རུང་ཏེ་ད་ཕར་དང་ཚུར་ལས་མཁོ་སྒྲུབ་འབད་དགོ་རུང་ར་ལ་ལུ་ཅིག་མཁོ་སྒྲུབ་འབད་མ་དགོ་པར་ཨོ་པཱན་སོརསི་ཟེར་ཏེ་ད་ང་བཅས་ད་སྤྱིར་ན་འབད་བ་ཅིན་ཨིང་སྐད་ནང་ཏེ་སྟོང་པ་མེད་པ་ལགས། ཕི་རི་སྦེ། ལགས། ད་ཨ་ནི་ཐོབ་མི་འདི་ད་ཨ་མི་རི་ཀ་རྐྱངམ་ཅིག་མ་གཏོགས་ད་རྒྱ་མི་གིས་ང་བཅས་ལུ་ད་རུང་ཨ་ནི་བཟུམ་གྱི་གོ་སྐབས་ཡོདཔ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཅིག་ཨ་ནི་བྱུང་ཡི་ཟེར་ལགས། ཏེ་དེ་མ་པ་ང་ལྟ་མ་ནཱ་དྲི་བ་དང་འཁྲིལ་ཏེ་གིས་སྦེ་ཞུ་གེ་ལགས། ལགས། ཏེ་གཉིས་ཅིག་འདི་རྒྱལ་སྤྱི་ལུ་དེ་སྦེ་བཞག། དེ་ལས་གཅིག་འདི་ག་ཅི་འདུག་ཟེར་བ་ཅིན་འཛམ་གླིང་ནང་ལུ་ད་རྒྱལ་ཁབ་དང་སྟོབས་ཤུགས་ཡོད་མི་འདི་ཚུ་གིས་ཨེ་ཨའི་ནང་ལུ་ད་ཝའེ་ཁོང་གིས་ག་དེ་སྦེ་ར་འབད་ཨིན་ན་སྨོ་ཚ་གྱང་ཅིག་ལང་མས་ཟེར་ག་ར་དེ་སྐྱོབ་མས་པ་ལགས། གཡུས་ཁ་ལས་གནམ་མེད་ས་མེད་དྲི་བ་དེ་སྐྱོབ་མས། ཨ་ནི་ཐོག་ལུ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ད་དཔེར་ན་ལུ་ད་རྒྱལ་སྤྱི་གི་ཏེ་བཅོས་མའི་རིག་པ་གི་ཞལ་འཛོམས་ཟེར་རུང་འདྲ་ཏེ་Global Artificial Intelligence Summit ཟེར། ལགས། ཏེ་དང་ཤོས་ཅིག་ཁར་འབད་བ་ཅིན་པེ་རིས་ལུ་ཏེ་དེ་ནང་ཏེ་ཞལ་འཛོམས་འདི་གནང་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། ཏེ་ཨ་ནཱ་ཕར་ཡང་གསུང་གྲོས་ག་ཅི་ར་བྱུང་ཡི་ག་ཨ་ནི་འབད་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི། ལགས། ཏེ་མཇུག་ར་སོངམ་ད་ཏེ་ཁ་ཙ་ཁ་ཉིནམ་ཏེ་ད་བདུན་ཕྲག་གཅིག་གི་གཉིས་གསུམ་ཅིག་གི་ཧེ་མ་ལུ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ཐག་རིང་ས་མེན་པར་ཏེ་ཉེ་འདབས་ཀྱི་རྒྱལ་ཁབ་ཏེ་ཐའི་ལེནཌ་ལུ་འགྱོ་ཞིནམ་ད་ཏེ་ཕར་ལུ་ད་དཔེར་ན་འབད་བ་ཅིན་ཁོང་གི་གཙུག་སྡེ་ད་Asian Institute of Technology ཟེར་AIT། ལགས། དེ་ལས་ཕར་ལུ་ད་Thammasat University ཟེར་ཨ་ནཱ་ལུ་ང་བཅས་འབྲུག་གི་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་ཏེ་ནཱ་མི་དབང་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་གི་ཏེ་ཧོངས་ལས་སྦེ་སྐྱིད་སྡུག་གི་ཏེ་ད་ལྟོ་ཟས་བཟུམ་སྦེ་ཕར་དཔེ་ཆ་བལྟ་མི་བཞག་སྟེ་འདུག་ལགས། ད་ལགས། ག་ར་རུང་IT དང་ཨ་ནཱ་ཕར་བལྟ་སྟེ་ རང་རྐྱང་གིས་ཁོང་ར་གིས་འགྱོ་ཚུགསཔ་སྦེ་ད་ལེ་ཤ་བཟོ་དོ། ཨ་ནི་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་དེ་ནང་ལུ་ཏེ་ཌ་རའི་བར་མི་དགོ་པས་ལགས། ད་ཨ་ནི་བཟུམ་མའི་གཡོག་རྐྱབ་ནི་གི་ཉེན་ཁ་འདི་ཡོད་ཟེར་ལགས། ཨིན་དེ་ར་འབད་ས་ཅིག་རུང་ད་ཧེ་མ་ལུ་འཕྲུལ་རིག་གསརཔ་ཐོནམ་ད་གིས་ཏེ་ང་བཅས་འཛམ་གླིང་ནང་ལུ་ག་དེ་སྦེ་དེ་གི་འགྱུར་བ་བྱུང་ནུག་ཟེར་བ་ཅིན་ཏེ་ད་ང་ར་ཧོངས་ལས་འདི་ཚ་གྱང་བཞེས་མ་དགོཔ་ཅིག་ཡོད། ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་དཔེ་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་ཀྱི་ཨམ་སྲུ་བུ་ཚུ་གི་རིགས་ལས་འབད་བ་ཅིན་དེ་སྔ་འབྲུག་ལུ་མ་རྐྱངམ་ཅིག་མེན་པར་ཕྱི་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ཡང་ག་ར་ཁྱིམ་ནང་སྡོད་དགོ་པའི་ལཱ་དེ་ལས་ཐོན་སོང་ནུག། ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ཁོང་ཏེ་བུ་ཚུ་བདག་འཛིན་འབད་དགོ་པས། ཧོད་འཁྱུ་དགོ་པས། གོ་ལ་འཁྱུ་དགོ་པས། དེ་འབདཝ་ད་འཕྲུལ་རིག་གསརཔ་ག་ཅི་ཐོན་ནུག་ཟེར་བ་ཅིན་གོ་ལ་འཁྱུ་མི་གི་འཕྲུལ་ཐོན་ནུག། དེ་ལས་ང་བཅས་ར་གིས་དེ་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་ད་ག་ཅི་ལོ་ཁྱིམ་ནང་ཏེ་ད་ཨ་ཙི་ཙི་ཏེ་ཧིང་སངས་ས་སྦེ་བཞག་ནི་གི་འཕྲུལ་ཐོན་མི་ནང་ལས་ཏེ་ཁོང་ལཱ་བཞག་ནི་ཨམ་སྲུ་འདི་ཚུ། དེ་འབདཝ་ད་དེ་ནང་ལུ་སྐྱོ་ཤས་བསྐྱེད་སྡོད་ནི་མེན་པར་ཞིན་ན་དེ་ལས་ཨམ་སྲུ་ཚུ་ཕོ་རྒྱས་དང་འདྲན་འདྲ་སྦེ་ཏེ་རིག་པ་འདྲན་འདྲ་ཕྱི་ཁར་འགྱོ་ཚུགས་པའི་གི་གོ་སྐབས་ཐོབ་ཡོད་པས་ལགས། ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་ཨེ་ཨའི་གིས་ཨ་ནི་མི་ཐོན་ག་ཟེར་མནོ་ལགས། ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་དཔེར་ན་རྒྱལ་ཁབ་ཕྱུགཔོ་འདི་ནང་ལས་ཕར་ཏེ་ད་མང་ཤོས་ར་ཨེ་ཨའི་གིས་འབད་ཞིན་ན་ཁོང་ལཱ་ཡང་ཧ་ལམ་ཅིག་འཕྲུལ་གྱིས་འབད་ཟེར་མས། དེ་འབདཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཨ་ནི་སྦེ་བལྟ་འབདཝ་ད་རྒྱལ་ཁབ་ཏེ་ཕྱུགཔོ་མ་འགྱོ་ས་ནང་ལས་ན་གཞོན་འདི་ཚུ་ག་ར་ཕར་འགྱོཝ་ད་ཨེ་ཨའི་གི་ལཱ་མེན་པར་ཞིན་ན་ཏེ་འབད་དགོཔ་འདི་དེ་སྦེ་ཐོན་ཐོན་ས་ར་འདུག། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ཚ་གྱང་འདི་ལངམ་མས། ཨིན་དེ་ར་འབད་ས་ཅིག་རུང་ཏེ་ད་ང་ར་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཅིག་ཚ་གྱང་མིན་འདུག་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ལགས་སོ། ལགས་སོ། གནམ་མེད་ས་མེད་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། ལགས་སོ། ད་ད་རིས་ལས་རིམ་ནང་ལུ་ད་དོན་ཚན་འདི་གཙོ་བོ་ར་ཏེ་ད་རིས་ང་བཅས་ར་ཏེ་ཨར་ཊི་ཕི་ཤལ་ཨིན་ཊེ་ལི་ཇེནསི་ཟེར་ད་བཅོས་མའི་གི་རིག་པ་དང་དེ་ལས་ང་བཅས་ར་ཏེ་ཨང་ཅན་གྱི་འགྱུར་བ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ད་འཕྲུལ་རིག་གི་འགྱུར་བ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ད་རིས་རྒྱལ་སྤྱི་གི་གནས་ཚད་ནང་ལུ་ཏེ་ག་དེ་སྦེ་ཡོདཔ་ཨིན་ན། ད་འདི་ཚུ་ང་བཅས་ར་གི་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ད་འགོ་བཙུགས་ཏེ་གིས་སྦེ་དེ་ལས་ང་བཅས་ར་གིས་འདི་ཚུ་ལག་ལེན་འཐབ་དགོ་པ་ཅིན་ཏེ་ག་དེ་སྦེ་འབད་ནི་ཨིན་ན། ཏེ་གཙོ་བོ་ང་བཅས་ར་སྤྱིར་བཏང་མི་སེར་འདི་ཚུ་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཧ་གོ་ནི་གི་དོན་ལས་ཏེ་ད་རིས་ནཱ་ཏེ་ཀུན་དགའ་ཚེ་རིང་ཁོ་ར་ཏེ་འདི་ནང་ལུ་མཁས་མཆོག་ཅིག་ཨིན། འདི་ནང་ལུ་ཞིབ་འཚོལ་འདི་ཚུ་མཛད། ད་རིས་ཏེ་ང་བཅས་ར་བརྡ་བརྒྱུད་ནང་ལས་ཕར་ཏེ་མི་སྡེ་བརྡ་བརྒྱུད་ནང་ལས་ཕར་འདི་ཚུ་ཡོངས་གྲགས་སྦེ་ར་ཏེ་འདི་ཚུ་གི་སྐོར་ལས་ཏེ་གསུང་བཤད་འདི་ཚུ་གནངམ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ད་རིས་ང་བཅས་ར་གིས་འདི་ཚུ་སྤྱིར་བཏང་མི་སེར་གྱིས་ད་འདི་ཚུ་ག་ཅི་ཨིན་ན། ད་ང་བཅས་ར་གི་ད་བཅོས་མའི་རིག་པ་ཟེར་མི་འདི་ཏེ་ག་ཅི་ཨིན་ན། ཨང་ཅན་གྱི་འགྱུར་བ་ཟེར་མི་འདི་ག་ཅི་ཨིན་ན་ཧ་གོ་ནི་གི་དོན་ལས་ང་བཅས་ཀྱིས་ནཱ་ལས་མར་ཏེ་དྲི་ལན་ཅིག་འབད་དེ་གིས་སྦེ་ལས་རིམ་ཅིག་ཕུལ་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལས་རིམ་གཟིགས་མི་ཡོངས་ལུ་ག་ཅི་ཏེ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི། སོ་ནམ་དང་སྒོ་ནོར་ལྷན་ཁག་སོ་ནམ་ཚོང་འབྲེལ་དང་མཉམ་ལས་ཚོགས་སྡེ་ལས་ཁུངས་ཀྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་བ་སྦིས་ས་སྣུམ་འཁོར་ཆེ་བ་བཀག་བཞག་སའི་རྩ་བ་ལུ་ཡོད་མི་ཚོད་བསྲེ་ཁྲོམ་འདི་སྤྱི་ཟླ་ལྔ་པའི་སྤྱི་ཚེས་12ལས་སྒོ་བསྡམས་བཞག་ནི་ཟེར་མས། དེ་ཡང་ས་གོ་འདི་ནང་ལུ་རྩི་ནག་བཏང་ནི་དང་མི་མང་གི་ཆབ་གསང་བཟོ་སྐྲུན་འབད་ཐབས་ལུ་ཨིནམ་ལས་དེའི་སྐབས་གནས་སྐབས་ཅིག་གི་དོན་ལུ་ཨོ་ལ་ཁ་སོ་སྣུམ་བླུགས་སའི་གདོང་ཕྱོགས་ཀྱི་ས་གོ་འདི་ཚོད་བསྲེ་ཁྲོམ་སྦེ་ལག་ལེན་འཐབ་ནི་ཟེར་མས། རྒྱལ་གཞུང་འབྲུག་གི་དམག་སྡེ་བསྟན་ཆོས་གླིང་གིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་འོས་འབབ་ལྡན་པའི་རིན་བསྡུར་པ་ཚུ་གིས་ལོ་གསུམ་གྱི་དོན་ལུ་སྣ་ཚོགས་ཚོང་ཁང་བཙུགས་ནིའི་རིན་བསྡུར་ནང་ལུ་བཅའ་མར་གཏོགས་གནང་ཟེར་མས། རིན་བསྡུར་ཡིག་ཆ་ཚུ་སྤྱི་ཟླ་ལྔ་པའི་སྤྱི་ཚེས་29དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་10གྱི་ནང་འཁོད་བཙུགས་དགོཔ་ད་ཡིག་ཆ་ཚུ་དེ་ཚེ་ཉིནམ་ཆུ་ཚོད་12ལུ་ཁ་ཕྱེ་ནི་ཟེར་མས། ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་77887472ཀྱི་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་མས། འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ལས་འཛིན་གྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་མི་སྟོབས་འགོ་དཔོན་གོངམ་དང་རེ་ཌིའོ་ཚང་ལ་གནས་ཚུལ་ཞུན་དག་པའི་དོན་ལུ་མི་ངོམ་ཚུ་ཕྱིར་བསལ་གྲུབ་ཅི་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། དེ་འབདཝ་ལས་ཚང་ལ་གནས་ཚུལ་ཞུན་དག་པའི་དོན་ལུ་སྐད་ཡིག་ཤེས་ཡོན་ལྟ་ཞིབ་ཆོས་རྒྱུགས་དེ་སྤྱི་ཟླ་ལྔ་པའི་སྤྱི་ཚེས་15དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་9དང་སྐར་མ་30ལུ་དང་དེ་བཟུམ་སྦེ་མི་སྟོབས་འགོ་དཔོན་གོངམ་གི་དོན་ལུ་ཡིག་ཐོག་ཆོས་རྒྱུགས་དེ་སྤྱི་ཟླ་ལྔ་པའི་སྤྱི་ཚེས་16དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་9དང་སྐར་མ་30ལུ་ཡིག་ཚང་ལྟེ་བའི་ནང་ལུ་སྦེ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནི་ཨིན། ཕྱིར་བསལ་གྲུབ་མིའི་མིང་ཐོ་ཚུ་ང་བཅས་ཀྱི་ཡོངས་འབྲེལ་འཆར་སྒོ་www.bbs.bt ནང་ལུ་བྱིན་ཏེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་དང་ཕྱིར་བསལ་གྱི་སྐབས་ཨང་གྲངས་དང་འཁྲིལ་མིང་གསལ་འཁོད་དེ་ཡོད་མི་དེ་སྐུགས་ཚད་དྲག་ཤོས་དང་དམའ་ཤོས་ཡོད་ལུགས་ཀྱི་སྐོར་ལས་གསལ་སྟོན་འབདཝ་མེན་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། Explore Amazing Himalaya ལྟ་བཤལ་ལས་སྡེ་གིས་སྤྱི་ཟླ་བདུན་པའི་སྤྱི་ཚེས་2ལས་19ཟླཝ་ལྔ་པའི་ཚེས་7ལས་24ཚུན་ཉིན་གྲངས་18ཀྱི་རིང་ཏེ་དངུལ་ཀྲམ་135,000སྦེ་ལྷ་ས་ལུ་གནས་སྐོར་འཁྱིད་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། དེ་ཡང་གནམ་བྱཱར་ངལ་གསོ་ཡི་དམིགས་བསལ་གྱི་གནས་སྐོར་ལས་རིམ་ཨིནམ་ལས་དུས་ཚོད་ལེ་ཤ་མེད་མི་དང་མི་རྒན་ཤོས་ལམ་འགྱོ་མ་ཚུགས་མི་ཚུ་གི་དོན་ལུ་གནས་རྩ་ཅན་ཚུ་མཇལ་ཚུགསཔ་མ་ཚད་རང་ལུ་སྒྲུབ་པའི་བཞེས་སྒོ་སྐྱེལ་འདྲེན་ཡང་སྟབས་བདེ་ཏོག་ཏོ་དང་ཉེན་བཅོལ་ཡང་ཡོད་ཟེར་ཨིན་མས། ད་རེས་ཀྱི་གནས་སྐོར་ནང་ལུ་གོང་ཚད་ཁེ་ཏོག་ཏོ་སྦེ་ཞབས་ཏོག་ཕུལ་དོ་ཟེར་ཨིན་མས། དེ་མ་ཚད་སྤྱི་ཟླ་དྲུག་པའི་གནས་སྐོར་གྱི་ལས་རིམ་ནང་ཡང་ས་སྟོང་དག་པ་ཅིག་ཡོད་ཟེར་ཨིན་མས། འབྱོན་འདོད་ཡོད་མི་ཚུ་གིས་སངས་རྒྱས་རྡོ་རྗེ་དང་གཅིག་ཁར་17749861དང་77354259གི་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། བཀྲ་ཤིས་བརྒྱུད་འཕྲིན་ཚད་ཀྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་སྤྱི་ཟླ་ལྔ་པའི་སྤྱི་ཚེས་1ལས་འགོ་བཙུགས་ཏེ་ཨིན་ཊར་ནེཊ་ལིསི་ལའིན་ཞབས་ཏོག་ཚུ་བསྐྱར་ཞིབ་འབད་ཡོདཔ་ད་དེ་ཡང་ཁྱིམ་དང་ཚོང་ལས་དེ་ལས་གཙུག་སྡེ་ཚུ་གི་དོན་ལུ་ཞབས་ཏོག་འདི་དང་འབྲེལ་བའི་མགྱོགས་ཚད་ཡར་དྲག་གཏང་ཐབས་དང་བློ་གཏད་དང་ཡིད་ཆེས་བསྐྱེད་ཚུགས་པའི་ཞབས་ཏོག་སྟབས་བདེ་ཏོག་ཏོ་ཕུལ་ཐབས་ལུ་དམིགས་ཏེ་ཨིན་མས། དེ་དང་གཅིག་ཁར་ད་ལྟོ་ཡོད་པའི་བྲོཌ་བེནཌ་ལག་ལེན་པ་ཚུ་སྤྱི་ཟླ་ལྔ་པའི་སྤྱི་ཚེས་1ལས་བསྐྱར་ཞིབ་འབད་ཡོད་པའི་ཞབས་ཏོག་གསརཔ་གི་ཐོག་ལུ་སྤོ་བཤུད་འབད་ཡི་ཟེར་མས། ཚོང་མགྲོན་པ་ཚུ་གིས་ཧེ་མ་གི་འཆར་གཞི་ཚུ་ལག་ལེན་འཐབ་མི་ཚུགས་ནི་དང་ད་རེས་ཀྱི་5Gདང་4G བརྒྱུད་ལམ་ཐོག་ལས་མཐུད་འབྲེལ་འབད་ཡོད་པའི་ཨིན་ཊར་ནེཊ་ལིསི་ལའིན་ཚོང་མགྲོན་པ་ཚུ་གིས་བསྐྱར་ཞིབ་འབད་ཡོད་པའི་ཞབས་ཏོག་ཐོག་ལུ་སྤོ་བཤུད་འབད་ནི་དང་འདོད་ཡོད་པ་ཅིན་ཉེ་འདབས་ཀྱི་བཀྲ་ཤིས་བརྒྱུད་འཕྲིན་ཚོང་མགྲོན་ཞབས་ཏོག་ལྟེ་བ་ནང་ལུ་བྱོན་གནང་ཟེར་མས། སྤ་རོ་རྫོང་ཁག་བདག་སྐྱོང་གིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་ལམ་འགོ་དང་ཤར་པ་གི་སའི་ཇོ་བདག་དང་འབྲེལ་ཡོད་ཚུ་གིས་ས་གནས་ས་ཁོངས་འཆར་གཞིའི་ཟིན་བྲིས་ཀྱི་སྐོར་ལས་མི་མང་གྲོས་བསྟུན་ཞལ་འཛོམས་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། གྲོས་བསྟུན་ཞལ་འཛོམས་ནང་ལུ་ག་ར་གིས་མཉམ་འབྲེལ་འབད་དེ་བཅའ་མར་གཏོགས་གནང་ཟེར་ཨིནམ་ད་དེ་ཡང་ལམ་འགོ་གི་དོན་ལུ་འབད་བ་ཅིན་སྤྱི་ཟླ་ལྔ་པའི་སྤྱི་ཚེས་12ཉིན་མ་ཆུ་ཚོད་2ལས་ཕྱི་རུ་ཆུ་ཚོད་5དང་སྐར་མ་30ཚུན་ལམ་གོང་རྒེད་འོག་ཡིག་ཚང་ནང་ལུ་དང་དེ་བཟུམ་སྦེ་ཤར་པ་གི་ས་གནས་ཀྱི་ས་ཁོངས་འཆར་གཞིའི་གྲོས་བསྟུན་ཞལ་འཛོམས་དེ་སྤྱི་ཟླ་ལྔ་པའི་སྤྱི་ཚེས་13དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་9དང་སྐར་མ་30ལས་ཉིན་མ་ཆུ་ཚོད་1ཚུན་ཤར་པ་རྒེད་འོག་ཡིག་ཚང་ནང་ལུ་སྦེ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། ལམ་གོང་ས་གནས་ས་ཁོངས་ཀྱི་དོན་ལུ་ཐོ་བཀོད་དེ་ཉིན་མ་ཆུ་ཚོད་1དང་སྐར་མ་30ལུ་དང་ཤར་པ་གི་དོན་ལུ་དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་9ལས་འགོ་བཙུགས་འོང་ཟེར་ཨིན་མས། ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་རྫོང་ཁག་བདག་སྐྱོང་དང་གཅིག་ཁར་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། འཛམ་གླིང་རྒྱལ་ཁབ་ནང་གློག་འདོན་སྣུམ་འཁོར་བཟོ་སྐྲུན་ལས་སྡེ་དྲག་ཤོས་ཅིག་གིས་བཟོ་སྐྲུན་འབད་ཡོད་པའི་BYDഡོལ་ཕིན་འདི་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ལྷོད་དེ་ཡོདཔ་ཨིན། གློག་འདོན་སྣུམ་འཁོར་BYDޑོལ་ཕིན་གྱི་གློག་རྫས་འཕྲུལ་ཆས་འདི་ཡང་ཉེན་སྲུང་ཅན་དང་འཛམ་གླིང་ནང་ལུ་བློ་གཏད་ཚུགས་པའི་བླེཌ་བེ་ཊ་རི་ལག་ལེན་འཐབ་དོ་ཡོདཔ་ཨིན། དེ་མ་ཚད་གློ་བུར་ཉེན་སྲུང་གི་དོན་ལུ་Automatic Emergency Brake System གསར་བཙུགས་འབད་ཡོདཔ་མ་ཚད་ལམ་བདའ་སྟེ་ཉེན་སྲུང་གི་དོན་ལུ་Blind Spot Detection ཟེར་བའི་མཐུན་རྐྱེན་ཚུ་ཡང་བཙུགས་ཏེ་ཡོདཔ་ཨིན། ཀི་ལོ་མི་ཊར་410ཚུན་གློག་ཤུགས་མ་ལངམ་པའི་ཚ་གྱང་མེད་པར་དུས་ཡུན་རིངམོ་སྦེ་འགྲོ་འགྲུལ་འབད་ཚུགས་པའི་སྣུམ་འཁོར་ཌོལ་ཕིན་འདི་བཞེས་འདོད་ཡོད་པ་ཅིན་ཐིམ་ཕུག་བ་བི་ས་ལུ་ཡོད་པའི་ཨ་སང་ག་མོ་བི་ལི་ཊི་ནང་ལུ་བྱོན་གནང་། འབྲུག་གི་དངུལ་ཁང་གིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་སྤྱི་ཟླ་ལྔ་པའི་སྤྱི་ཚེས་16དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་10ལུ་ཐིམ་ཕུག་འབྲུག་གི་དངུལ་ཁང་གི་སྤྲིན་ཁྱིམ་ཐོག་གཉིས་པའི་ནང་ལུ་འགུལ་ཅན་དང་འགུལ་མེད་ཀྱི་རྒྱུ་དངོས་དེ་བཟུམ་སྦེ་ཅ་ཆས་ཚུ་མི་མང་གོང་ཚད་འགྲན་བསྡུར་གྱི་ཐོག་ལས་བཙོང་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། སྤྱི་གཞི་བསམ་གཏན་ཆོས་གླིང་དགོན་འཛིན་གྲྭ་ཚང་གིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་ལོ་ལྟར་འཛམ་གླིང་ཞི་བདེའི་དོན་ལུ་གནང་སྲོལ་ཡོད་པའི་མ་ཎི་དུང་སྒྲུབ་དེ་རྡོ་རྗེ་སློབ་དཔོན་དབུ་བཞུགས་ཐོག་རང་ཟླ་གསུམ་པའི་ཚེས་15སྤྱི་ཟླ་ལྔ་པའི་སྤྱི་ཚེས་12ལུ་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཀྱི་བཀའ་དབང་གནང་སྟེ་འགོ་བཙུགས་ཏེ་བདུན་ཕྲག་གཅིག་གི་རིང་བསགས་གནང་ནི་དང་ཚེས་18སྤྱི་ཚེས་15ལུ་གསོན་པོའི་རིམ་གྲོ་དང་གཤིན་པོའི་དགེ་རྩ་ལུ་དམིགས་ཏེ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཀྱི་ཞི་བའི་སྦྱིན་སྲེག་གནང་ནི་ཨིནམ་ལས་མ་ཎི་བགྱང་ནི་དང་ཐུགས་སྨོན་གནང་ནི་གི་དོན་ལུ་གོང་འཁོད་དུས་ཚོད་ཁར་བྱོན་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ལས་འཛིན་གྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་དང་འདོད་ཅན་གྱི་བཟོ་སྐྲུན་ཁང་ཚུ་གིས་གནས་མཐོང་ལས་རིམ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནིའི་དོན་ལུ་ང་བཅས་ཀྱི་ཡོངས་འབྲེལ་འཆར་སྒོ་www.bbs.bt ནང་ལུ་ཡོད་པའི་ཁ་ཚིག་གན་ཡིག་དང་འཁྲིལ་ཞུ་ཡིག་ཚུ་སྤྱི་ཟླ་ལྔ་པའི་སྤྱི་ཚེས་22ཀྱི་ནང་འཁོད་ཡིག་ཚང་གི་དུས་ཚོད་ཁར་སྐད་ཆ་གཙོ་འཛིན་འགོ་དཔོན་གྱི་ཡིག་ཚང་ནང་ལུ་བཙུགས་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། སོ་ནམ་དང་སྒོ་ནོར་ལྷན་ཁག་སོ་ནམ་ཚོང་འབྲེལ་དང་མཉམ་ལས་ཚོགས་སྡེ་ལས་ཁུངས་ཀྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་བ་བི་ས་སྣུམ་འཁོར་ཆེ་བ་ཊཱག་བཞག་སའི་རྩ་བ་ལུ་ཡོད་མི་ཚོད་བསྲེ་ཁྲོམ་དེ་སྤྱི་ཟླ་ལྔ་པའི་སྤྱི་ཚེས་12ལས་སྒོ་བསྡམ་བཞག་ནི་ཟེར་མས། དེ་ཡང་ས་གོ་དེ་ནང་ལུ་རྩི་ནག་བཏང་ནི་དང་མི་མང་གི་ཆབ་གསང་བཟོ་སྐྲུན་འབད་ཐབས་ལུ་ཨིནམ་ལས་དེའི་སྐབས་གནས་སྐབས་ཅིག་གི་དོན་ལུ་ཨོ་ལ་ཁ་ས་སྣུམ་བླུགས་སའི་གདོང་ཕྱོགས་ཀྱི་ས་གོ་དེ་ཚོད་བསྲེ་ཁྲོམ་སྦེ་ལག་ལེན་འཐབ་ནི་ཟེར་མས། རྒྱལ་གཞུང་འབྲུག་གི་དམག་སྡེ་བསྟན་ཆོས་གླིང་གིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་འོས་འབབ་ལྡན་པའི་རིན་བསྡུར་པ་ཚུ་གིས་ལོ་གསུམ་གྱི་དོན་ལུ་སྣ་ཚོགས་ཚོང་ཁང་བཙུགས་ནིའི་རིན་བསྡུར་ནང་ལུ་བཅའ་མར་གཏོགས་གནང་ཟེར་མས། རིན་བསྡུར་ཡིག་ཆ་ཚུ་སྤྱི་ཟླ་ལྔ་པའི་སྤྱི་ཚེས་29དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་10གྱི་ནང་འཁོད་བཙུགས་དགོཔ་ད་ཡིག་ཆ་ཚུ་དེ་ཚེ་ཉིནམ་ཆུ་ཚོད་12ལུ་ཁ་ཕྱེ་ནི་ཟེར་མས། ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་77887472ཀྱི་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་མས། འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ལས་འཛིན་གྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་མི་སྟོབས་འགོ་དཔོན་གོངམ་དང་རེ་ཌིའོ་ཚང་ལ་གནས་ཚུལ་ཞུན་དག་པའི་དོན་ལུ་མི་ངོམ་ཚུ་ཕྱིར་བསལ་གྲུབ་ཅི་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། དེ་འབདཝ་ལས་ཚང་ལ་གནས་ཚུལ་ཞུན་དག་པའི་དོན་ལུ་སྐད་ཡིག་ཤེས་ཡོན་ལྟ་ཞིབ་ཆོས་རྒྱུགས་དེ་སྤྱི་ཟླ་ལྔ་པའི་སྤྱི་ཚེས་15དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་9དང་སྐར་མ་30ལུ་དང་དེ་བཟུམ་སྦེ་མི་སྟོབས་འགོ་དཔོན་གོངམ་གི་དོན་ལུ་ཡིག་ཐོག་ཆོས་རྒྱུགས་དེ་སྤྱི་ཟླ་ལྔ་པའི་སྤྱི་ཚེས་16དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་9དང་སྐར་མ་30ལུ་ཡིག་ཚང་ལྟེ་བའི་ནང་ལུ་སྦེ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནི་ཨིན། ཕྱིར་བསལ་གྲུབ་མིའི་མིང་ཐོ་ཚུ་ང་བཅས་ཀྱི་ཡོངས་འབྲེལ་འཆར་སྒོ་www.bbs.bt ནང་ལུ་བྱིན་ཏེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་དང་ཕྱིར་བསལ་གྱི་སྐབས་ཨང་གྲངས་དང་འཁྲིལ་མིང་གསལ་འཁོད་དེ་ཡོད་མི་དེ་སྐུགས་ཚད་དྲག་ཤོས་དང་དམའ་ཤོས་ཡོད་ལུགས་ཀྱི་སྐོར་ལས་གསལ་སྟོན་འབདཝ་མེན་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། Explore Amazing Himalaya ལྟ་བཤལ་ལས་སྡེ་གིས་སྤྱི་ཟླ་བདུན་པའི་སྤྱི་ཚེས་2ལས་19ཟླཝ་ལྔ་པའི་ཚེས་7ལས་24ཚུན་ཉིན་གྲངས་18ཀྱི་རིང་ཏེ་དངུལ་ཀྲམ་135,000སྦེ་ལྷ་ས་ལུ་གནས་སྐོར་འཁྱིད་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། དེ་ཡང་གནམ་བྱཱར་ངལ་གསོ་ཡི་དམིགས་བསལ་གྱི་གནས་སྐོར་ལས་རིམ་ཨིནམ་ལས་དུས་ཚོད་ལེ་ཤ་མེད་མི་དང་མི་རྒས་ཤོས་ལམ་འགྱོ་མ་ཚུགས་མི་ཚུ་གི་དོན་ལུ་གནས་རྩ་ཅན་ཚུ་མཇལ་ཚུགསཔ་མ་ཚད་རང་ལུ་སྒྲུབ་པའི་བཞེས་སྒོ་སྐྱེལ་འདྲེན་ཡང་སྟབས་བདེ་ཏོག་ཏོ་དང་ཉེན་བཅོལ་ཡང་ཡོད་ཟེར་ཨིན་མས། ད་རེས་ཀྱི་གནས་སྐོར་ནང་ལུ་གོང་ཚད་ཁེ་ཏོག་ཏོ་སྦེ་ཞབས་ཏོག་ཕུལ་དོ་ཟེར་ཨིན་མས། དེ་མ་ཚད་སྤྱི་ཟླ་དྲུག་པའི་གནས་སྐོར་གྱི་ལས་རིམ་ནང་ཡང་ས་སྟོང་དག་པ་ཅིག་ཡོད་ཟེར་ཨིན་མས། འབྱོན་འདོད་ཡོད་མི་ཚུ་གིས་སངས་རྒྱས་རྡོ་རྗེ་དང་གཅིག་ཁར་17749861དང་77354259གི་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། བཀྲ་ཤིས་བརྒྱུད་འཕྲིན་ཚད་ཀྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་སྤྱི་ཟླ་ལྔ་པའི་སྤྱི་ཚེས་1ལས་འགོ་བཙུགས་ཏེ་ཨིན་ཊར་ནེཊ་ལིསི་ལའིན་ཞབས་ཏོག་ཚུ་བསྐྱར་ཞིབ་འབད་ཡོདཔ་ད་དེ་ཡང་ཁྱིམ་དང་ཚོང་ལས་དེ་ལས་གཙུག་སྡེ་ཚུ་གི་དོན་ལུ་ཞབས་ཏོག་འདི་དང་འབྲེལ་བའི་མགྱོགས་ཚད་ཡར་དྲག་གཏང་ཐབས་དང་བློ་གཏད་དང་ཡིད་ཆེས་བསྐྱེད་ཚུགས་པའི་ཞབས་ཏོག་སྟབས་བདེ་ཏོག་ཏོ་ཕུལ་ཐབས་ལུ་དམིགས་ཏེ་ཨིན་མས། འདི་དང་གཅིག་ཁར་ད་ལྟོ་ཡོད་པའི་བྲོཌ་བེནཌ་ལག་ལེན་པ་ཚུ་སྤྱི་ཟླ་ལྔ་པའི་སྤྱི་ཚེས་1ལས་བསྐྱར་ཞིབ་འབད་ཡོད་པའི་ཞབས་ཏོག་གསརཔ་གི་ཐོག་ལུ་སྤོ་བཤུད་འབད་ཡི་ཟེར་མས། ཚོང་མགྲོན་པ་ཚུ་གིས་ཧེ་མ་གི་འཆར་གཞི་ཚུ་ལག་ལེན་འཐབ་མི་ཚུགས་ནི་དང་ད་རེས་ཀྱི་5G དང་4G བརྒྱུད་ལམ་ཐོག་ལས་མཐུད་འབྲེལ་འབད་ཡོད་པའི་ཨིན་ཊར་ནེཊ་ལིསི་ལའིན་ཚོང་མགྲོན་པ་ཚུ་གིས་བསྐྱར་ཞིབ་འབད་ཡོད་པའི་ཞབས་ཏོག་ཐོག་ལུ་སྤོ་བཤུད་འབད་ནི་དང་འདོད་ཡོད་པ་ཅིན་ཉེ་འདབས་ཀྱི་བཀྲ་ཤིས་རྒྱུ་ཅན་ཚོང་མགྲོན་ཞབས་ཏོག་ལྟེ་བ་ནང་ལུ་བྱོན་གནང་ཟེར་མས། སྤ་རོ་རྫོང་ཁག་བདག་སྐྱོང་གིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་ལམ་འགོ་དང་ཤར་པ་གི་སའི་ཇོ་བདག་དང་འབྲེལ་ཡོད་ཚུ་གིས་ས་གནས་ས་ཁོངས་འཆར་གཞིའི་ཟིན་བྲིས་ཀྱི་སྐོར་ལས་མི་མང་གྲོས་བསྟུན་ཞལ་འཛོམས་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། གྲོས་བསྟུན་ཞལ་འཛོམས་ནང་ལུ་ག་ར་གིས་མཉམ་འབྲེལ་འབད་དེ་བཅའ་མར་གཏོགས་གནང་ཟེར་ཨིནམ་ད་དེ་ཡང་ལམ་འགོ་གི་དོན་ལུ་འབད་བ་ཅིན་སྤྱི་ཟླ་ལྔ་པའི་སྤྱི་ཚེས་12ཉིནམ་ཆུ་ཚོད་2ལས་ཕྱི་རུ་ཆུ་ཚོད་5དང་སྐར་མ་30ཚུན་ལམ་གོང་རྒེད་འོག་ཡིག་ཚང་ནང་ལུ་དང་དེ་བཟུམ་སྦེ་ཤར་པ་གི་ས་གནས་ཀྱི་ས་ཁོངས་འཆར་གཞིའི་གྲོས་བསྟུན་ཞལ་འཛོམས་དེ་སྤྱི་ཟླ་ལྔ་པའི་སྤྱི་ཚེས་13དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་9དང་སྐར་མ་30ལས་ཉིནམ་ཆུ་ཚོད་1ཚུན་ཤར་པ་རྒེད་འོག་ཡིག་ཚང་ནང་ལུ་སྦེ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། ལམ་གོང་ས་གནས་ས་ཁོངས་ཀྱི་དོན་ལུ་ཐོ་བཀོད་དེ་ཉིནམ་ཆུ་ཚོད་1དང་སྐར་མ་30ལུ་དང་ཤར་པ་གི་དོན་ལུ་དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་9ལས་འགོ་བཙུགས་འོང་ཟེར་ཨིན་མས། ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་རྫོང་ཁག་བདག་སྐྱོང་དང་གཅིག་ཁར་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། འཛམ་གླིང་རྒྱལ་ཁབ་ནང་གློག་འདོན་སྣུམ་འཁོར་བཟོ་སྐྲུན་ལས་སྡེ་དྲག་ཤོས་ཅིག་གིས་བཟོ་སྐྲུན་འབད་ཡོད་པའི་BYD ཌོལ་ཕིན་འདི་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ལྷོད་དེ་ཡོདཔ་ཨིན། གློག་འདོན་སྣུམ་འཁོར་BYD ཌོལ་ཕིན་གྱི་གློག་རྫས་འཕྲུལ་ཆས་འདི་ཡང་ཉེན་སྲུང་ཅན་དང་འཛམ་གླིང་ནང་ལུ་བློ་གཏད་ཚུགས་པའི་བླེཌ་བེ་ཊ་རི་ལག་ལེན་འཐབ་དོ་ཡོདཔ་ཨིན། དེ་མ་ཚད་གློ་བུར་ཉེན་སྲུང་གི་དོན་ལུ་Automatic Emergency Brake System གསར་བཙུགས་འབད་ཡོདཔ་མ་ཚད་ལམ་བདའ་སྟེ་ཉེན་སྲུང་གི་དོན་ལུ་Blind Spot Detection ཟེར་བའི་མཐུན་རྐྱེན་ཚུ་ཡང་བཙུགས་ཏེ་ཡོདཔ་ཨིན། ཀི་ལོ་མི་ཊར་410ཚུན་གློག་ཤུགས་མ་ལངམ་པའི་ཚ་གྱང་མེད་པར་དུས་ཡུན་རིངམོ་སྦེ་འགྲོ་འགྲུལ་འབད་ཚུགས་པའི་སྣུམ་འཁོར་ཌོལ་ཕིན་འདི་བཞེས་འདོད་ཡོད་པ་ཅིན་ཐིམ་ཕུག་བ་བི་ས་ལུ་ཡོད་པའི་ཨ་སང་ག་མོ་བི་ལི་ཊི་ནང་ལུ་བྱོན་གནང་། འབྲུག་གི་དངུལ་ཁང་གིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་སྤྱི་ཟླ་ལྔ་པའི་སྤྱི་ཚེས་16དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་10ལུ་ཐིམ་ཕུག་འབྲུག་གི་དངུལ་ཁང་གི་སྤྲིན་ཁྱིམ་ཐོག་གཉིས་པའི་ནང་ལུ་འགུལ་ཅན་དང་འགུལ་མེད་ཀྱི་རྒྱུ་དངོས་དེ་བཟུམ་སྦེ་ཅ་ཆས་ཚུ་མི་མང་གོང་ཚད་འགྲན་བསྡུར་གྱི་ཐོག་ལས་བཙོང་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། སྤྱི་གཞི་བསམ་གཏན་ཆོས་གླིང་དགོན་འཛིན་གྲྭ་ཚང་གིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་ལོ་ལྟར་འཛམ་གླིང་ཞི་བདེའི་དོན་ལུ་གནང་སྲོལ་ཡོད་པའི་མ་ཎི་དུང་སྒྲུབ་དེ་རྡོ་རྗེ་སློབ་དཔོན་དབུ་བཞུགས་ཐོག་རང་ཟླ་གསུམ་པའི་ཚེས་15སྤྱི་ཟླ་ལྔ་པའི་སྤྱི་ཚེས་12ལུ་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཀྱི་བཀའ་དབང་གནང་སྟེ་འགོ་བཙུགས་ཏེ་བདུན་ཕྲག་གཅིག་གི་རིང་བསགས་གནང་ནི་དང་ཚེས་18སྤྱི་ཚེས་15ལུ་གསོན་པོའི་རིམ་གྲོ་དང་གཤིན་པོའི་དགེ་རྩ་ལུ་དམིགས་ཏེ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ཀྱི་ཞི་བའི་སྦྱིན་སྲེག་གནང་ནི་ཨིནམ་ལས་མ་ཎི་བགྱང་ནི་དང་ཐུགས་སྨོན་གནང་ནི་གི་དོན་ལུ་གོང་འཁོད་དུས་ཚོད་ཁར་བྱོན་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ལས་འཛིན་གྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་དང་འདོད་ཅན་གྱི་བཟོ་སྐྲུན་ཁང་ཚུ་གིས་དངོས་མཐོང་ལས་རིམ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནིའི་དོན་ལུ་ང་བཅས་ཀྱི་ཡོངས་འབྲེལ་འཆར་སྒོ་www.bbs.bt ནང་ལུ་ཡོད་པའི་ཁ་ཚིག་གན་ཡིག་དང་འཁྲིལ་ཞུ་ཡིག་ཚུ་སྤྱི་ཟླ་ལྔ་པའི་སྤྱི་ཚེས་22ཀྱི་ནང་འཁོད་ཡིག་ཚང་གི་དུས་ཚོད་ཁར་སྐད་ཆ་གཙོ་འཛིན་འགོ་དཔོན་གྱི་ཡིག་ཚང་ནང་ལུ་བཙུགས་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ། རྒྱང་བསྒྲགས་འཕྲུལ་ཁང་ནང་ལས་གནས་ཚུལ་རྒྱས་ཤིང་རྒྱསཔ་འདི་རྒྱང་བསྒྲགས་ཞུ་གེ། དང་པ་ར་གནས་ཚུལ་གཙོ་དོན། སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་ཐོབ་མི་ཡར་སེང་འགྱོ་དོ་ཡོད་མི་དང་འབྲེལ་ཏེ་སེམས་ཁམས་འཕྲོད་བསྟེན་དང་བདེ་སྐྱིད་ཀྱི་དོན་ལུ་ད་པདྨ་སེན་ཊར་ཟེར་མི་སྨན་ཁང་ཅིག་ལོགས་སུ་སྦེ་རྐྱབ་པའི་བསྒང་ཡོདཔ་མས། ད་རེས་འགོ་འདྲེན་འཐབ་པའི་བསྒང་ཡོད་མི་ལྷོ་ཨེ་ཤི་ཡའི་རྐང་རྩེད་ཚོགས་པའི་སྐྱེས་ལོ་19་མན་ཆད་ཀྱི་ཕོ་སྐྱེས་ཀྱི་རྐང་རྩེད་འགྲན་བསྡུར་ནང་འབྲུག་པའི་སྡེ་ཚན་འདི་བང་ལ་དེཤ་གི་སྡེ་ཚན་ལས་ཕམ་ཡོདཔ་ཨིན། ད་གནས་ཚུལ་ཁ་གསལ། སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་ཐོབ་མི་གི་གྱངས་ཁ་ཡར་སེང་འགྱོ་དོ་ཡོད་མི་དང་འབྲེལ་སེམས་ཁམས་འཕྲོད་བསྟེན་དང་བདེ་སྐྱིད་ཀྱི་དོན་ལུ་ད་པདྨ་སེན་ཊར་ཟེར་མི་སྨན་ཁང་ཅིག་ལོགས་སུ་སྦེ་རྐྱབ་པའི་བསྒང་ཡོདཔ་མས། ཏེ་ཉལ་ཁྲི་60་འབད་མི་སྨན་ཁང་དེ་གིས་ནད་གཞི་ངོས་འཛིན་ལས་འགོ་བཙུགས་ཏེ་སྨན་བཅོས་དང་བསླབ་སྟོན་གྱི་ཞབས་ཏོག་ཚུ་བརྩིས་ཏེ་སེམས་ཁམས་འཕྲོད་བསྟེན་གྱི་ཞབས་ཏོག་ཡོངས་རྫོགས་སྦེ་བྱིན་ནི་ཨིན་མས། ཏེ་ད་རེས་རྒྱལ་ཁབ་ནང་སེམས་ཁམས་ནད་གཞིའི་ལས་ཁུངས་ཟེར་རུང་རྒྱལ་ཡོངས་གཙོ་བསྟེན་སྨན་ཁང་ནང་ཡོད་མི་འདི་ར་ཨིན་མས། ཨ་ནི་འདི་ཉལ་ཁྲི་བསྡོམས་20་ཡོད་མི་སེམས་ཁམས་ནད་གཞིའི་ལས་ཁུངས་ཅིག་ཨིན་མས། དེ་ཁ་ལས་ཆང་དང་སྨྱོ་རྫས་ལུ་ལང་ཤོར་ཐལ་ཡོད་མི་ཚུ་ལུ་སྨན་བཅོས་དང་བསླབ་སྟོན་གྱི་ཞབས་ཏོག་ཚུ་ཡང་བྱིནམ་ཨིན་མས། ད་རུང་ནདཔ་ཚུ་གི་ནད་གཞི་ངོས་འཛིན་འབད་ནི་གི་ཞབས་ཏོག་ཚུ་ཡང་འདུག། ད་རེས་ལས་ཁུངས་འདི་ནང་སེམས་ཁམས་མཁས་མཆོག་དྲུག་དེ་ལས་སྨན་བཅོས་ཀྱི་བསླབ་སྟོན་བྱིན་མི་བདུན་དེ་ལས་སྨན་གཡོགཔ་10་ཡོདཔ་ད་ཁོང་ཆ་ཁྱབ་མགྱོགས་པ་ར་ལྟེ་བ་གསརཔ་འདི་ནང་བཏང་ནི་ཨིན་མས། ད་རེས་རྐྱབ་པའི་བསྒང་ཡོད་མི་ད་པདྨ་སེན་ཊར་ཟེར་མི་སྨན་ཁང་འདི་ནང་ཉལ་ཁྲི་10་འདི་ཨ་ལུ་དང་བཟའ་ཚང་ཚུ་གི་དོན་ལུ་བཞག་ནི་ཨིནམ་ད་ཉལ་ཁྲི་20་འདི་ཆང་དང་སྨྱོ་རྫས་ལུ་ལང་ཤོར་ཐལ་ཡོད་མི་ནདཔ་ཚུ་སྨན་བཅོས་འབད་ནི་དེ་ལས་ཉལ་ཁྲི་30་འདི་ནདཔ་ཚུ་གི་དོན་ལུ་འོང་ནི་ཨིན་མས། སྨན་ཁང་འདི་མཐའ་འཁོར་དང་མཐུན་པའི་ཁར་མཐུན་རྐྱེན་ཡང་ཆ་ཚང་སྦེ་འོང་ནི་ཨིན་མས། སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་དང་འབྲེལ་བ་ཡོད་མི་གི་སྨན་བཅོས་འདི་ད་ང་བཅས་སྨན་བྱིན་ནི་དང་བཅོས་ཁ་རྐྱབ་ནི་རྐྱངམ་ཅིག་མེན་པར་ཏེ་འདི་མི་འདི་རྩ་བ་ར་མི་འདི་ག་དེ་སྦེ་སྒྲིང་སྒྲིང་བཟོ་ཚུགསཔ་ཨིན་ན། ད་ཨ་ནི་མི་སྒྲིང་སྒྲིང་བཟོ་ནི་གི་དོན་ལས་ཏེ་ཐབས་ཤེས་གནས་སྐབས་མ་འདྲཝ་མ་འདྲཝ་ཞབས་ཏོག་མ་འདྲཝ་མ་འདྲཝ་འདུག་པ་ལགས། ཕྱི་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལས་ཕར་འབད་བ་ཅིན་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ག་ར་ཏེ་ད་རེས་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་ར་པདྨ་ལྟེ་བ་ལས་ཐོབ་ཚུགསཔ་སྦེ་ཨིན་ལགས། པདྨ་ལྟེ་བ་དང་འཁྲིལཝ་ད་སྨན་ཁང་གསརཔ་དེ་ནང་སྨན་གཡོགཔ་40་དང་བསླབ་སྟོན་གྱི་ཞབས་ཏོག་བྱིན་མི་12་འོང་ཟེར་ཨིན་མས། སྨན་གཡོགཔ་ཚུ་ཡང་སེམས་ཁམས་ཀྱི་གཅེས་སྐྱོང་དང་འབྲེལ་བའི་མཁས་མཆོག་གི་སྦྱོང་བརྡར་འབད་མི་ཚུ་འོང་ནི་ཨིནམ་ད་ཁོང་ཆ་ཁྱབ་ལུ་སྦྱོང་བརྡར་དེ་ཡང་རྒྱལ་ས་ལུ་སྦེ་སྨན་གཡོགཔ་དང་མི་མང་གསོ་བའི་སློབ་ཚོགས་ཀྱིས་བྱིནམ་ཨིན་མས། སྨན་ཁང་གསརཔ་རྐྱབ་ནིའི་ལཱ་ཚུ་སྤྱི་ལོ་2022་ལས་འགོ་བཙུགས་ཏེ་ཡོདཔ་ད་དུས་ཅི་སྤྱི་ཟླ་དགུ་པའི་ནང་འཁོད་གྲུབ་ཚུགས་པའི་རྩིས་ཨིན་མས། ལས་འགུལ་འདི་ལུ་གཞུང་གིས་དངུལ་ཀྲམ་ས་ཡ་325་འགྲོ་སོང་བཏང་དོ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ལྟེ་བ་འདི་གྲུབ་སྟེ་ལཱ་བཀལ་ནི་འགོ་བཙུགས་པའི་སྒང་ལས་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་ཐོབ་མི་ཚུ་གི་དོན་ལུ་ཞབས་ཏོག་ཚུ་ཧེ་མ་བ་དྲགཔ་སྦེ་བྱིན་ཚུགས་ནིའི་རེ་བ་འདུག། རྒྱང་བསྒྲགས་གནས་ཚུལ་གྱི་དོན་ལས་པར་བཏབ་མི་སྤེན་པ་དབང་ཕྱུག་དང་གཅིག་ཁར་སེང་གེ་སྒྲོལ་མ་གིས་གནས་ཚུལ་ཕུལཝ་ཨིན། ལོ་ལྟར་བརྡ་བརྒྱུད་དྲག་ཤོས་ཀྱི་ངོས་འཛིན་རྟགས་མ་ཐེངས་དགུ་པ་དེ་ཁ་ཙ་ཕྱི་རུ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ཡོདཔ་ཨིན། ཏེ་ལས་རིམ་དེ་ནང་གནས་ཚུལ་བསྡུ་ལེན་འབད་མི་དང་རྩོམ་སྒྲིག་འབད་མི་དེ་བཟུམ་སྦེ་རྒྱང་བསྒྲགས་ཞུ་མི་དང་འཕྲུལ་རིག་གི་ཐོག་ལས་ནང་དོན་བཟོ་མི་ཚུ་གིས་གྲལ་ཁར་གཏོགས་ནུག། ཏེ་ལས་རིམ་དེ་ནང་བརྡ་བརྒྱུད་ཚུ་ལུ་གསོལ་རས་བསྡོམས་ཀྱིས་ཁག་19་གནང་ཡོདཔ་ཨིན། ལས་རིམ་འདི་འབྲུག་བརྡ་བརྒྱུད་མཐུན་ཚོགས་ཀྱིས་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ཡོདཔ་ད་དེ་ནང་གསོལ་རས་ཚུ་ཡང་གསར་ཤོག་དང་རྒྱང་བསྒྲགས་དེ་ལས་རེ་ཌི་ཡོ་དང་འཕྲུལ་རིག་གི་ཐོག་ལས་ནང་དོན་བཟོ་མི་ཚུ་གི་དབྱེ་ཁག་སྦེ་བགོ་སྟེ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཏེ་གསར་ཤོག་དབྱེ་ཁག་ནང་གསོལ་རས་12་དང་རྒྱང་མཐོང་དང་རེ་ཌི་ཡོ་གི་དོན་ལུ་ལྔ་དེ་ལས་དམིགས་བསལ་གྱི་གསོལ་རས་གཉིས་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཀརྨ་བསམ་གཏན་དབང་གྲགས་BBS། གསོལ་རས་ཚུ་གི་གྲས་ལས་ཁག་ཆེ་ཤོས་ཅིག་འདི་འོས་འབབ་ཅན་གྱི་བརྡ་བརྒྱུད་གཞོན་ཤོས་དྲག་ཤོས་འདི་ཨིནམ་ད་གསོལ་རས་འདི་འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ལས་འཛིན་གྱི་གནས་ཚུལ་བསྡུ་ལེན་འབད་མི་ཀརྨ་བསམ་གཏན་དབང་གྲགས་ཀྱིས་ཐོབ་ཡོདཔ་ཨིན། ཏེ་དེ་བཟུམ་མའི་རྟགས་མ་ཐོབ་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ང་ར་རྐྱངམ་ཅིག་མེན་པར་ཏེ་ང་བཅས་གནས་ཚུལ་བསྡུ་ལེན་པ་གཞན་མི་གཞོནམ་ཚུ་ག་ར་ཏེ་ང་བཅས་ཨ་རྟག་ར་ལཱ་བརྩོན་ཤུགས་བསྐྱེད་དེ་འབད་མི་ཙང་ཙང་ཨིན། ཏེ་དེ་བཟུམ་མའི་ངོས་འཛིན་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཧེང་སྐལ་བརྩོན་ཤུགས་བསྐྱེད་སྦེ་ལཱ་འབད་ནི་གི་ཏེ་བློ་སྟོབས་ཅིག་འོང་མས་ལགས། དེ་ལས་ཡེ་ཤེས་ལྷུན་གྲུབ་ཕིལམ་ཟེར་མི་ལས་སྡེ་གིས་མི་སྡེ་བརྡ་བརྒྱུད་ཕན་ནུས་ཅན་སྦེ་ལག་ལེན་འཐབ་ཡོད་པའི་གསོལ་རས་ཐོབ་ནུག། དེ་བཟུམ་སྦེ་གསར་ཤོག་གི་དབྱེ་ཁག་ནང་ད་བྷུ་ཊ་ནིསི་གི་རྩོམ་སྒྲིགཔ་བསྟན་འཛིན་ལམ་བཟང་གིས་ལོ་ལྟར་གྱི་ཞིབ་དཔྱད་དང་ཚོང་ལཱ་གི་གནས་ཚུལ་དྲག་ཤོས་ཀྱི་གསོལ་རས་གཉིས་ཐོབ་ཡོདཔ་ཨིན། ཏེ་ཁོ་གིས་བརྡ་བརྒྱུད་སྦེ་ལཱ་འབད་དེ་ལོ་19་ལང་ཡོདཔ་ད་ད་ལྟོ་ཚུན་ཞིབ་དཔྱད་ཀྱི་གནས་ཚུལ་དྲག་ཤོས་ཚར་བདུན་ཐོབ་ཡོདཔ་སྦེ་བཤད་ཅི། དེ་ལས་བིཛ་ནེསི་བྷུ་ཊཱན་གསར་ཤོག་ལས་དངོས་གྲུབ་ལྷ་མོ་གིས་Feature Story of the Year གི་གནས་ཚུལ་དྲག་ཤོས་ཐོབ་ཡོདཔ་ད་ཀུན་གསལ་གསར་ཤོག་གི་གནས་ཚུལ་བསྡུ་ལེན་འབད་མི་བཙན་སྐྱོགས་སྒྲོལ་མ་གིས་དབང་པོ་སྐྱོན་ཅན་དང་བྱ་ངན་དང་འབྲེལ་བའི་གནས་ཚུལ་དྲག་ཤོས་ཀྱི་གསོལ་རས་གཉིས་ཐོབ་ནུག། ད་རིས་ཚུན་ཚོད་ང་འཛུམ་སྨོ་ལགས། ཨ་ནི་ག་ཅི་ལོ་ངོ་ད་ཨ་ནི་གསོལ་རས་དང་འཛུམ་འདི་ཐོབ་ཡང་མ་ཐོབ། ད་རིས་ཐོབ་ད་ལུ་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་སེམས་དགའཝ་མས་ལགས། བི་ཀོཛ་ང་བཅས་ཀྱིས་སྨོ་ལགས་གནམ་མེད་ས་མེད་རང་གིས་མནོ་སྦེ་ཨ་ནི་བཟུམ་སྨོ་ཨ་ནི་དཀའཝ་སྤྱད་ཨ་ནི་འབད་འབད་ཡི་གུ་བྲིས་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་རོགས་ཀྱིས་ང་བཅས་ལུ་ཨ་ནི་བཟུམ་ད་ག་ཅི་སྨོ་ད་ལགས་རེ་ཀོག་ནའིཛ་འབདཝ་ད་ལུ་འདི་ཨ་ཙི་ཙི་སྨོ་སེམས་དགའཝ་མས། པ་ལཱས་ཨ་ཙི་ཙི་ཨ་ནི་གནམ་མེད་ས་མེད་འདི་ལས་ལྷག་འདི་གིས་འབད་དགོ་ཡང་མནོཝ་མས་པ་ལགས། དེ་ལས་ཀུན་གསལ་ལས་གནས་བརྟན་རྡོ་རྗེ་གིས་ལམ་སྲོལ་གྱི་གནས་ཚུལ་དྲག་ཤོས་དང་ཨོ་རྒྱན་རྡོ་རྗེ་གིས་གནམ་གཤིས་འགྱུར་བ་དང་འབྲེལ་བའི་གནས་ཚུལ་དྲག་ཤོས། དེ་ལས་ལྷག་པ་ཀུན་ལྡན་གྱིས་མཐའ་འཁོར་གནས་སྟངས་དང་འབྲེལ་བའི་གནས་ཚུལ་དྲག་ཤོས། འཕྲིན་ལས་རྣམ་རྒྱལ་གྱིས་རྩེད་རིགས་ཀྱི་གནས་ཚུལ་དྲག་ཤོས། དེ་ལས་ཡམ་ཀུ་མར་པའུ་ཌེལ་གྱིས་པར་གྱི་གནས་ཚུལ་དྲག་ཤོས་དང་ཤེས་རབ་ལྷ་མོ་གིས་གཙང་སྦྲ་དང་འབྲེལ་བའི་གནས་ཚུལ་དྲག་ཤོས། དེ་ལས་འཇིགས་མེད་དབང་ཕྱུག་གིས་རྩོམ་སྒྲིག་དྲག་ཤོས་ཀྱི་གསོལ་རས་ཐོབ་ཡོདཔ་ཨིན། The award goes to Kinley Dem VBS. ཏེ་རྒྱང་བསྒྲགས་ཀྱི་དབྱེ་ཁག་ནང་འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ལས་འཛིན་གྱི་གནས་ཚུལ་བསྡུ་ལེན་པ་ཀུན་ལེགས་སྒྲོལམ་གྱིས་རྒྱང་མཐོང་ནང་ཨིང་སྐད་ཀྱི་གནས་ཚུལ་དྲག་ཤོས་དང་ཀརྨ་དབང་འདུས་ཀྱིས་རྫོང་ཁའི་གནས་ཚུལ་དྲག་ཤོས་ཀྱི་གསོལ་རས་ཐོབ་ནུག། དེ་ལས་འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ནང་ལས་རིམ་བཟོ་མི་ཕུན་ཚོགས་རྣམ་རྒྱལ་གྱིས་རྒྱང་མཐོང་གི་ལས་རིམ་བཟོ་མི་དྲག་ཤོས་ཀྱི་གསོལ་རས་ཐོབ་ནུག། དེ་བཟུམ་སྦེ་མངོན་གསལ་གློག་བརྙན་དྲག་ཤོས་ཀྱི་གསོལ་རས་འདི་རྣམ་རྒྱལ་བཟངམོ་གིས་ཐོབ་ཡོདཔ་ད་སྐུ་གཟུགས་རྒྱང་བསྒྲགས་ལས་སུ་མི་ཏྲ་པྲ་དཱན་གྱིས་རེ་ཌིའོ་གི་ལས་རིམ་བཟོ་མི་དྲག་ཤོས་ཀྱི་གསོལ་རས་ཐོབ་ནུག། ཏེ་དེ་བཟུམ་མའི་ངོས་འཛིན་གྱི་ལས་རིམ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་མི་དེ་གིས་བརྡ་བརྒྱུདཔ་ཚུ་གིས་མི་མང་ལུ་དུས་མཐུན་གྱི་གནས་ཚུལ་སྤེལ་ནི་དང་མི་སེར་གྱི་དཀའ་ངལ་ཚུ་གི་སྐོར་ལས་གནས་ཚུལ་བསྡུ་སྒྲིག་འབད་དེ་རྒྱལ་ཁབ་ལུ་ཕྱག་ཞུ་ནིའི་བློ་སྟོབས་ཧེང་སྐལ་ཐོབ་ཚུགས་ནི་ཨིན་མས། རྒྱང་བསྒྲགས་གནས་ཚུལ་གྱི་དོན་ལུ་རྣམ་རྒྱལ་སྒྲོལམ་གྱིས་སྙན་ཞུ་ཕུལཝ་ཨིན། ཁ་ཙ་འབྲུག་དང་ཐའི་ལེནཌ་ཀྱི་བར་ན་ཀྲི་ཀེཊ་ཀྱི་འགྲན་བསྡུར་འབད་ནི་སྦེ་ཡོད་རུང་ཆརཔ་རྐྱབ་སྟེ་ཀྲི་ཀེཊ་ཀྱི་རྩེད་ཐང་ནང་ཆུ་འཁྱིལ་ཏེ་རྩེད་འགྲན་འབད་མ་བཏུབ་པའི་གནས་སྟངས་སྦེ་ཡོདཔ་ལས་རྩེད་འགྲན་འབད་མ་ཚུགསཔ་ཨིན་མས། ཏེ་དེ་འབདཝ་ལས་སྡེ་ཚན་གཉིས་ཆ་ར་ལུ་སྐུགས་རེ་རེ་ཐོབ་སྦེ་བཞག་ནུག། ཏེ་འབྲུག་པའི་ཨམ་སྲུའི་སྡེ་ཚན་འདི་ད་རེས་སྤྱི་ལོ་2025ལོའི་ ICC Women's T20 World Cup Qualifiers གི་དོན་ལུ་ཨེ་ཤི་ཡ་རྒྱལ་ཁབ་ཚུ་གི་གོ་སྐབས་ཀྱི་རྩེད་འགྲན་དོན་ལུ་ཐའི་ལེནཌ་ལུ་སོང་ཡོདཔ་ཨིན། ཏེ་ནངས་པ་འབྲུག་པའི་སྡེ་ཚན་གྱིས་སྐུགས་ཡོད་མདའ་ཆ་དོ་འགྲན་འབད་ནིའི་ལས་རིམ་འདུག། འགྲན་བསྡུར་དེ་ནང་རྒྱལ་ཁབ་དགུ་སྡེ་ཚན་གསུམ་སྦེ་བཟོ་སྟེ་དོ་འགྲན་འབད་དོ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཏེ་སྡེ་ཚན་གྱི་དབྱེ་ཁག་གསུམ་ཡོད་མི་ནང་ལས་དྲག་ཤོས་ཐོན་མི་སྡེ་ཚན་ཚུ་སྐོར་ཐེངས་གཉིས་པའི་ནང་མཐར་འཁྱོལ་ནི་ཨིནམ་ད་དེ་ལས་སྐོར་ཐེངས་གཉིས་པའི་ནང་ལས་སྡེ་ཚན་དྲག་ཤོས་གཉིས་ཀྱིས་གོ་སྐབས་ཀྱི་རྩེད་འགྲན་ནང་གོ་སྐབས་ཐོབ་ནི་ཨིན་མས། རྒྱ་གར་གྱི་ས་གནས་ཨ་རུ་ནཱ་ཅལ་པྲ་དེཤ་ལུ་སྦེ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་མི་ལྷོ་ཨེ་ཤི་ཡ་རྐང་རྩེད་ཚོགས་པའི་གི་སྐྱེས་ལོ་19མན་ཆད་ཀྱི་ཕོ་སྐྱེས་ཀྱི་རྐང་རྩེད་འགྲན་བསྡུར་ནང་ད་རེས་འབྲུག་པའི་སྡེ་ཚན་དེ་བང་ལ་དེཤ་གི་སྡེ་ཚན་ལས་ཕམ་ཡོདཔ་ཨིན། ཏེ་བང་ལ་དེཤ་གི་སྡེ་ཚན་གྱིས་གོལ་གསུམ་བཙུགས་ཡོདཔ་ད་འབྲུག་པའི་སྡེ་ཚན་གྱིས་གོལ་གཅིག་ཡང་བཙུགས་མ་ཚུགས་པས། འབྲུག་པའི་སྡེ་ཚན་དེ་བང་ལ་དེཤ་དང་མཱལ་དིབསི་གི་སྡེ་ཚན་ཚུ་དང་གཅིག་ཁར་དབྱེ་ཁག་ཀ་པ་ནང་ཚུད་ནུག། ཏེ་གཟའ་ལྷག་པའི་ཚེ་འབྲུག་པའི་སྡེ་ཚན་གྱིས་མཱལ་དིབསི་གི་སྡེ་ཚན་དང་གཅིག་ཁར་རྩེད་ནི་ཨིན་མས། འགྲན་བསྡུར་དེ་ནང་རྒྱལ་ཁབ་དྲུག་གིས་གྲལ་ཁར་གཏོགས་དོ་ཡོདཔ་ད་མཐའ་དཔྱད་དེ་སྤྱི་ཚེས་18ཀྱི་ཚེ་རྩེད་ནི་གི་ལས་རིམ་འདུག། ད་གནས་ཚུལ་ཞུ་ཚརཝ་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་གནད་དོན་གལ་ཆེན་ཚུ་ལོག་ཚར་ཞུ་གེ། སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་ཐོབ་མི་ཡར་སེང་འགྱོ་དོ་ཡོད་མི་དང་འབྲེལ་སེམས་ཁམས་འཕྲོད་བསྟེན་དང་བདེ་སྐྱིད་ཀྱི་དོན་ལུ་ད་པདྨ་སེན་ཊར་ཟེར་མི་སྨན་ཁང་ཅིག་ལོགས་སུ་སྦེ་རྐྱབ་པའི་བསྒང་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ད་རེས་འགོ་འདྲེན་འཐབ་པའི་བསྒང་ཡོད་མི་ལྷོ་ཨེ་ཤི་ཡ་རྐང་རྩེད་ཚོགས་པའི་སྐྱེས་ལོ་19མན་ཆད་ཀྱི་ཕོ་སྐྱེས་ཀྱི་རྐང་རྩེད་འགྲན་བསྡུར་ནང་འབྲུག་པའི་སྡེ་ཚན་དེ་བང་ལ་དེཤ་གི་སྡེ་ཚན་ལས་ཕམ་ཡོདཔ་ཨིན། ད་གནས་ཚུལ་ཚུ་ཞུ་ཚར་ཏེ་སྦེ་གནམ་བཟང་ངན་གྱི་སྐོར་ལས་ཞུ་བ་ཅིན་ནངས་པ་ལས་ཉིནམ་གསུམ་གྱི་རིང་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ས་སྨུག་སྤུབས་ཏེ་ཆརཔ་དུམ་གྲ་རེ་རྐྱབ་ནི་བཟུམ་ཅིག་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཏེ་དེ་དང་གཅིག་ཁར་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་ས་གནས་ཁག་ཚུ་ནང་རླུང་མ་ཤུགས་སྦེ་འཕུ་ནི་བཟུམ་ཅིག་ཡོདཔ་སྦེ་སྔོན་བརྡ་འབད་དེ་འདུག། འཕྲོ་མཐུད་དེ་སྦེ་ནངས་པ་དང་གནངས་ཚེ་ཉིནམ་གཉིས་ཀྱི་གཟའ་སྐར་བཟང་ངན་ཚུ་ཞུ་གེ། ནངས་པ་རང་ཟླ་གསུམ་པའི་ཚེས་15གཟའ་མིག་དམར་ལུ་གཟའ་སྐར་འཕྲོད་སྦྱོར་ཚུ་བཟངམ་ལས་རིམ་གྲོ་འབད་ནི་དང་གོ་གནས་གསརཔ་བཀོད་ནི་དགའ་སྟོན་རྟེན་འབྲེལ་བརྩི་ནི་སྡོད་གནས་སྤོ་ནི་ཡིག་ཚང་རྩིས་སྤྲོད་ལེན་འབད་ནི་ཁྱིམ་གསརཔ་ནང་འཛུལ་ནི་ཚོང་ལཱ་གསརཔ་འགོ་བཙུགས་ནི་ཚུ་ལེགས་ཤོམ་འདུག། ཨིན་རུང་གཉེན་རྐྱབ་ནི་དང་རྟེན་འབྲེལ་བརྩི་ནི་ཚུ་མི་བཏུབ་པས། མཁའ་འགྲོའི་རྒྱུ་ལམ་འདི་དུས་འཁོར་དང་དབྱངས་འཆར་གཅིག་ཆ་ར་ལས་ལྷོ་ནུབ་ཁ་ཐུག་ཕོགཔ་ཨིན་མས། དེ་ལས་གནངས་ཚེ་རང་ཟླ་གསུམ་པའི་ཚེས་16གཟའ་ལྷགཔ་ལུ་གཟའ་སྐར་འཕྲོད་སྦྱོར་ངན་པའི་ཁར་ཉི་ནག་ཡང་ཕོགཔ་ལས་ལོ་ལྟར་དུས་ཀྱི་གསོལ་མཆོད་ཕུལ་ནི་ཚུ་མ་གཏོགས་གཞན་རབ་གནས་འབད་ནི་དང་གོ་གནས་གསརཔ་བཀོད་ནི་རིག་གནས་ཡིག་རྩིས་ལྷབ་ནི་ལེགས་པའི་བསྟུན་གྲོས་འབད་ནི་སྡོད་གནས་སྤོ་ནི་ཚོང་ལཱ་གསརཔ་འགོ་བཙུགས་ནི་དང་ཁྱིམ་ལཱ་གསརཔ་འགོ་བཙུགས་ནི་ས་དང་བ་དན་ཡོདཔ་ལས་རླུང་རྟ་འཕྱར་ནི་ཚུ་མི་བཏུབ་པས། ཏེ་མཁའ་འགྲོའི་རྒྱུ་ལམ་འདི་དུས་འཁོར་དང་དབྱངས་འཆར་གཉིས་ཆ་ར་ལས་ནུབ་ཁ་ཐུག་ལུ་ཕོགཔ་ཨིན་མས་ཟེར་ཞུ་ནི། ལགས་སོ་ལགས། ད་ལྟོ་གནས་ཚུལ་དང་གནམ་བཟང་ངན་དེ་ལས་གཟའ་སྐར་འཕྲོད་སྦྱོར་ཚུ་དེམ་ཅིག་སྦེ་ཞུ་ཚརཝ་ཨིན། ད་ནཱ་ལས་མར་དགེ་ལེགས་ཕུག་དྲན་ཤེས་ཁྲོམ་ཚོགས་ཀྱི་འཕྲལ་གྱི་ལས་སྒོ་དང་ཕུགས་ཀྱི་འཆར་གཞི་དེ་ལས་ཁྲོམ་ཚོགས་དེ་ཁར་ལུ་རིག་རྩལ་དང་ལྕོགས་གྲུབ་ག་ཅི་བཟུམ་ར་དགོ་ནི་ཨིན་ན་གི་སྐོར་ལས་དྲན་ཤེས་ཁྲོམ་ཚོགས་ཀྱི་བཀོད་ཁྱབ་གཙོ་འཛིན་འགོ་དཔོན་དང་སྤྱི་འཛིན་དེ་ལས་བཀོད་ཚོགས་ཀྱི་འཐུས་མི་དང་འཛིན་སྐྱོང་པ་ཚུ་དང་གཅིག་ཁར་གྲོས་བསྡུར་གྱི་ལས་རིམ་ཅིག་བཟོ་སྟེ་ཡོད་མི་དེ་གཟིགས་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི། བཀའ་དྲིན་ཆེ། land of the Thunder Dragon lies a special place where wisdom and compassion have forged a unique way of life. Welcome to Gelephu Mindfulness City. Together, we begin a new era of mindful prosperity. Welcome to the BBS special on Gelephu Mindfulness City. We are privileged to have key leaders from the GMC authority share their insights on developments in the special administrative region and launch an open recruitment drive to invite Bhutanese talent to participate in His Majesty the King's vision to build a mindfully prosperous and successful GMC. With this introduction, I will now head to Paro to speak with GMC CEO Liu Man Leong and the team as we begin this BBS special. Mister Liu, welcome and thank you for joining us today. Now, with your long and distinguished career building Changi International Airport in Singapore and running Asia's largest real estate company by market capitalization, could you please share with us your views of the challenges in establishing a special administrative region and perhaps the opportunities for talented Bhutanese to contribute to the nation-building process under His Majesty's Diamond Strategy featuring one country, two systems? First, let me describe the project to build a GMC within the SAR as a very bold, complex, unprecedented, and indeed unparalleled undertaking. You can look at it as a project that requires both software and hardware. The software part of it is the SAR, the governing system that will govern the place. So we have to build up this governing system, which includes building out the legal system, the judicial system, the tax system, the financial system, the administrative system, and the trade system. All these will have to be originated and created from the beginning. So this is a very complex task. It's almost building another country within a country. The next one is building the GMC. The GMC itself is also a very huge undertaking. We have to resettle or clear the land. We have to build an international airport. An airport is a very complex project. It's a system of a system. Then we have to build the infrastructure. We have to build the mindfulness city. And all these have to be planned and built to attract visitors, investors, and even catering to residents there. I mean, you must not just cater for investors and tourists, but you cater for residents. At the same time, we want to produce a modern, modernistic, technological city, but balancing with Bhutanese culture, tradition, value system. So the balancing of modernity and culture or tradition is a very fine task. So if you combine both, you will see that it is a very challenging task in terms of expertise, experience, et cetera. But to be frank, the team which we are gathered have done very similar thing. I mean, I personally have built an airport 50 years ago, and it was from the ocean, we have to reclaim the land. So it is something that we can handle, but we must be courageous and we must be pragmatic, meaning finding solutions to the problems that we face without just sticking to fixed dogma, doctrine, or theory, but what works. At the same time, we have to stay on course on the purpose, and more importantly, the value system. So this is something that we will take as our approach to building the hardware. In terms of opportunity, I've been here for 6 months. I have interacted with quite a lot of Bhutanese, local Bhutanese. And in my opinion, there is a rich pool of talent here. So this will be an opportunity for them to really practice what they are. We need to reskill them, upskill them, and train them in the environment during the project as well as when the city is running. So plenty of opportunity that we can capitalize on. Right. Mr. Liu, now, I'm sure a lot of people are excited inside and outside the country are excited about this whole recruitment drive and the opportunities available. If you could elaborate more on the opportunities available. Okay, within the city, we are planning to have a number of clusters of industries. But even before the industries are being planned, building the city itself, building the airport, building the infrastructure will be good opportunity for Bhutanese in that field. The construction development itself, designing the administrative system itself, we need administrator, we need accountants, we need lawyers, we need people who understand what works for the local Bhutanese population, because administrative system elsewhere may not fit the local population. But at the same time, when we finish the project, we will have a host of industry. I can only name a few industry that we are planning. For example, energy, renewable energy, hydro dam, architect, agrotech, hospitality, tourism is a big thing for us. But tourism includes wellness centers and all these things, resorts. So there will be a lot of industry that we are trying to identify that will be suitable for GMC. And these are opportunity where Bhutanese can use it as a training ground to learn their skill, to upgrade their skill. In fact, I would say that the GMC itself is an excellent training institute. It is a practice university for professional. I mean, when we built the Changi Airport 50 years ago, the airport was also a university, because this is life where you can practice your profession. So I see a lot of industry that they can fit in, unlimited. Thank you for your time. ལགས་སོ་ལགས། ད་ལྟོ་ང་ར་འབད་བ་ཅིན་ལགས་དགེ་ལེགས་ཕུག་དྲན་ཤེས་ཁྲོམ་ཚོགས་ཀྱི་སྤྱི་འཛིན་དྲག་ཤོས་ཌོག་ཊར་བློ་གྲོས་ཚེ་རིང་དང་གཅིག་ཁར་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་དྲག་ཤོས་ཁྱོད་ར་ཡང་ཕར་དགེ་ལེགས་ཕུག་ལུ་ར་བཞུགས་ལགས། ཏེ་མ་གི་མི་སེར་དང་ཚོང་ལཱ་འབད་མི་མི་ཚུ་དང་གཅིག་ཁར་འབྲེལ་བ་འཐབ་འཐབ་ས་བཞུགས་དོ་ལགས། ད་དེ་གི་སྐོར་ལས་ནཱ་དྲག་ཤོས་ཀྱིས་ཨ་ཙི་ཅིག་གསུང་གནང་པ་ཅིན་ལགས། ཏེ་དེ་མ་གསུང་པའི་ཧེ་མ་ལགས་ང་བཅས་དང་པ་ར་འབྲུག་ཆ་ཁྱབ་ཀྱིས་ལགས་དགེ་ལེགས་ཕུག་དྲན་ཤེས་ཁྲོམ་ཚོགས་ལུ་ཕན་ག་དེ་སྦེ་ར་བཏགས་ཚུགས་ནི་ཨིན་ན། དེ་ལས་ཡང་ཅིན་ལྷན་ཐབས་ག་དེ་སྦེ་ར་འབད་ཚུགས་ནི་ཨིན་ན། དེ་གི་ཐུགས་བཞེད་ག་དེ་སྦེ་ར་གནངམ་མས་ལགས། དེ་གི་སྐོར་ལས་གསུང་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས། མ་པ་ང་ར་མར་སྡོད་འབདཝ་ད་གཙོ་བོ་ར་མར་འགྱོ་དགོ་མི་གི་དང་ཏེ་མར་སྡོད་དགོ་མི་གི་གནད་དོན་ངོ་མ་ངོ་མ་འདི་ཏེ་ད་GMC ཟེར་མི་འདི་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་འཛམ་གླིང་ནང་ལུ་ལག་ལེན་མ་འཐབ་པའི་གི་ལས་འགུལ་ཅིག་ཨིན་མས་ལགས། ཏེ་མི་དབང་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་གིས་ད་རེས་འཕྲལ་ཚར་གཅིག་གི་དོན་ལུ་མེན་པར་ཞིན་ན་ནཱ་ལས་ཕར་ཕ་རྒྱུད་བུ་རྒྱུད་ལུ་ཕན་མི་གི་སྲིད་བྱུས་འཛམ་གླིང་ནང་ད་ལྟོ་ག་གིས་ལག་ལེན་མ་འཐབ་པའི་གི་སྲིད་བྱུས་རེ་བརྩམས་གནང་སྦེ་འབདཝ་ད་ཏེ་མི་སེར་ཚུ་གིས་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ཤེས་ནི་གི་དོན་ལུ་ད་ང་ར་གིས་ཤེས་ཚུགས་ཚུགསཔ་ཅིག་རྩ་འགེངས་བཞེས་ཞིན་ན་ཏེ་ཉིནམ་རིམ་ཅིག་ར་མར་མི་སེར་དང་གཅིག་ཁར་འབྲེལ་བ་འཐབ་སྟེ་གི་སྦེ་སྡོད་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ། ད་ང་བཅས་ར་འབྲུག་པའི་མི་སེར་གྱི་དོན་ལུ་ཕན་ག་དེ་སྦེ་ཐོགས་ཚུགས་ག་ཟེརཝ་ད་ལུ་ཏེ་ང་གིས་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་འབྲུག་པའི་མི་སེར་ལུ་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་མ་པ་འབྲུག་པའི་མི་སེར་གྱིས་ཕྱག་ཞབས་ཏོག་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ཞུ་ཡི་ཟེར་ང་བཅས་ར་ག་ར་གིས་ཤེས། ནཱ་ལས་ཕར་འགན་ཁུར་སྦོམ་ཤོས་སྦོམ་ཤོས་ཅིག་འདི་ག་ཅི་འདུག་ཟེར་བ་ཅིན་མི་དབང་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་གིས་དྲན་ཤེས་ཁྲོམ་ཟེར་རྒྱལ་ཁབ་གཅིག་ནང་ལུ་སྲིད་བྱུས་གཉིས་བཙུགས་ཏེ་གི་སྦེ་two system in one country ཟེར་སླབ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ད་ཨ་ནི་ཚུ་སྲིད་བྱུས་འདི་གིས་འཕྲལ་ཚར་གཅིག་ལུ་ང་བཅས་རྒྱལ་ཁབ་དང་མི་སེར་ལུ་ག་དེ་སྦེ་ཕན་ཐོགས་ཚུགས་པས་ག། མཇུག་རྒྱལ་ཁབ་འདི་ཕུགས་བརྟན་ཏོག་ཏོ་བཟོ་ནི་གི་དོན་ལུ་དམིགས་ཡུལ་ག་དེ་སྦེ་བསྐྱེད་དེ་འདུག་ག། ཨ་ནི་ཚུ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ཧ་གོ་དགོཔ་འདི་ང་བཅས་མི་སེར་ག་རའི་འགན་ཁུར་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་ཚོར་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་འདི་ང་བཅས་ར་འབྲུག་པའི་མི་སེར་གྱིས་མ་ཤེས་པར་ཡར་སོང་པ་ཅིན་ལྟ་མ་རང་ཨ་ཙི་ཙི་ངོ་ཚ་སི་སི་སྦེ་ལུས་ནི་མས་ལགས། ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་དགེ་ལེགས་ཕུག་དྲན་ཤེས་ཁྲོམ་ཟེར་GMC་SAR ཟེར་མི་འདི་ཚུ་འཛམ་གླིང་ནང་གི་མཁས་མཆོག་ཚུ་གིས་གནམ་མེད་ས་མེད་ཡིད་ཆེས་བསྐྱེད་དེ་ཡོདཔ་ལགས། ད་ཨ་ནི་ཁོང་གིས་ཡིད་ཆེས་བསྐྱེདཔ་ད་ལུ་ང་བཅས་ར་འབྲུག་པའི་མི་སེར་ཚུ་གིས་འདི་དེ་བ་ངམ་སྦེ་དེ་བ་ལྷགཔ་སྦེ་ཤེས་ཚུགསཔ་སྦེ་འབྲུག་པའི་མི་སེར་རེ་རེ་བཞིན་དུ་གིས་GMC་SAR གི་སྐོར་ལས་དགེ་ལེགས་ཕུག་དྲན་ཤེས་ཁྲོམ་གྱི་སྐོར་ལས་དྲི་བ་མེན་མ་ཤེས་ཡོད་རིགས་ཡོད་ཚད་ཀྱི་ལན་འདི་ང་བཅས་ར་གིས་ཤེས་ཚུགསཔ་སྦེ་སླབ་ཚུགསཔ་སྦེ་སླབ་ཤེས་པ་ཅིན་ཏེ་ང་གིས་འབད་བ་ཅིན་འཕྲལ་ཚར་གཅིག་ནང་ན་མར་ལོ་12་ཅིག་གི་དོན་ལུ་འདི་ང་བཅས་ར་འབྲུག་པའི་མི་སེར་གྱིས་ཏེ་ད་ཨ་ནི་དགེ་ལེགས་ཕུག་དྲན་ཤེས་ཁྲོམ་གྱི་དོན་ལུ་རྒྱབ་སྐྱོར་ཕུལ་ནི་ཟེར་རུང་ཨ་ནི་ཅིག་སྨོན་ལམ་ཕུལ་ནི་ཟེར་རུང་ཨ་ནི་ཅིག་ཁག་ཆེཝ་སྦེ་མཛདཔ་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། ལགས་སོ་ལགས། དྲག་ཤོས། ད་དྲག་ཤོས་ཀྱིས་ལགས་དགེ་ལེགས་ཕུག་དྲན་ཤེས་ཁྲོམ་ཚོགས་ཟེར་མི་འདི་ལགས་ད་དྲག་ཤོས་ཁྱོད་ར་ལུ་འབད་བ་ཅིན་ག་ཅི་བཟུམ་ཅིག་ཨིན་ཟེར་ཐུགས་བསམ་བཞེས་འོང་མས་ལགས། ད་མ་པ་འདི་ང་ར་གཅིག་གི་བསམ་འཆར་ཞུ་བ་ཅིན་ཏེ་ད་དང་པ་ཅིག་ལུ་ཏེ་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་གནས་སྟངས་ག་དེ་སྦེ་འགྱོ་དོ་ག། འཕྲལ་དང་མཇུག་གི་དོན་ལུ་ཚ་གྱང་ལང་སྦེ་སྡོད་མི་ཅིག་ར་ཨིན་ལགས། ལན་མི་སེར་གྱིས་གོ་སྐབས་གནང་སྦེ་ལོ་5་གཞུང་སྐྱོང་ནི་གི་གོ་སྐབས་ཐོབ་པའི་སྐབས་ལུ་ཡང་རྒྱལ་ཁབ་ནང་མ་ཚད་འཛམ་གླིང་ནང་གི་གནས་སྟངས་ཡང་ཨ་ཙི་རེ་ཧ་གོ། རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་སེལ་དགོཔ་སྟབས་མ་བདེཝ་ ཤུལ་ལས་ཉེན་ཁ་བཀལ་ནི་གི་གནས་སྟངས་འདི་ཚུ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ཧ་གོ་ཞིནམ་ལས་འདི་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་སེམས་ཚ་གྱང་ལངས་ཏེ་འདུག་པས་ལགས། ལན་གནས་སྐབས་ག་དེ་སྦེ་བཏོན་ཏེ་འབད་རུང་ར་ང་བཅས་ཀྱིས་འཕྲལ་དང་མཇུག་ལུ་ཕན་པའི་སེལ་ཚུགས་པའི་གི་གནས་སྐབས་ཅིག་མ་པ་ལས་མ་མཐོང་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ། འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ཡང་མ་མཐོང་། རྒྱལ་ཁབ་གཞན་མི་གིས་ག་གིས་འཕྲལ་དང་མཇུག་ལུ་ཕན་པའི་ལོ་གཅིག་བ་ལོ་གཅིག་དྲག་སྦེ་འགྱོ་ཚུགས་པའི་གི་གནས་སྐབས་ད་ལྟོ་ཚུན་ཙམ་ཙམ་མིན་ནུག་ལགས། ད་ཨ་ནི་མནོ་སྡོད་སྡོད་པ་ད་རེས་མི་དབང་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་གིས་ང་བཅས་ར་ཏེ་ད་ག་ར་གིས་ཤེས་པའི་རྒྱལ་ཁབ་ཅིག་ནང་ལུ་སྲིད་བྱུས་གཉིས་བཙུགས་ཏེ་གིས་སྦེ་གནས་སྐབས་གསརཔ་མ་འདྲཝ་ག་ཅི་ཐོན་ཏེ་འབད་རུང་ལག་ལེན་འཐབ་ཚུགས་པའི་གི་སྲིད་བྱུས་ཅིག་བཙུགས་གནང་སྦེ་འབད་བའི་སྒང་ལས་འདི་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་བློ་བདེ་སྟེ་འོངམ་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ལགས་ལགས། དྲག་ཤོས། ད་དགེ་ལེགས་ཕུག་དྲན་ཤེས་ཁྲོམ་ཚོགས་ནང་ལུ་ལགས་དྲག་ཤོས་ང་བཅས་འབྲུག་པའི་མི་སེར་འདི་ཚུ་ལུ་གོ་སྐབས་ག་དེ་སྦེ་ར་ཡོད་ཨ་ནི་ཅིག་གསུང་གནང་ལགས། རང་ལུ་གོ་སྐབས་ཐོབ་དགོ་པ་ཅིན་དང་པ་ར་སྲིད་བྱུས་འདི་དམིགས་ཡུལ་འདི་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ཧ་གོ་དགོ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ཏེ་རང་གིས་སྲིད་བྱུས་འདི་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ཧ་གོ་ཤེས་པ་ཅིན་དེ་གིས་འདི་ང་བཅས་འབྲུགཔ་ལུ་འདི་གོ་སྐབས་ཐོབ་མི་མཐོང་ས་ར་ཨིན་ལགས། ད་ལྟོ་ང་བཅས་འབྲུག་པའི་ཨ་ལུ་ཚུ་ན་གཞོན་ཚུ་ཕྱི་ཁར་ག་ཅི་སྦེ་འགྱོཝ་མས་ཟེརཝ་ད་ལུ་ཁོ་པ་ཡོན་ཏན་ཚུ་རང་གི་བློ་འདོད་འགྲུབ་ཚུགས་པའི་གི་གཡོག་གི་གོ་སྐབས་ཅིག་མ་ཐོབ་ནི་དེ་གིས་ལཱ་གནམ་མེད་ས་མེད་འབད་ཚརཝ་ད་ལུ་ལཱ་དང་བསྟུན་བསྟུན་མི་གི་དངུལ་ཕོགས་ཅིག་མ་ཐོབ་ནི་དེ་གིས་འགྱོ་འབད་དོ་བ་ལགས། ད་ཨ་ནི་སྦེ་འགྱོ་བའི་སྒང་ལས་དྲན་ཤེས་ཁྲོམ་འདི་གིས་འཕྲལ་ར་ག་ཅི་ཐོབ་ནི་མས་ཟེར་བ་ཅིན་རང་གི་ཡོན་ཏན་དང་བསྟུན་བསྟུན་མི་གི་གཡོག་ཅིག་ཐོབ་ནི་མས། རང་གི་ལཱ་གི་འགན་ཁུར་དང་བསྟུན་བསྟུན་མི་གི་ད་དོ་ཤིཝ་ད་གི་དངུལ་ཕོགས་ཅིག་ཐོབ་ནི་མས། ཨ་ནི་འདི་འཛམ་གླིང་ནང་ག་ལུ་ཐུག་མ་ཚུགས་པར་སེམས་མ་ཤོར་བར་ང་བཅས་ནཱ་ཐོབ་ནི་མས་པ་ལགས། དེ་འདི་འཕྲལ་ཚར་གཅིག་གི་སྨོ། མཇུག་ལས་འབད་བའི་སྒང་ལས་འཛམ་གླིང་ནང་གི་མི་མཁས་དྲགས་མཁས་མཆོག་སྲིད་བྱུས་ལམ་སྟོན་ལེགས་ཤོམ་ཡོད་ས་གི་ས་གོ་ཅིག་ནང་ལུ་ང་ལཱ་འབད་བར་འགྱོ་ནི་ཟེར་བ་ཅིན་ཨ་ནི་འདི་ང་བཅས་དགེ་ལེགས་ཕུག་དྲན་ཤེས་ཁྲོམ་ཚོགས་ནང་ཐོབ་ཚུགས་ནི་དེ་གིས་གནམ་མེད་ས་མེད་བློ་བདེ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ང་བཅས་ར་ག་ར་གིས་སླབ་མས། ད་རེས་ནངས་པ་དུས་འགྱུར་ཏེ་གིས་སྦེ་ཅ་ཆས་འཕྲུལ་ཆས་མཁས་དྲགས་ལེ་ཤ་ཐོནམ་མས་ཟེར། ཅ་ཆས་དང་འཕྲུལ་ཆས་མཁས་དྲགས་ཐོནམ་མེན་མ་ཤེས་ན་མི་མཁས་དྲགས་ཐོན་མི་ད་ཨིན་མས་ལགས། ད་འཛམ་གླིང་ནང་མི་འདི་ཚུ་ལོ་གཅིག་བ་ལོ་གཅིག་མཁས་དྲགས་མཁས་དྲགས་ཐོན་མི་སྒང་ལས་སྲིད་བྱུས་ལམ་སྟོན་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་བཙུགས་བཞག་ད་པ་ཅིན་འཛམ་གླིང་ནང་གི་མཁས་མཆོག་མཁས་དྲགས་ཚུ་ག་ར་ནཱ་འོང་སྟེ་གིས་སྦེ་ལཱ་འབད་ནི་གོ་སྐབས་འདུག་པ་ལགས། རང་རོགས་འབད་སར་འགྱོ་ནི་འདི་འགྱོ་མ་དགོཔ་འདི་ཕར་བཞག་ནི་མས། འཛམ་གླིང་ནང་མི་མཁས་མཆོག་ག་ར་ནཱ་བཀུག་སྟེ་གིས་སྦེ་ལཱ་འབད་ནི་གི་གོ་སྐབས་འདུག་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ད་རེས་ཀྱི་ང་བཅས་ར་འབྲུག་པའི་མི་སེར་ད་རེས་འཕྲལ་ཚར་གཅིག་གི་དོན་ལུ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ཇི་ཨེམ་སི་གི་ལཱ་འབདཝ་ད་ལུ་ཇི་ཨེམ་སི་ནང་ལཱ་འབད་མི་གི་མཁས་མཆོག་འདི་ཚུ་མི་དབང་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་གི་བཀོད་ཚོགས་ལས་འགོ་བཟུང་ནི་གི་སྦེ་མར་ལཱ་འབད་མི་འདི་ཚུ་འཛམ་གླིང་ནང་གི་མཁས་དྲགས་མཁས་མཆོག་འདི་ཚུ་ག་ར་བཀུག་སྟེ་གིས་སྦེ་ལཱ་འབད་བཅུག་དོ་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ང་བཅས་ར་འབྲུག་པའི་མི་སེར་འདི་ཚུ་གིས་འབྲུག་པའི་ན་གཞོན་འདི་ཚུ་གིས་ཤུལ་ལས་སྦོམ་སྦེ་ཟ་དགོ་པ་ཅིན་ད་རེས་མི་ནང་ལུ་འཛམ་གླིང་ནང་གི་མཁས་མཆོག་ཚུ་དང་གཅིག་ཁར་ལཱ་འབད་ཉམས་མྱོང་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ཐོབ་སྦེ་ཤུལ་ལས་འཛམ་གླིང་ནང་མཁས་མཆོག་སྦེ་སྡོད་ནི་གི་གོ་སྐབས་ང་བཅས་ར་གི་ཁྱིམ་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། So right now we're joined by a distinguished panel to talk more about this whole recruitment drive. First up, we have Dasho Arun Kapoor and Mr. Lee, esteemed members of the board. Joining them is Dasho Tashi Dorji, who leads the spiritual work stream. We will also hear from Mr. Kuntoi, the project manager, and rounding off our panel is Mr. Jonathan Toe, GMC's Chief International Affairs Officer, bringing a global perspective to the table. Now, thank you everyone for joining with us today. Now, let's kickstart the question with Dasho Arun la. Now, Dasho la, as an educator for many years, can you share with us your impressions of Bhutanese talent that GMCA will find particularly useful? Okay, so I've had the privilege and the honor to work with many Bhutanese over a decade, more than a decade now. Students, teachers, bureaucrats, diplomats, private people. So the whole, monks. One of the things that I think, when we look at GMC, it's a seamless, in my mind, a seamless connection between Beyul and Gelephu. So that whole seamlessness, I think, is what is all the people here in Bhutan, especially the young who are growing up and who seem to have this uninterrupted view of the future. And Gelephu is very definitely based on mindfulness and integrity. So these are two kind of things that will hold big space in the kind of people who come there and work there. And I think that is full in many ways across the people in Bhutan. They have been able to manage both the traditional way of life and modernity. So they are able to balance that. And I think that's a very important aspect. The other thing that stays with, which I find common across a lot of the people here, is a sense of curiosity. They have that. They're wanting to learn. So that learning is what's going to be great for GMC, because new things are going to come there. It's not just a traditional city that's coming there. So that ability to learn with integrity, and there's a whole value system that exists amongst all the people that I have had. So when they're not necessarily looking for jobs only, any old job, but they're looking for meaning in what they're going to do with themselves, the meaning in life. So these things I find are across most of the people that I have dealt with over the years. And I think that this aspect of curiosity, integrity, mindfulness, dealing with the cross from Beyul to now, I think that is going to be, and the other thing that kind of covers all this is a sense of service. The whole aspect of the vision that His Majesty has shared with all the people, everybody is kind of excited and willing to participate. So this anticipation, wanting to serve, I think that's what's going to be, not necessarily looking at specific skills, the mindset of the people that I have met with over the years, I think that's going to be perfect almost into a move into GMC. Thank you, Darshula. Now, to Mr. Leela. Let's shift this conversation towards something more specific. Now, we all know that the most important and visible project in the Gelephu Mindfulness City is the Gelephu International Airport. And His Majesty has commanded for this airport to be completed by December 2029, which is just 4 years away from now. So with your experience in overseeing Changi Airport for over a decade, what can you tell us about the impact this international airport will have on GMC? We are very excited about the airport in GMC. We have been working hard at it. And I think it will be a game changer in many ways. First, it represents a massive project. As with all airport development around the world, for Gelephu, it probably represents about 35, 40% of the total capital expenditure that we expect for phase one of the city by early 2030s, which is a massive amount of work and investment. But it is also a great affirmation of the ability of Bhutan in executing such a complex project. It will be bringing together the best of Bhutan with the best of the world. And we're aiming to start work on the ground by second half of this year. And I think it will be a good testimony to the world that things can be done, and done in a timely fashion, and in an excellent quality of standards. We have recently released the design of the airport and will be deeply encouraged by the positive feedback, not just within Bhutan, but around the world. It shows that it will be a game changer in design, where we kept the best of the heritage of the architecture and symbols, cultural symbols of Bhutan, but also mixing it and blending it so that it has the most modern facilities that you will need to fulfill a modern function of aviation. But above all, I think it is not just in the superficial beauty. We always believe that the beauty of a place and architecture and infrastructure is best fulfilled when it fulfills the purpose of the place. And there's nothing more important to a small country, especially, about the purpose of an airport, because it shows a commitment, an affirmation, a desire for us to connect with the world and to stay relevant with the world, first to the region and then the world. And in many aspects, at the moment, our international airport in Paro does offer an exotic arrival for many of our travelers, but we know it faces several key constraints, given the mountainous approach, the lack of runway length, the altitude, lack of instrumentation. Some of these are real constraints that will be removed as we develop this new airport in GMC, because it's on a flatter terrain, and it will be a key gateway, not just to Gelephu, but to the rest of Bhutan as well. And we are very much looking forward to the new developments that will be catalyzed by the airport with the development of the city. Thank you, Mr. Lee. Now, Dasho, as a lead to the spiritual work stream, Dasho, how do you envision the spiritual and cultural values of Bhutan playing a role in the identity of the Gelephu Mindfulness City? The identity of the Gelephu Mindfulness City, GMC, is deeply rooted in Bhutan's culture and spiritual heritage. Guided by His Majesty's profound vision, this initiative goes far beyond physical infrastructure. It is about creating a space where it captures the Bhutanese values such as compassion, balance, and harmony with nature. GMC is envisioned as a space where spiritual growth is seamlessly woven into the fabric of everyday life. Through sacred spaces, temples, retreat centers, and contemplative environments, we aim to offer both locals and international visitors a sanctuary of mindfulness, reflection, and inner transformation. Nice la, Dasho. Now let's talk about the opportunities la. What are some of the opportunities for Bhutanese in the spiritual and wellness sector within GMC? And if yes, are there specific kinds of experiences or background that GMC is looking in this space? GMC presents a unique and timely opportunity for Bhutanese to lead and shape the spiritual and wellness landscape of this city. Individuals with backgrounds in spiritual practice, traditional healings, meditation, and wellness therapies or cultural storytelling will have many roles to play as guides, creators, healers, and ambassadors of Bhutan's deeply rooted values. At the same time, young Bhutanese with talents in emerging fields such as yoga, mindfulness-based interventions, and psychology will have more opportunities in this vision. This is also a space for innovation where tradition meets with the modern needs to create profound experiences for a global experience. As we begin to operationalize this domain, we are currently seeking to recruit few individuals with strong capabilities in research and project management to help design and coordinate spiritual projects within the GMC. This is many opportunities. This is the beginning of many opportunities that will come in GMC. Thank you la, Dasho. Now, Mr. Khuntoy, as one of the key personnels overseeing project development in GMC and a close oversight of the Gelephu International Airport, can you give us a sense of the type of jobs opportunities that are likely to be available for Bhutanese when this project starts in earnest? Yes. First off, I want to say, on behalf of all project development and project management team, global consultants, this is truly our privilege for all of us to be able to work on this project under the visionary of His Majesty the King, under the close direction from our senior executive team, and together with the support and the passionate compassion, the passion of the Bhutanese people, is truly one of the lifetime projects. So thank you so much for opportunity. When it comes for job opportunity for Bhutanese, actually the opportunities have begun. It's already started now. And whenever we talk among the team, we always think about Bhutanese participation. We still want to draw upon the local knowledge of Bhutanese, together with building and helping developing the skills and talents for Bhutanese. To be specific, the city and the airport has to go through three major phases. We are in the early stage of the design construction. In the airport, we already involve Bhutanese. We're working closely with them. The work that about to be executed for the airport will involve lots of Bhutanese. In the city development itself, we will be involving and working closely with architect, engineer, for some of the major design and renovation work. And this is just only the beginning. As the city and the airport grow, we see lots of opportunity for all design and construction related field, architect, engineer, construction site supervision, material specialists, material suppliers. Beyond design and construction, we are also trying to build a momentum for the tourism industry. So with that happening in the next 5 years, we also see lots of job opportunities for, you know, tourism-related field, tour guide, food and beverage, hospitality, wellness. That's only to name a few. So for anyone, everyone listening, either you are a student, entrepreneur, technician, specialist, there's lots of opportunities. And again, the opportunities have begun, and it will only continue to grow. And we have Bhutanese in the very heart of it. Thank you, Mr. Kunta. I think it's a very good news for all the Bhutanese out there. Now, moving on to Mr. Jonathan Toh, could you please tell us the importance of international affairs of GMC and the role that you play in supporting the growth and development of the Special Administrative Region? And in this regard, what kind of Bhutanese talent are you looking for? Thank you. And first and foremost, it's a privilege to be part of the GMC team, to be able to fulfill His Majesty's vision on Gelephu Mindfulness City. For international affairs, definitely there's an important role to play in supporting the economic development of GMC. As a relatively small SAR, obviously we will not have our own domestic market. We will not be like India, for example. So it's very important for us to be well connected to international hubs and nodes, to have good connectivity, to have good policies and international agreements that allow foreign investors to come seamlessly into GMC. So if I were to give an example, an investor coming to GMC would be thinking, "Oh my goodness, I would not want to be taxed doubly by my own country as well as GMC." So it's important for us to think through what type of high-quality double taxation agreements we should have, for example, with jurisdictions like India, Singapore, Dubai, and to be able to facilitate the movement and flow of investments. Or another example, since we've talked so much about Gelephu International Airport, what type of air services agreements should we have in order to attract airlines and carriers to fly to make sure that our airport is viable? But closer to Gelephu, we look just across the border is Assam. So what kind of agreements can we have with the state of Assam, with India, to facilitate customs movement of goods and services between the industries? How are we able to harmonize such economic cooperation with each other? All this will require some form of international agreements, some form of discussion with foreign partners. So in that sense, the international affairs arm of GMC will undertake this role to support our economic policies, to see how we can work with like-minded partners or crucial partners that we need, especially hub cities, to discuss various agreements. Well, as for the kind of talent that we're looking for, I mean, I'm very encouraged to hear Dasho Arun Kapoor talking about the strong talent and values of Bhutanese. Certainly, we're looking for tenacious yet patient Bhutanese talent to work on international affairs. As we negotiate with various partners, we need to be able to be the front face of GMC with international partners. So a little bit of diplomacy as well, in terms of speaking to other governments, whether they visit us in Gelephu or Thimphu or in Bhutan, or whether we go out promoting what GMC means to other foreign governments. So Certainly, having some international exposure is an advantage, but not a deal breaker. Certainly, we are looking for all Bhutanese, whether you're a fresh grad or whether you have experience. We love to work with talent that is committed and dedicated, devoted to His Majesty's vision to make sure that we are able to conclude this project in a successful manner. So I certainly welcome many Bhutanese young talent and not so young talent to come work together with us. Right, thank you so much, sir. And that wraps up a truly insightful conversation from our end. And a big thank you to all the panelists for your valuable perspectives ལགས. But the conversation doesn't stop here. My colleague Sonam is standing by in the studio in Thimphu with another exciting panel lined up. So Sonam, it's over to you now. Thank you, Samten. Here in the studio, we are joined by distinguished individuals who are closely involved in this historic project. Over the next few minutes, we will explore not only the vision behind GMC, but also the kinds of talent the city hopes to attract. Today, we are joined by Mr. Tashi Penjo, who is the lead city development of Gelephu Mindfulness City. Next, we have Carissa Nima, who is the Managing Director of Tourism. And we are also joined by Mr. Rabsel Dorji, who is the Chief Communication Officer at GMC. Firstly, I would like to extend my heartfelt gratitude and thank you to all of you for joining us. So, Mr. Tashi, I want to ask you, what are the types of talent that you are looking for at this early stage, and are there any particular skills that Bhutanese youth should be looking forward to build ལགས? I'm deeply humbled and at the same time honored to speak to you about His Majesty's sacred yet very profound vision for the Gelephu Mindfulness City, a national undertaking that aspires to become a model of city development rooted in Bhutanese value while looking confidently and creatively into the future. At the heart of this vision is our deep commitment for true sustainability. Indeed, in His Majesty's own words, the vision for the GMC is to build a city that is safe, clean, green, and happy, a city that will foster high quality of living. While the GMC is being rooted in Bhutanese value, it is also being shaped with a global outlook. The city is envisioned to bring about a platform that will foster international collaboration, a place where innovation, spirituality, and sustainability will converge. The aim of the GMC is to become, in fact, a destination for global talents to come in, a destination for responsible investors and future-thinking institutions, at the same time providing a unique Bhutanese experience of place, purpose, and peace. As we enter the foundational phase of the development of the GMC, we are actively seeking engagement of individuals with diverse range of skills, including urban planning, engineering, architecture, environmentalist, data analytics, to mention a few. These professionals are pivotal in shaping the city's core functions and infrastructure. I believe that technical qualifications is very important, but we also will value the individuals who bring creativity, a spirit of collaboration, but more importantly, a strong problem-solving mindset. The challenges ahead will require innovative thinking, a capacity to be able to respond with care and insight. To our youth, the GMC will provide a unique opportunity for all of you to develop capabilities in the field or in the areas of design thinking, sustainability, and digital tools, which are very important and essential for city planning and development. There is indeed place for everyone in this journey, from architects, engineers to storytellers, from designers to communicators. To all my fellow architects, engineers, urban planners, to all our young boys and girls, if you are passionate about His Majesty's vision for the future of our country, This is the time to step forward and be part of this transformative national endeavor. བཀའ་དྲིན་ཆེ and thank you ལགས། Thank you so much, sir. Now I'd like to ask Miss Carissa. So Bhutan is world renowned for its natural and cultural tourism. So can you share with us about the tourism potential of GMC and the kinds of investors that Special Administrative Region is looking for? Thank you, Sonam. As we just heard from Tashi, GMC is Bhutan's bold next step in mindful and high-value tourism. And tourism is also one of the low-hanging fruits in terms of the city's development. In the short term, we aim to focus on four key areas in tourism: wellness tourism, spiritual tourism, nature tourism, and adventure tourism. And we aim to create new experiences and itineraries and attractions that are not currently offered anywhere else in Bhutan. In terms of investors, we are seeking investors in certain areas, including hospitality, MICE, meetings, incentives, conferences and exhibitions, spiritual education, tourism infrastructure development, food and beverage, retail, and many more. And our ideal investor partners would be long-term collaborators who are committed to working with the Bhutanese communities, but those who also share Bhutan's values and who share Bhutan's vision and are also committed to environmental protection. And looking forward, ma'am, what kind of job opportunities would this open up? Over the next 10 to 15 years, GMC will create tens of thousands of jobs, many of which will be in tourism, and it will also attract hundreds of thousands of tourists. So in the short term and the long term, there will be a lot of opportunities in the tourism ecosystem, in jobs such as working in hotels, in guiding, in nature and conservation, in meetings, in food and beverage, in retail, in the entire aviation ecosystem, and many, many more. Essentially, we're looking for people who are passionate about tourism and hospitality and creating guest experiences. We are committed to upskilling the Bhutanese youth and working with the existing tourism sector in Bhutan to help create and deliver these experiences. And at the same time, we're very, very committed and focused on making sure that GMC delivers a world-class tourism experience and that every single touch point across the tourism ecosystem has the highest possible quality standards. Thank you, ma'am. And moving on, I'd like to ask Mr. Rabsel, how did you get involved with GMC, and how is GMC approaching storytelling and public engagement around such ambitious and bold project? Thank you, Sonam. How did I get involved? Well, about 13 years ago, I made one of the most important decisions of my life. I quit my job in the UN system in Switzerland and I came back to Bhutan. And I came back to Bhutan because, like many of us, I had all these opportunities and privileges to live and study abroad. And I wanted to come back and pay it forward. But I didn't want to join the government. In fact, I wanted to be a social entrepreneur. So for the next 10 years, that's what I did. I built businesses that tried to balance profit with purpose. And this concept of prosperity with purpose is at the very root of the GMC. And so when the opportunity and the honor to join the GMC team very early on came, I accepted it immediately. In fact, I shut down all my ventures and I made this radical shift in my career. But it was also the easiest decision of my life because I was inspired by His Majesty. I was inspired by the vision. I was very excited to be part of this nation-building exercise. And nation building is at the very core of the GMC. It is not just about the transformation of our economic trajectory, it's a transformation of our culture to become more resilient and agile and prosperous as a society. And so that is the communication that we will continue to have at the GMC, even as we enhance the engagement with Bhutanese near and far. ལགས་སོ། Thank you so much, sir. Lastly, can you give us a glimpse on the communication roles or projects a young professional can take up if they join GMC? Well, for young professionals at the communications department of the GMC, I think the roles are going to be extremely dynamic. You'll get to kind of see this macro perspective of all the moving parts of the GMC, from design to policy, from international outreach to engagements domestically and at the grassroots level. You'll get to build and hone your skills from writing to digital media, from public speaking to strategic thinking. And you'll get to work with a lot of international experts as well. And all of that is very enriching. But I think the communications department is also a training ground for the GMC to be able to understand the vision inside out and to be able to share the story of the GMC with the world. So I'm very excited to work with the young Bhutanese talent, but I don't think we necessarily need to have an academic background in communications. I think what is more critical is the commitment, the curiosity, the optimism, and the drive to want to learn and grow with the GMC, because we're very fortunate. In His Majesty, we have the inspiration and we have the critical foresight. But what we need now is the team that is able to implement the vision, that is able to deliver the outputs. And this is why the recruitment drive is so critical. But there is no doubt that it is a very exciting time and place to work with and for the GMC. Thank you so much all for making time, joining with us, and then sharing what GMC would look like and also the kinds of job opportunities for Bhutanese professional. Thank you so much. Now, as we near the end of this special program, one key question remains to many of our viewers. How can they be the part of this? To talk us through job openings, recruitment process, and how to apply, I am pleased to welcome Miss Louise Mongar, who is the Chief Human Resource Officer of GMC. Thank you so much for joining us, ma'am. I'd like to ask, what is the hiring strategy for GMC and the key positions identified at this stage? Thank you, Sonam. GMCA will establish an open and transparent hiring process to keep all Bhutanese informed, and also if there are interested Bhutanese to apply, then we also facilitate application submissions. We are keen to start the process of reaching out to the Bhutanese talent, both within Bhutan and also overseas, to better understand the talent out there. We'll be hiring for many, many critical positions, starting from now. Some of the positions identified are architects, engineers, strategic planner, international relation experts, tourism professionals, among many other positions that we would be hiring. At this stage, from today we'll start collecting the CVs of the potential candidates, which will also allow us to create the data pool, database for the talent, which we will also allow people to update their CVs quarterly or biannually, whatever is relevant going forward. Finally, to ensure a transparent hiring process, we will be making all jobs available, publicly announced in our official websites or any platforms that is relevant. And ma'am, how is this process designed? The application process is straightforward. It's very simple. We have a QR code being developed, so individuals can either scan the QR code, or alternatively, they can also use the URL to access the application form. You need to put in basic information about your CID, your current locations, to customize hiring process then, and also your competencies aligned to business strategies that is available within the GMC. We also have the HR bot being developed. So if you have queries that require immediate answers, you can also reach out to the HR bot that's on our website. And finally, we are expecting an overwhelming applications at this stage. And then we'll only be reaching out to candidates who has the potential for the next level assessment. And then the details on salary, service conditions, we will discuss with the successful candidates then. Thank you. Thank you so much, da. And with this, we come to the end of our special program on GMC. Thank you to all the guests for joining us. And Gelephu Mindfulness City is not just a dream. It is a national vision at motion. And as we have heard today, GMC makes room for everyone. Thank you for watching. How to submit your application. Welcome. To submit your application, simply scan the QR code or click the URL to access the application form. Enter your full name and date of birth. Provide your CID card number. This applies to all Bhutanese applicants, both local and overseas. Phone number, email address, and location are mandatory fields. These will help us to coordinate the next steps in the hiring process. Select the department that best matches your skills from the provided list. If none fit, choose Other and specify your area. Share your field of study and years of experience. Experience is valued but not mandatory. You may upload your CV to support your application. Provide contact details for two referees, which is not a mandatory field. Once your CV has been uploaded, click on the Submit button to complete your application process. It is important to note that the application form opens quarterly to keep information current and allow new applicants to apply. Due to high application volumes, only shortlisted candidates will be contacted. སོ་ནམ་དང་སྒོ་ནོར་ལྷན་ཁག་སོ་ནམ་ཚོང་འབྲེལ་དང་མཉམ་ལས་ཚོགས་སྡེ་ལས་ཁུངས་ཀྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་བ་སྦིས་ས་སྣུམ་འཁོར་ཆེ་བ་ཊཱཀ་བཞག་སའི་རྩ་བ་ལུ་ཡོད་མི་ཚོད་བསྲེ་ཁྲོམ་འདི་སྤྱི་ཟླ་ལྔ་པའི་སྤྱི་ཚེས་12ལས་སྒོ་བསྡམས་བཞག་ནི་ཟེར་མས། དེ་ཡང་ས་གོ་འདི་ནང་ལུ་རྩི་ནག་བཏང་ནི་དང་མི་མང་གི་ཆབ་གསང་བཟོ་སྐྲུན་འབད་ཐབས་ལུ་ཨིནམ་ལས་དེའི་སྐབས་གནས་སྐབས་ཅིག་གི་དོན་ལུ་ཨོ་ལ་ཁ་སོ་སྣུམ་བླུགས་སའི་གདོང་ཕྱོགས་ཀྱི་ས་གོ་འདི་ཚོད་བསྲེ་ཁྲོམ་སྦེ་ལག་ལེན་འཐབ་ནི་ཟེར་མས། རྒྱལ་གཞུང་འབྲུག་གི་དམག་སྡེ་བསྟན་ཆོས་གླིང་གིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་འོས་འབབ་ལྡན་པའི་རིན་བསྡུར་པ་ཚུ་གིས་ལོ་གསུམ་གྱི་དོན་ལུ་སྣ་ཚོགས་ཚོང་ཁང་བཙུགས་ནིའི་རིན་བསྡུར་ནང་ལུ་བཅའ་མར་གཏོགས་གནང་ཟེར་མས། རིན་བསྡུར་ཡིག་ཆ་ཚུ་སྤྱི་ཟླ་ལྔ་པའི་སྤྱི་ཚེས་29དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་10གྱི་ནང་འཁོད་བཙུགས་དགོཔ་ད་ཡིག་ཆ་ཚུ་དེ་ཚེ་ཉིནམ་ཆུ་ཚོད་12ལུ་ཁ་ཕྱེ་ནི་ཟེར་མས། ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་77887472ཀྱི་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་མས། འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ལས་འཛིན་གྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་མི་སྟོབས་འགོ་དཔོན་གོངམ་དང་རེ་ཌིའོ་ཚང་ལ་གནས་ཚུལ་ཞུན་དག་པའི་དོན་ལུ་མི་ངོམ་ཚུ་ཕྱིར་བསལ་གྲུབ་ཅི་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། དེ་འབདཝ་ལས་ཚང་ལ་གནས་ཚུལ་ཞུན་དག་པའི་དོན་ལུ་སྐད་ཡིག་ཤེས་ཡོན་ལྟ་ཞིབ་ཆོས་རྒྱུགས་དེ་སྤྱི་ཟླ་ལྔ་པའི་སྤྱི་ཚེས་15དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་9དང་སྐར་མ་30ལུ་དང་དེ་བཟུམ་སྦེ་མི་སྟོབས་འགོ་དཔོན་གོངམ་གི་དོན་ལུ་ཡིག་ཐོག་ཆོས་རྒྱུགས་དེ་སྤྱི་ཟླ་ལྔ་པའི་སྤྱི་ཚེས་16དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་9དང་སྐར་མ་30ལུ་ཡིག་ཚང་ལྟེ་བའི་ནང་ལུ་སྦེ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནི་ཨིན། ཕྱིར་བསལ་གྲུབ་མིའི་མིང་ཐོ་ཚུ་ང་བཅས་ཀྱི་ཡོངས་འབྲེལ་འཆར་སྒོ་www.bbs.bt ནང་ལུ་བྱིན་ཏེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་དང་ཕྱིར་བསལ་གྱི་སྐབས་ཨང་གྲངས་དང་འཁྲིལ་མིང་གསལ་འཁོད་དེ་ཡོད་མི་དེ་སྐུགས་ཚད་དྲག་ཤོས་དང་དམའ་ཤོས་ཡོད་ལུགས་ཀྱི་སྐོར་ལས་གསལ་སྟོན་འབདཝ་མེན་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། Explore Amazing Himalaya ལྟ་བཤལ་ལས་སྡེ་གིས་སྤྱི་ཟླ་བདུན་པའི་སྤྱི་ཚེས་2ལས་19ཟླཝ་ལྔ་པའི་ཚེས་7ལས་24ཚུན་ཉིན་གྲངས་18ཀྱི་རིང་ཏེ་དངུལ་ཀྲམ་135,000སྦེ་ལྷ་ས་ལུ་གནས་སྐོར་འཁྱིད་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། དེ་ཡང་གནམ་བྱཱར་ངལ་གསོ་ཡི་དམིགས་བསལ་གྱི་གནས་སྐོར་ལས་རིམ་ཨིནམ་ལས་དུས་ཚོད་ལེ་ཤ་མེད་མི་དང་མི་རྒས་ཤོས་ལམ་འགྱོ་མ་ཚུགས་མི་ཚུ་གི་དོན་ལུ་གནས་རྩ་ཅན་ཚུ་མཇལ་ཚུགསཔ་མ་ཚད་རང་ལུ་སྒྲུབ་པའི་བཞེས་སྒོ་སྐྱེལ་འདྲེན་ཡང་སྟབས་བདེ་ཏོག་ཏོ་དང་ཉེན་བཅོལ་ཡང་ཡོད་ཟེར་ཨིན་མས། ད་རེས་ཀྱི་གནས་སྐོར་ནང་ལུ་གོང་ཚད་ཁེ་ཏོག་ཏོ་སྦེ་ཞབས་ཏོག་ཕུལ་དོ་ཟེར་ཨིན་མས། དེ་མ་ཚད་སྤྱི་ཟླ་དྲུག་པའི་གནས་སྐོར་གྱི་ལས་རིམ་ནང་ཡང་ས་སྟོང་དག་པ་ཅིག་ཡོད་ཟེར་ཨིན་མས། འབྱོན་འདོད་ཡོད་མི་ཚུ་གིས་སངས་རྒྱས་རྡོ་རྗེ་དང་གཅིག་ཁར་17749861དང་77354259གི་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། བཀྲ་ཤིས་བརྒྱུད་འཕྲིན་ཚད་ཀྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་སྤྱི་ཟླ་ལྔ་པའི་སྤྱི་ཚེས་1ལས་འགོ་བཙུགས་ཏེ་ཨིན་ཊར་ནེཊ་ལིསི་ལའིན་ཞབས་ཏོག་ཚུ་བསྐྱར་ཞིབ་འབད་ཡོདཔ་ད་དེ་ཡང་ཁྱིམ་དང་ཚོང་ལས་དེ་ལས་གཙུག་སྡེ་ཚུ་གི་དོན་ལུ་ཞབས་ཏོག་འདི་དང་འབྲེལ་བའི་མགྱོགས་ཚད་ཡར་དྲག་གཏང་ཐབས་དང་བློ་གཏད་དང་ཡིད་ཆེས་བསྐྱེད་ཚུགས་པའི་ཞབས་ཏོག་སྟབས་བདེ་ཏོག་ཏོ་ཕུལ་ཐབས་ལུ་དམིགས་ཏེ་ཨིན་མས། དེ་དང་གཅིག་ཁར་ད་ལྟོ་ཡོད་པའི་བྲོཌ་བེནཌ་ལག་ལེན་པ་ཚུ་སྤྱི་ཟླ་ལྔ་པའི་སྤྱི་ཚེས་1ལས་བསྐྱར་ཞིབ་འབད་ཡོད་པའི་ཞབས་ཏོག་གསརཔ་གི་ཐོག་ལུ་སྤོ་བཤུད་འབད་ཡི་ཟེར་མས། ཚོང་མགྲོན་པ་ཚུ་གིས་ཧེ་མ་གི་འཆར་གཞི་ཚུ་ལག་ལེན་འཐབ་མི་ཚུགས་ནི་དང་ད་རེས་ཀྱི་5G དང་4G བརྒྱུད་ལམ་ཐོག་ལས་མཐུད་འབྲེལ་འབད་ཡོད་པའི་ཨིན་ཊར་ནེཊ་ལིསི་ལའིན་ཚོང་མགྲོན་པ་ཚུ་གིས་བསྐྱར་ཞིབ་འབད་ཡོད་པའི་ཞབས་ཏོག་ཐོག་ལུ་སྤོ་བཤུད་འབད་ནི་དང་འདོད་ཡོད་པ་ཅིན་ཉེ་འདབས་ཀྱི་བཀྲ་ཤིས་བརྒྱུད་འཕྲིན་ཚོང་མགྲོན་ཞབས་ཏོག་ལྟེ་བ་ནང་ལུ་བྱོན་གནང་ཟེར་མས། A very warm welcome to BBS News with me, Tandin Phuntsho. In the headlines. Dedicated mental health hospital, the Pema Center, nears completion in the capital. And Bhutan under-19 team falls 3-0 to Bangladesh in SAFF Championship. Amid rising mental health cases, a dedicated hospital for mental health and well-being called the Pema Center is under construction in Thimphu. The new 60-bed hospital will provide holistic care in early intervention, diagnostic services, treatment, counseling and reintegration services. Currently, the country only has a psychiatric department under the National Referral Hospital, providing both outpatient and inpatient care. This is the psychiatric department with 20 beds in total, providing services for alcohol and substance dependency, psychotherapy and counseling. All diagnostic services are also available for the patients. Right now, the psychiatric department has six psychiatrists, seven clinical counselors and 10 nurses who will all be transferred to the new center. The Pema Center, currently under construction, will have 10 beds dedicated to children and families, 20 beds for treatment services for alcohol and drug dependency, and 30 beds across both closed and open wards for patients. It is designed to be an eco-friendly and inclusive facility. Let's take an example of a child with mental health issue la. So the child will have therapy rooms where you will have motor therapy lo, speech therapy, occupational therapy, all these services under one roof la. Now, even adult people with mental health conditions, I think we will focus on reintegration. According to the Pema Secretariat, the new center will have 40 nurses and 12 clinical counselors. The nurses will be part of a newly trained cohort specializing in psychiatric care, trained by the Faculty of Nursing and Public Health in the capital. Funded by the government, the construction project is valued at 325 million ngultrum and is expected to be completed by September this year. The construction began in 2022. Once operational, the Pema Center will not only offer renewed hope for those living with mental health issues, but also enable healing in a more inclusive and supportive environment. With camera person Pemba Wanchu, this is Singye Dema for BBS News. Celebrating the role of journalism in informing, inspiring and holding those in power accountable, the ninth annual Journalism Award was held last evening. The event brought together reporters, editors, broadcasters and digital creators. 19 awards were presented, recognizing excellence in storytelling across a range of topics, from investigative reports and climate change to disability issues and social media impact. Let's see how things will come out. Or it might become worse. The Journalists Association of Bhutan organized the awards, which covered print, broadcast, radio and digital media. The awards were given in 12 categories for the print media, five for broadcast and radio, and two special awards. Karma Samten Wangda, BBS. One of the night's most anticipated awards went to Karma Samten Wangda, a reporter from Bhutan Broadcasting Service, who received the Promising Young Journalist of the Year award. I think this award is very important, especially for young journalists, because it pushes us to do better than we already do. We are already in a very fast-paced work environment, and we always have to push ourselves to the limit. And when we get recognized for something like this, me and other young reporters like me, we are encouraged to do better than what we are already doing. Likewise, Yeshi Lhendup Films received the Impactful Social Media User Award for creative and socially engaged storytelling in the digital space. In the print category, Tenzin Lamsang, editor of The Bhutanese, won both the Investigative Story of the Year and Business Story of the Year awards, cementing his reputation in investigative journalism. This marks his seventh Investigative Journalism Award in his 19-year career. I hope this can inspire younger journalists to also take up investigative journalism. It is not easy, it's difficult, but I think the essence of journalism is there in investigative journalism, because you are uncovering things, and the main aim is public good, to help the public, to help society and to help your country. So I think I'm very happy about this award. Ngedup Lhamo from Business Bhutan won the Feature Story of the Year, while Chencho Dema, a senior reporter with Kuensel, took home both the Crime Story of the Year and the Disability Story of the Year awards. I've been in the journalism profession for more than 15 years, and I've been writing on crime for all these years, but I've never won an award. And I'm like, in fact, like, I'm really short of words. But this award means a lot to me. I've invested my time, energy, everything on this, and now this really motivates me. Neten Dorji from Kuensel won the Culture Story of the Year, Ugyen Dorji for Climate Change Story of the Year, Lhakpa Kyundren for Environment Story of the Year, Thinley Namgyal for the Sports Story of the Year, Yam Kumar Paudel for the Photo Story of the Year, Sherab Lhamo for the WASH Story of the Year, and Jigme Wangchuck for the Editorial of the Year. The award goes to Kinley Dem, BBS. In the broadcast category, Kinley Dem from BBS won the TV News Story of the Year in English, while Karma Wangdi, also from BBS, won the same award in Dzongkha. Phuntsho Namgyal, a producer with BBS, was named the TV Host of the Year. Meanwhile, Documentary of the Year went to Namgay Zam, and Sumita Pradhan from Kuzu FM took home the Radio Host of the Year award. As the night ended, the awards not only honored exceptional journalism but also reaffirmed its role in serving the public by encouraging both established and emerging voices to continue telling Bhutan's most important stories. Namgay Dem, BBS News. Rain had the final say yesterday as the match between Bhutan and Thailand was called off because the ground was too wet to play. That means both teams walked away with a point each. Bhutan is competing in the ICC Women's T20 World Cup Asia Qualifier 2025 in Thailand. Bhutan will now take on Kuwait tomorrow. There are nine teams in total, divided into three groups. Only the top team from each group will make it to the league stage. From there, just two teams will earn a spot in the global qualifier, a big step toward the 2026 ICC Women's T20 World Cup. And Bhutan's under-19 men's national football team suffered a 3-0 defeat against defending champion Bangladesh in the SAFF Under-19 Championship held today in Arunachal Pradesh. Bhutan is placed in Group A alongside Bangladesh and the Maldives. Their next match is on Tuesday against the Maldives. Six countries are taking part in the championship. The final is slated for next Sunday. A reminder of main stories. Dedicated mental health hospital, the Pema Center, nears completion in the capital. And Bhutan under-19 team falls 3-0 to Bangladesh in SAFF Championship. And in the weather forecast, mostly cloudy to cloudy weather with light to moderate rain is expected over the country. Thunderstorms and gusty wind are most likely over isolated places of the country during the next 3 days. That is the news from BBS. All our stories on our website, bbs.bt, and social media platforms. Thank you for joining us. Goodbye. Bhutan, the land of the Thunder Dragon, is known for its rich culture and breathtaking scenery. However, behind its natural beauty lies a nation committed towards development and progress. Bhutan's civil servants play a crucial role in shaping the nation's future. In order to equip them with the skills and knowledge necessary for this monumental task, the Japan International Cooperation Agency, JICA, offers a wide range of scholarships and training programs. JICA is a bilateral Japanese government agency dedicated to tackle complex and evolving challenges in developing country through ODA loan, grant aid, technical cooperation, and others. Long-term success of the country depends on establishing self-reliant human resource for the development. From this perspective, JICA is working on capacity development of the partner country through various programs and is also contributing to strengthening bilateral trust between Bhutan and Japan. JICA supports human resource development in Bhutan through three key programs. First, there are JICA long-term training and JDS scholarship for master and PhD studies, which enhance technical skills and policy development, respectively. Second, the Knowledge Co-Creation Program, or KCCP, dispatches over 20 civil servants each year to participate in short-term training in Japan, addressing Bhutan's specific development needs. Finally, JICA experts are dispatched to Bhutan, working locally alongside their counterparts to foster collaboration and knowledge sharing in the field. These programs provide Bhutanese civil servants with the chance to expand their knowledge by learning from world-class experts and institutions, develop new skills and acquire practical expertise relevant to their work, and build international networks by connecting with professionals from around the globe. Once you're in Japan and you're enrolled in university, one of the professors will take you in and then you become their responsibility. And from that context, you gain a lot of experience dealing with the professor very frequently and on various occasions, and then you meet regularly and interact with him. After coming from Japan, the things that I initiated here after learning from Japan is, first is the Kaizen, the Toyota production system. With the help of JICA, the Ministry of Finance is playing a key role in bringing the knowledge base here in Bhutan, and we are currently implementing, piloting those in our state-owned enterprise. I have made a lot of networks with the professors and different stakeholders. We also conducted an open seminar on lessons from Japanese growth, which was presented by Professor Yanagihara, Professor Nozaki, and Professor Shinozaki. So now we are working with Professor Shinozaki to come up with some industrial policy. So these are some of the things that I have been able to implement after learning from Japan and then implement it here in Bhutan. I have studied under KCC program, Museum and Community Development, a certificate course in Japan. Some of the key learning and takeaway from the course is that how museum can help community develop by showcasing the product and selling to the visitors. The other one is we also provide a platform where young artists and other artists can showcase their artwork and sells to the visitors. The other one is we also provide a platform where we can showcase our tradition and culture to the visitors. Thirdly, we also provide an education program to our students. Apart from scholarships and training programs in Japan, JICA also focuses on practical, on-the-ground support in various fields. Through a variety of TCP schemes operating as part of Japan's official development assistance, JICA dispatches experts to technical cooperation projects to impart their knowledge. As a researcher, I need to be able to understand the subject matter as well as have the skills to actually implement those knowledge. So in the past 3 years of the project, I and my colleagues have had the opportunity to closely work with the JICA experts, and our knowledge has been greatly expanded, especially when it comes to the fruit crops management as well as cultivation practices. And we have also been given the additional knowledge of working with soil amendment and soil fertility improvement practices as well. And in addition, we have also learned how to manage pests and diseases as well. By investing in the development of its human resources, Bhutan is laying the foundation for a brighter future. JICA is proud to support capacity development to encounter the countries and global challenges in holistic manner of individual, organization, and institution. As the issues we face become more complex, we enter the new stages of human resource development, from technical transfer to knowledge co-creation, which generates a new values to solve the common challenges in Bhutan and Japan. In this video, three members receive the knowledge and skills relevant to their current duties in Japan or through collaboration with Japanese experts. However, their gains extended beyond this. Their most significant assets is the human network, serving as bridges between Bhutan and Japan. JICA Bhutan office pledges to maintain relationship with scholarship and training participants in Japan, even after their returning to Bhutan. Together, we can build a stronger, more prosperous Bhutan, where the tradition and the progress coexist in harmony with our long-standing trust. The Bank of Bhutan announces the sale of following equipment, immovable and movable properties through an open auction and private sale on 16th of May 2025 at 10 a.m. in the Training Hall, second floor, BOBL, Corporate Office, Norzin Lam in Thimphu on as-is, where-is basis. The Royal Bhutan Army Military Training Centre, Tencholing, invites open tender from interested individuals having valid trade license to run the unit-run canteen for the duration of 3 years. The bids must be submitted within 29th of May 2025 before 10 a.m. and it will be opened on the same day at 12 noon. For details, please call 77887472. The Bhutan Broadcasting Service would like to seek expression of interest from interested eligible production houses to organize reality shows during weekends. The proposal should conform to the TOR on our website, www.bbs.bt. The production houses should address the EOI to the Chief Executive Officer, BBS Head Office in Thimphu, and it must be submitted within 22nd of May 2025 during office hours. The TashiCell announces the revision of its internet lease line services effective from 1st of May 2025. The upgraded ILL plans are tailored to provide enhanced high-speed connectivity, reliable performance, and greater flexibility for homes, businesses, and institutions. Further, the existing customers of broadband connection have been migrated to the new plans with effect from 1st of May 2025. The old packages will no longer be available, and the current ILL customers connected over 5G and 4G wishing to migrate to the revised plans are requested to visit your nearest TashiCell customer care center for smooth migration. The Druk Air Corporation Limited announces vacancies for the post of two trainee engineers and one associate GSE officer. Interested Bhutanese candidates who have the required eligibility criteria may apply to HR and Administrative Manager, Druk Air Corporation Limited, Paro Town, with duly filled Druk Air employment application form along with the relevant documents within 21st of May 2025 before 5 p.m. For further information on eligibility criteria, required documents and other important details of the position, please visit www.drukair.com.bt. The Bhutan Broadcasting Service is pleased to announce the list of shortlisted candidates for the post of Senior Human Resource Officer and Radio News Editor Tshangla. The language and proficiency test for the post of Radio News Editor Tshangla will be held on 15th of May 2025 from 9:30 a.m. onwards at the BBS office. The written test for the post of Senior Human Resource Officer will be conducted on 16th of May 2025 from 9:30 a.m. onwards. All the shortlisted candidates are requested to report as scheduled, and the list of the shortlisted candidates is available on our website, www.bbs.bt. Please take note that the serial numbers assigned to the candidate's name do not reflect ranking or order of merit. Here is what's coming up in May. To commemorate Zhabdrung Kuchey, observed on the 10th day of the third month of the Bhutanese calendar, a short documentary on Zhabdrung Ngawang Namgyal will be aired on 7th May at 7 p.m. Uncover the story of the monk who introduced Zen Buddhism and inspired the art of Kung Fu in Bodhidharma, the Mysterious Indian Prince Behind Kung Fu and Zen by Odd Compass, airing on 12th May at 7 p.m. A brand new episode is back from Armchair Academics. From the Yarlung Valley to Kublai Khan's battles, see how Mongols shaped Tibet in Tibet under the Mongol Empire. Airing on 14th May at 7:30 p.m. From the 17th Golden Youth Award Camp, held earlier in March in Thimphu, we bring you two exciting programs: Golden Youth Award Talent Show, showcasing diverse talents from coding to dancing, airing on 22nd May at 8 p.m. And the GYA Climate Change Innovation Challenge, highlighting innovative youth-driven solutions to combat climate change and promote a greener Bhutan, airing on 26th May at 8 p.m. Finally, we present episode 4 of Young Dragons, featuring the winners of the Golden Youth Award 2025, airing on 30th May at 7:30 p.m. For more information and an archive of our home production, do visit our social media pages and YouTube channel, BBS Channel 3. Learn something. Welcome to Bhutan This Week, our weekly news magazine program with me, Karma Samten Wangda. Our top stories this week: His Majesty the King offers prayers on Zhabdrung Kuchey in Punakha Dzong. Bhutan's press freedom ranking drops for the third consecutive year. And Clean Bhutan transforms PET bottles into polyester wool to tackle plastic waste. His Majesty the King offered prayers in Punakha Dzong on the occasion of Zhabdrung Kuchey on Wednesday morning. Zhabdrung Kuchey, observed to mark the passing of Zhabdrung Ngawang Namgyal, is a day of deep spiritual and national significance in Bhutan. Following the prayers, His Majesty granted dar to three newly elected gups who were elected through recent by-elections, Kinzang Choden of Korphu Gewog in Trongsa, Ugyen Dorji of Gyanshari Gewog in Punakha, and Phub Situp of Chapcha Gewog in Chukha. Sonam Pem for BBS News. Discussing a new country partnership framework for Bhutan, the World Bank has approved 300 million US dollars in financing to help the country improve its regional trade and connectivity. The country partnership framework, aligned with Bhutan's 13th five-year plan, focuses on creating more and better jobs and accelerating economic growth while safeguarding Bhutan's unique culture and natural heritage. The country partnership framework will help increase private investment, enhance climate resilience, and build resilient infrastructure for better connectivity. According to the World Bank, these efforts will help create more and better jobs, particularly for women, youth, and disadvantaged groups. It focuses on improving investment in job-rich sectors such as renewable natural resources, agribusiness, tourism, and digital and creative industries. It also aims to facilitate access to finance and payment systems to further expand the market potential for these sectors. The strategy will also support health, education, and skills development, which are musts for job creation. The Country Partnership Framework proposes a considerable increase in support to infrastructure financing to improve transport and digital connectivity, urban infrastructure, and support the government's ambitious plans to increase hydropower and other forms of renewable energy generation. The World Bank Board of Directors also approved 300 million US dollars in financing for the Accelerating Transport and Trade Connectivity in Eastern South Asia Phase 2. According to a news release from the World Bank, the project will help improve regional trade, transport, and digital connectivity along selected corridors in Bhutan through strategic investments in digital systems for trade, green and resilient infrastructure, and policy and institutional strengthening. This includes a national single window for trade and construction of the Gelephu to Tarethang road, a critical road link along the southern east-west highway. It will help reduce import and export clearance time by 25% and travel time along the project corridor by 70%. Of the 300 million US dollars in financing, 154 million US dollars is in the form of grants. Samten Dolkar, BBS News. Many residents in urban areas such as Thimphu spend more than 30% of their income for housing, according to Bhutan Living Standards Survey 2022. However, the United Nations Human Settlements Programme, UN Habitat, suggests that households should allocate no more than 30% of their income on rent or housing costs. According to the UN body that promotes socially and environmentally sustainable towns and cities, exceeding this threshold can lead to financial stress and make it difficult to cover other essential expenses. The Bhutan Living Standards Survey reports that a typical household in the country earns just 17,500 ngultrum per month. In urban areas, the median monthly income stands at 28,000 ngultrum per month. This means that half of urban households earn 28,000 ngultrum a month. Based on UN Habitat's 30% affordability threshold, the rent should not exceed 8,400 ngultrum per month in urban areas. But in reality, such rentals are rare, even in the outskirts. In Thimphu, where housing is most expensive, one-bedroom apartments usually cost 8,000 to 10,000 ngultrum. Rent for two-bedroom units starts from 10,000 ngultrum. Even on the city's outskirts, rents often fall between 8,000 and sometimes more than 15,000 ngultrum. As a result, many residents end up spending between 40 to 60% or more of their income on housing. འགོ་དང་པ་ནཱ་ཐིམ་ཕུག་ལུ་འོང་སྟེ་ཨ་ནི། I personally feel that rent in a town like Thimphu is quite high. Most people just starting out in their jobs earn around ngultrum 8,000 to 10,000 a month. But even basic bachelor quarters or attic spaces cost over 8,000 ngultrum in rent. If they spend that much on housing, there's barely anything left for other expenses. That's why many end up sharing rooms with friends and splitting the rent. མ་ལངམ་པ་འདུག་ལགས་ཏེ་ཆ་རོགས་ཚུ། ང་གིས་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ཐིམ་ཕུག་ནང་འདི་ཁང་གླ་འདི་མཐོ་ར་མཐོ་བས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། Rents are high here since I don't earn much. They seem to go up every year, and for people earning low income, living here is really tough. ཐོབ་ཁུངས་མེད་ཞིནམ་ལས་ཁང་གླ་འདི་བཏབ་ཚུགས་པར་ལཱ་ཁག་བཏངམ་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། དང་པ་ཏེ་ཁྱིམ་ཐོབ་མི་ཚུགས་པས་ལགས། ཁྱིམ་ཐོབ་པའི་སྒང་ལས། First of all, just finding a place to stay is hard. And when we do, the rent takes up about 40% of our salary. My friends who live here say the same thing. Some of them spend nearly 50% of their income just on rent. དངུལ་ཕོགས་ནང་ལས་བརྒྱ་ཆ་50་ལྷགཔ་ཅིག་འདི་ཨ་ནི་ཁང་གླ་ནང་ར་འགྱོཝ་མས་ཞུ་ནི་ལགས། While the Tenancy Act of Bhutan 2015 outlines tenant rights and rental agreements, it does not set ceilings on rent or link rents to income levels. Without proper price controls or rental support, market dictates the rents. This leaves low and middle income earners to bear the brunt. The consolidated 13th Five-Year Plan aims to raise average annual household income to 2.5 million ngultrum by 2029 and 5 million ngultrum by 2034 through economic reforms, infrastructure development, and better market access. Meanwhile, Thimphu's housing shortage reflects a growing affordability gap. For many Bhutanese, the issue isn't just about saving, but about covering daily expenses after paying rent. Karma Samten Wangda, BBS News. Bhutan's press freedom ranking has declined once again. According to Reporters Without Borders, RSF's 2025 World Press Freedom Index, Bhutan ranks 152nd out of 180 countries, dropping five places from last year's 147th position. Bhutan's press freedom ranking has been steadily declining over the last three years. From 33rd position in 2022, the ranking dropped to 90th position in 2023, which further dropped to 147th last year. The RSF index evaluates press freedom in 180 countries based on five indicators, that is, political, economic, legislative, social, and security. Of the five indicators, Bhutan scored the lowest in social indicator, revealing self-censorship as the major concern, where many journalists avoid covering sensitive issues for fear of appearing to challenge the social order. The report also highlighted that journalists in the country face challenges in accessing government and state-held information, ultimately denying the public access to information of public interest. According to the 2025 RSF World Press Freedom Index, the global average score for press freedom dropped below 55 points for the first time, placing the overall situation in the difficult category. This marks the first time in the index history that the global state of press freedom has been officially labeled as a difficult situation. Over 112 countries saw a decline in their press freedom scores. The report also emphasized that today's news media are struggling to balance maintaining editorial independence with ensuring financial sustainability. Meanwhile, enjoying a good rating across all five indicators, Norway held onto its top spot for the ninth consecutive year. Estonia moved up to second place, followed by the Netherlands, which overtook Sweden in the world's top three. In the bottom trio of the index are China, North Korea, and Eritrea. This is Sonam Yuden for BBS News. The collection of rural insurance premiums has once again sparked debate at the recent Samtse Dzongkhag Tshogdu. Local leaders call for the Royal Insurance Corporation of Bhutan, or RICBL, to take over the responsibility of collecting premiums from the villages, citing concerns over cash handling and administrative burden on Tshogpas. As in previous years, Samtse Dzongkhag Tshogdu once again saw the rural insurance collection issue on its agenda. They want the RICBL to take over the responsibility as most of Tshogpas are not highly qualified. In most gewogs, Tshogpas are the ones who collect the premiums. མི་ཁྲལ་འདི་ཚུ་ག་ར་བསྡུ་སྟེ་གི་སྦེ་འགན་ཁུར་དང་འགན་འཁྲི་འདི་ཚུ་ག་ར་ཚོགས་པ་གིས་སྦེ་འབག་དགོཔ་སྦེ་ད་ཨ་ནི་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཉེན་ཁ་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ང་བཅས་ཚོགས་པ་འདི་ཚུ་ལུ། Since it involves the collection of money by the Tshogpas, it is a very risky task. Besides collecting premiums, the Tshogpas also have to register all the details in Excel sheets. They are not highly qualified. It would be better if RICBL could provide an online service or train them properly. སྦྱོང་བརྡར་འདི་ཚུ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་གནང་སྟེ་གི་སྦེ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ཁ་ཐུག་ལས་ཏེ་རྒྱབ་སྐྱོར་འདི་མི་སེར་གྱི་དོན་ལུ་ཨིན་པས། ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཕུལ་ཕུལ་ས་ར་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི། Concerns over possible cash mishandling and record-keeping issues have been raised multiple times, including during last year's Dzongkhag Tshogdu. Despite a formal resolution being forwarded to the Prime Minister's office and RICBL, the issue remains unresolved. རྒྱལ་ཡོངས་ཉེན་ཆེན་ལས་འཛིན་གྱི་ཡིག་ཚང་ནང་འབད་བ་ཅིན་འདི་ང་བཅས་རྫོང་ཁག་དང་སྤྱིར་བཏང་ལུ་ཞུ་བ་ཅིན་རྫོང་ཁག་ནང་ལུ། We request the Dzongkhag Tshogdu to continue assisting us in collecting the insurance premiums from rural areas. We only have five staff here in Samtse, and with 15 gewogs, it is not manageable for us to reach every village. ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་མི་སེར་ཚུ་ལུ་ཞབས་ཏོག་ཕུལ་ནི་འདི་ཞབས་ཏོག་ཕུལ་ནི་འདི་ཡང་ཏེ་ཨ་ནི་དྲག་ནི་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། As per the Local Government Act of 2009 and the standing agreement between the Finance Ministry, Home Affairs Ministry, and RICBL, the responsibility of collecting rural insurance premiums falls on gewog officials. However, the RICBL says Plans are underway to introduce an online service to pay house insurance premium from next year that will allow rural residents to pay insurance premiums digitally, reducing risks and paperwork for local leaders. Until then, the corporation is requesting local leaders to continue their support as both sides hope for a digital solution that could bring ease, safety and transparency to rural insurance collection. For Pasang Dorji in Samtse, this is Samten Dolkar, BBS News. Mobile data prices are set to drop by 50% starting July, but while Bhutan Telecom appears ready to move ahead, TashiCell remains uncertain. The private cellular company is raising concerns about consultation, service quality, and the potential impact on its operations. TashiCell says while it took part in the first consultation meeting with the government on data charge reduction, it said the subsequent discussions were held only with Bhutan Telecom. It said a proposal was submitted after an executive order was shared during the meeting, but was since no longer involved in negotiations. The private cellular company said since there has been no official directive from the government, its decision to reduce data charges remains uncertain. In a written response to BBS, TashiCell said, in the absence of formal guidance or direct engagement, TashiCell is currently assessing our network capacity and evaluating the operational implications to determine the feasibility of any potential tariff revisions. We will provide updates once we have greater clarity on the situation. The company added, while we respect the government's prerogative to engage with any stakeholder, the exclusion of private operators raises concerns about transparency and inclusivity in policy formulation. We remain open and committed to future dialogue aimed at ensuring equitable and sustainable digital access for all. The company emphasized that failing to align its data prices with Bhutan Telecom may result in customer attrition, especially among price-sensitive users. The company said keeping the current rates helps protect network quality, and sudden traffic increases caused by cheaper data could affect user experience. However, the company said if a large gap in pricing occurs, it will consider adjusting its rates to meet market expectations while ensuring good service quality. The company added that as internet access is a shared national responsibility, it will continue supporting efforts to improve digital access for all. TashiCell explained that lowering data prices could lead to increased usage, which would require significant investment in expanding the network, including the installation of additional base stations. It said such upgrades demand both time and resources, and that it is currently reviewing these requirements as a part of its internal planning. Meanwhile, an official from the GovTech agency said since the data charge reduction is an immediate and direct intervention, it did not engage with TashiCell, which is a private company. He added that it is not feasible to provide subsidy or financial assistance at this point to a private firm that would potentially entail in providing cheaper internet. Meanwhile, BBS has learned that Bhutan Telecom's board has reviewed the details of proposed data packages and submitted it to Druk Holding and Investments for further directives. This is Sonam Yuden for BBS News. Bhutan's rich culture, tradition and development philosophy took center stage at the World Expo 2025 in Osaka, Japan. Bhutan celebrated its Expo National Day in the Japanese city, coinciding with the birth anniversary of His Majesty the Third Druk Gyalpo and Teachers' Day back home. The Minister for Industry, Commerce and Employment, alongside Japan's State Minister of Economy, Trade and Industry, graced the celebrations. During the celebration, the Industry, Commerce and Employment Minister highlighted Bhutan's commitment to sustainable and holistic development rooted in its philosophy of gross national happiness. The minister said the expo is also a platform to explore opportunities for Bhutan. Osaka Expo presents a very unique opportunity for Bhutan to exhibit our rich cultural heritage, natural beauty, and above all, the economic potentials we have. Osaka Expo, over a period of 6 months, is expected to gather over 30 million plus visitors. We aim to attract global interest in Bhutan as a destination for tourism, trade, and investment. The event featured traditional Bhutanese ceremonies and cultural performances by artists from the Traditional Performing Arts and Music Division, offering people a glimpse into Bhutan's rich cultural heritage. The Department of Trade is leading Bhutan's participation in collaboration with other government and private agencies. At the Bhutan Pavilion, visitors can explore five key themes that reflect Bhutan's development philosophy: happy future, good governance, culture preservation, environmental conservation, and sustainable socio-economic development. These themes are brought to life through immersive exhibits, videos, and interactive experiences. Alongside, a commercial pavilion managed by the Bhutan Chamber of Commerce and Industry is also showcasing Bhutanese products, culture, and tradition. At a special invitation of the Government of Japan, Bhutan is participating in Expo 2025 under the national theme Saving Lives for a Happy Future. Expo National Days are special occasions that recognize the contributions of official participants, including countries and international organizations, while promoting cultural exchange and international goodwill. The Japanese counterpart also commended Bhutan's unique development approach and expressed hope for stronger bilateral cooperation. The World Expo 2025, themed Designing Future Society for Our Lives, has drawn participation from over 158 countries and international organizations, with over 28 million visitors expected during its run. For Kinley Dem in Osaka, Japan, this is Samten Dolker, BBS News. PET bottles that would otherwise end up in landfills or rivers are now being turned into polyester wool. Clean Bhutan, a non-governmental organization, has initiated a project that gives discarded plastic bottles a new life. The initiative offers an innovative and practical solution to the growing plastic waste problem. The process of making polyester wool from PET bottles begins with collecting and sorting the bottles, removing caps and labels. After thorough cleaning, the bottles are shredded into small flakes, melted at controlled temperature, and then processed into soft, lightweight polyester wool. The wool can be used in foam products such as mattresses, cushions, insulation, handmade toys, and car seats. བོ་ཊལ་འདི་ཚུ་མར་ཆུ་ནང་མ་འཇུ་ནི་གི་དེ་ལས་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་རང་བཞིན་ནི་ད་ Through this project, we aim to reduce the number of plastic bottles ending up in rivers or river banks and in landfills. More importantly, we need to consider the long-term impact of waste on the environment. That's why we felt it was better to turn this waste into something useful rather than letting it go into the nature. That is why we came up with the idea. ཏེ་ཕར་ལུ་དང་པ་ར་མི་སེར་འདི་ཚུ་ལུ་འགོ་ཁྲིད་ཅིག་འབད་དགོ་པས། Clean Bhutan collects over 500 kilograms of PET bottles every day. According to the executive director, they currently produce around 200 kilograms of plastic flakes every day. 1 kilogram of PET bottles can be turned into around 1 kilogram of polyester wool. He said that the project will help reduce the country's reliance on imported polyester wool. While imported polyester wool costs over 400 ngultrum per kilogram, Clean Bhutan aims to offer high-quality polyester wool at much lower prices in the local market. ཨ་ནི་ཀ་པེ་འདི་ཁོང་མར་ཨིན་ཌི་ཡ་ལས་འབག་འོངམ་མས་ལགས། Manufacturers import wools from India. Therefore, we thought that we can also produce it here and sell it in the market. We plan to sell it at less than 300 ngultrum. In this way, it is helpful for buyers and ultimately for the environment. འདི་ལག་ལེན་འཐབ་སྦེ་འབད་ཏེ་ཀ་པེ་བཟོ་ད་པ་ཅིན་ཏེ་ཁོང་ལུ་ཡང་ཕན་པ་འདུག། Although 90% of the work is complete, the team is still finalizing the product. They expect the polyester wool to be ready within the next 2 to 3 months. They are also in talks with the Handicrafts Association and a local handmade toy maker to sell the polyester wool, as they have shown interest. The project is being carried out with a budget of nearly 17 million ngultrum, funded by PLEASE Project and South Asia Cooperative Environment Program. And in this way, Clean Bhutan is giving plastic bottles a new purpose. For Sangay Chozom, this is Deki Lhazom for BBS News. That's all we have for this week. Thank you for joining us, and until next time, take care. The Bank of Bhutan announces the sale of following equipment, immovable and movable properties through an open auction and private sale on 16th of May 2025 at 10 a.m. in the Training Hall, second floor, BOBL, Corporate Office, Norzin Lam in Thimphu on as-is, where-is basis. The Royal Bhutan Army Military Training Centre, Tencholing, invites open tender from interested individuals having valid trade license to run the unit-run canteen for the duration of 3 years. The bids must be submitted within 29th of May 2025 before 10 a.m., and it will be opened on the same day at 12 noon. For details, please call 77887472. The Bhutan Broadcasting Service would like to seek expression of interest from interested eligible production houses to organize reality shows during weekends. The proposal should conform to the TOR on our website, www.bbs.bt. The production houses should address the EOI to the Chief Executive Officer, BBS Head Office in Thimphu, and it must be submitted within 22nd of May 2025 during office hours. The TashiCell announces the revision of its internet lease line services effective from 1st of May 2025. The upgraded ILL plans are tailored to provide enhanced high-speed connectivity, reliable performance, and greater flexibility for homes, businesses, and institutions. Further, the existing customers of broadband connection have been migrated to the new plans with effect from 1st of May 2025. The old packages will no longer be available, and the current ILL customers connected over 5G and 4G wishing to migrate to the revised plans are requested to visit your nearest TashiCell customer care center for smooth migration. The Druk Air Corporation Limited announces vacancies for the post of two trainee engineers and one associate GSE officer. Interested Bhutanese candidates who have the required eligibility criteria may apply to HR and Administrative Manager, Druk Air Corporation Limited, Paro Town, with duly filled Druk Air employment application form along with the relevant documents within 21st of May 2025 before 5 p.m. For further information on eligibility criteria, required documents and other important details of the position, please visit www.drukair.com.bt. The Bhutan Broadcasting Service is pleased to announce the list of shortlisted candidates for the post of Senior Human Resource Officer and Radio News Editor Tshangla. The language and proficiency test for the post of Radio News Editor Tshangla will be held on 15th of May 2025 from 9:30 a.m. onwards at the BBS office. The written test for the post of Senior Human Resource Officer will be conducted on 16th of May 2025 from 9:30 a.m. onwards. All the shortlisted candidates are requested to report as scheduled, and the list of the shortlisted candidates is available on our website, www.bbs.bt. Please take note that the serial numbers assigned to the candidate's name do not reflect ranking or order of merit. Here is what's coming up in May. To commemorate Zhabdrung Kuche, observed on the 10th day of the third month of the Bhutanese calendar, A short documentary on Zhabdrung Ngawang Namgyal will be aired on 7th May at 7 p.m. Uncover the story of the monk who introduced Zen Buddhism and inspired the art of Kung Fu in Bodhidharma, the Mysterious Indian Prince Behind Kung Fu and Zen by Odd Compass, airing on 12th May at 7 p.m. A brand new episode is back from Armchair Academics. From the Yarlung Valley to Kublai Khan's battles, see how Mongols shaped Tibet in Tibet under the Mongol Empire, airing on 14th May at 7:30 p.m. From the 17th Golden Youth Award Camp, held earlier in March in Thimphu, we bring you two exciting programs: Golden Youth Award Talent Show, showcasing diverse talents from coding to dancing, airing on 22nd May at 8 p.m. And the GYA Climate Change Innovation Challenge, highlighting innovative youth-driven solutions to combat climate change and promote a greener Bhutan, airing on 26th May at 8 p.m. Finally, we present episode 4 of Young Dragons, featuring the winners of the Golden Youth Award 2025, airing on 30th May at 7:30 p.m. For more information and an archive of our home production, do visit our social media pages and YouTube channel, BBS Channel 3. Learn something. Bhutan, the land of the Thunder Dragon, is known for its rich culture and breathtaking scenery. However, behind its natural beauty lies a nation committed towards development and progress. Bhutan's civil servants play a crucial role in shaping the nation's future. In order to equip them with the skills and knowledge necessary for this monumental task, the Japan International Cooperation Agency, JICA, offers a wide range of scholarships and training programs. JICA is a bilateral Japanese government agency dedicated to tackle complex and evolving challenges in developing countries through ODA loan, grant aid, technical cooperation, and others. Long-term success of the country depends on establishing self-reliant human resource for the development. From this perspective, JICA is working on capacity development of the partner country through various programs and is also contributing to strengthening bilateral trust between Bhutan and Japan. JICA supports human resource development in Bhutan through three key programs. First, there are JICA long-term training and JDC scholarship for master and PhD studies, which enhance technical skills and policy development, respectively. Second, the Knowledge Co-Creation Program, or KCCP, dispatches over 20 civil servants each year to participate in short-term training in Japan, addressing Bhutan's specific development needs. Finally, JICA experts are dispatched to Bhutan, working locally alongside their counterparts to foster collaboration and knowledge sharing in the field. These programs provide Bhutanese civil servants with the chance to expand their knowledge by learning from world-class experts and institutions, develop new skills and acquire practical expertise relevant to their work, and build international networks by connecting with professionals from around the globe. Once you're in Japan and you are enrolled in university, one of the professors will take you in and then you become their responsibility. And from that context, you gain a lot of experience dealing with the professor very frequently and on various occasions, and then you meet regularly and interact with him. After coming from Japan, the things that I initiated here after learning from Japan is, first is the Kaizen, the Toyota production system. With the help of JICA, the Ministry of Finance is playing a key role in bringing the knowledge base here in Bhutan, and we are currently implementing, piloting those in our state-owned enterprise. I have made a lot of networks with the professors and different stakeholders. We also conducted an open seminar on lessons from Japanese growth, which was presented by Professor Yanagihara, Professor Nozaki, and Professor Shinozaki. So now we are working with Professor Shinozaki to come up with some industrial policy. So these are some of the things that I have been able to implement after learning from Japan and then implement it here in Bhutan. I have studied under KCC program, Museum and Community Development, a certificate course in Japan. Some of the key learning and takeaway from the course is that how museum can help community develop by showcasing the product and selling to the visitors. The other one is we also provide a platform where young artists and other artists can showcase their artwork and sells to the visitors. The other one is we also provide a platform where we can showcase our tradition and culture to the visitors. Thirdly, we also provide an education program to our students. Apart from scholarships and training programs in Japan, JICA also focuses on practical, on-the-ground support in various fields. Through a variety of TCP schemes operating as part of Japan's official development assistance, JICA dispatches experts to technical cooperation projects to impart their knowledge. As a researcher, I need to be able to understand the subject matter as well as have the skills to actually implement those knowledge. So in the past 3 years of the project, I and my colleagues have had the opportunity to closely work with the JICA experts, and our knowledge has been greatly expanded, especially when it comes to the fruit crop management as well as cultivation practices. And we have also been given the additional knowledge of working with soil amendment and soil fertility improvement practices as well. And in addition, we have also learned how to manage pests and diseases as well. By investing in the development of its human resources, Bhutan is laying the foundation for a brighter future. JICA is proud to support capacity development to encounter the country's and global challenges in holistic manner of individual, organization, and institution. As the issues we face become more complex, we enter the new stages of human resource development, from technical transfer to knowledge co-creation, which generates a new values to solve the common challenges in Bhutan and Japan. In this video, three members receive the knowledge and skills relevant to their current duties in Japan or through collaboration with Japanese experts. However, their gains extended beyond this. Their most significant assets is the human network, serving as bridges between Bhutan and Japan. JICA Bhutan office pledges to maintain relationship with scholarship and training participants in Japan, even after their returning to Bhutan. Together, we can build a stronger, more prosperous Bhutan, where the tradition and the progress coexist in harmony with our long-standing trust. Today, my dog made me happy. When I woke up early in the morning, my dog was by my side. He was trying to wake me up, so that made me happy. My butter chicken made me happy since after a long time it turned to the best and it was so yummy. The customer was so happy that it makes me happy. So in the morning, my wife cooked aludam and puri breakfast for me. So that's my favorite dish. She also made me a cup of coffee. So that made me really happy. My cat is very playful, and every morning I play with her. That make me happy. Recently, I have composed my own songs and it is released yesterday la. And I've gone in my social media and I saw many viewers and likes and shares in my social account la. And that makes me really happy today la. A very warm welcome to BBS News with me, Tanden Phuntsho. In the headlines, dedicated mental health hospital, the Pema Center, nears completion in the capital. And Bhutan under-19 team falls 3-0 to Bangladesh in SAFF Championship. Amid rising mental health cases, a dedicated hospital for mental health and well-being called the Pema Center is under construction in Thimphu. The new 60-bed hospital will provide holistic care in early intervention, diagnostic services, treatment, counseling and reintegration services. Currently, the country only has a psychiatric department under the National Referral Hospital, providing both outpatient and inpatient care. This is the psychiatric department with 20 beds in total, providing services for alcohol and substance dependency, psychotherapy and counseling. All diagnostic services are also available for the patients. Right now, the psychiatric department has six psychiatrists, seven clinical counselors and 10 nurses who will all be transferred to the new center. The Pema Center, currently under construction, will have 10 beds dedicated to children and families, 20 beds for treatment services for alcohol and drug dependency, and 30 beds across both closed and open wards for patients. It is designed to be an eco-friendly and inclusive facility. Let's take an example of a child with mental health issue la. So the child will have therapy rooms where you will have motor therapy lo, speech therapy, occupational therapy, all these services under one roof la. Now, even adult people with mental health conditions, I think we will focus on reintegration. According to the Pema Secretariat, the new center will have 40 nurses and 12 clinical counselors. The nurses will be part of a newly trained cohort specializing in psychiatric care, trained by the Faculty of Nursing and Public Health in the capital. Funded by the government, the construction project is valued at 325 million ngultrum and is expected to be completed by September this year. The construction began in 2022. Once operational, this Pema Center will not only offer renewed hope for those living with mental health issues, but also enable healing in a more inclusive and supportive environment. With camera person Pema Wanchu, this is Singye Dema for BBS News. Celebrating the role of journalism in informing, inspiring and holding those in power accountable, the ninth annual Journalism Award was held last evening. The event brought together reporters, editors, broadcasters and digital creators. 19 awards were presented, recognizing excellence in storytelling across a range of topics, from investigative reports and climate change to disability issues and social media impact. Let's see how things will come out. Or it might become worse. The Journalists Association of Bhutan organized the awards, which covered print, broadcast, radio and digital media. The awards were given in 12 categories for the print media, five for broadcast and radio, and two special awards. Karma Samten Wangda, BBS. One of the night's most anticipated awards went to Karma Samten Wangda, a reporter from Bhutan Broadcasting Service, who received the Promising Young Journalist of the Year award. I think this award is very important, especially for young journalists, because it pushes us to do better than we already do. Well, we are already in a very fast-paced work environment, and we always have to push ourselves to the limit. And when we get recognized for something like this, me and other young reporters like me, we are encouraged to do better than what we are already doing. Likewise, Yeshi Lhendup Films received the Impactful Social Media User Award for creative and socially engaged storytelling in the digital space. In the print category, Tenzin Lamsang, editor of The Bhutanese, won both the Investigative Story of the Year and Business Story of the Year awards, cementing his reputation in investigative journalism. This marks his seventh Investigative Journalism Award in his 19-year career. I hope this can inspire younger journalists to also take up investigative journalism. It is not easy, it's difficult, but I think the essence of journalism is there in investigative journalism, because you are uncovering things and the main aim is public good, to help the public, to help society and to help your country. So I think I'm very happy about this award. Ngedup Lhamo from Business Bhutan won the Feature Story of the Year, while Chencho Dema, a senior reporter with Kuensel, took home both the Crime Story of the Year and the Disability Story of the Year awards. I've been in the journalism profession for more than 15 years, and I've been writing on crime for all these years, but I've never won an award, and I'm like, in fact, I'm really short of words, but this award means a lot to me. I've invested my time, energy, everything on this, and now this really motivates me. Neten Dorji from Kuensel won the Culture Story of the Year, Ugyen Dorji for Climate Change Story of the Year, Lhakpa Kyundren for Environment Story of the Year, Thinley Namgyal for the Sports Story of the Year, Yam Kumar Paudel for the Photo Story of the Year, Sherab Lhamo for the WASH Story of the Year, and Jigme Wangchuck for the Editorial of the Year. The award goes to Kinley Dem, BBS. In the broadcast category, Kinley Dem from BBS won the TV News Story of the Year in English, while Karma Wangdi, also from BBS, won the same award in Dzongkha. Phuntsho Namgyal, a producer with BBS, was named the TV Host of the Year. Meanwhile, Documentary of the Year went to Namgay Zam, and Sumita Pradhan from Kuzu FM took home the Radio Host of the Year award. As the night ended, the awards not only honored exceptional journalism but also reaffirmed its role in serving the public by encouraging both established and emerging voices to continue telling Bhutan's most important stories. Namgay Dem, BBS News. Rain had the final say yesterday as the match between Bhutan and Thailand was called off because the ground was too wet to play. That means both teams walked away with a point each. Bhutan is competing in the ICC Women's T20 World Cup Asia Qualifier 2025 in Thailand. Bhutan will now take on Kuwait tomorrow. There are nine teams in total, divided into three groups. Only the top team from each group will make it to the league stage. From there, just two teams will earn a spot in the global qualifier, a big step toward the 2026 ICC Women's T20 World Cup. And Bhutan's under-19 men's national football team suffered a 3-0 defeat against defending champion Bangladesh in the SAFF Under-19 Championship held today in Arunachal Pradesh. Bhutan is placed in Group A alongside Bangladesh and the Maldives. Their next match is on Tuesday against the Maldives. Six countries are taking part in the championship. The final is slated for next Sunday. A reminder of main stories. Dedicated mental health hospital, the Pema Center, nears completion in the capital. And Bhutan under-19 team falls 3-0 to Bangladesh in SAFF Championship. And in the weather forecast, mostly cloudy to cloudy weather with light to moderate rain is expected over the country. Thunderstorms and gusty wind are most likely over isolated places of the country during the next 3 days. That is the news from BBS. All our stories on our website, bbs.bt, and social media platforms. Thank you for joining us. Goodbye. The Bank of Bhutan announces the sale of following equipment, immovable and movable properties through an open auction and private sale on 16th of May 2025 at 10 a.m. in the Training Hall, second floor, BOBL, Corporate Office, Norzin Lam in Thimphu on as-is, where-is basis. The Royal Bhutan Army Military Training Centre, Tencholing, invites open tender from interested individuals having valid trade license to run the unit-run canteen for the duration of 3 years. The bids must be submitted within 29th of May 2025 before 10 a.m. and it will be opened on the same day at 12 noon. For details, please call 77887472. The Bhutan Broadcasting Service would like to seek expression of interest from interested eligible production houses to organize reality shows during weekends. The proposal should conform to the TOR on our website www.bbs.bt. The production houses should address the EOI to the Chief Executive Officer, BBS Head Office in Thimphu, and it must be submitted within 22nd of May 2025 during office hours. The TashiCell announces the revision of its internet lease line services effective from 1st of May 2025. The upgraded ILL plans are tailored to provide enhanced high-speed connectivity, reliable performance, and greater flexibility for homes, businesses, and institutions. Further, the existing customers of broadband connection have been migrated to the new plans with effect from 1st of May 2025. The old packages will no longer be available, and the current ILL customers connected over 5G and 4G wishing to migrate to the revised plans are requested to visit your nearest TashiCell customer care center for smooth migration. The Druk Air Corporation Limited announces vacancies for the post of two trainee engineers and one associate GSE officer. Interested Bhutanese candidates who have the required eligibility criteria may apply to HR and Administrative Manager, Druk Air Corporation Limited, Paro Town, with duly filled Druk Air employment application form along with the relevant documents within 21st of May 2025 before 5 p.m. For further information on eligibility criteria, required documents and other important details of the position, please visit www.drukair.com.bt. The Bhutan Broadcasting Service is pleased to announce the list of shortlisted candidates for the post of Senior Human Resource Officer and Radio News Editor Tshangla. The language and proficiency test for the post of Radio News Editor Tshangla will be held on 15th of May 2025 from 9:30 a.m. onwards at the BBS office. The written test for the post of Senior Human Resource Officer will be conducted on 16th of May 2025 from 9:30 a.m. onwards. All the shortlisted candidates are requested to report as scheduled, and the list of the shortlisted candidates is available on our website, www.bbs.bt. Please take note that the serial numbers assigned to the candidate's name do not reflect ranking or order of merit. Here is what's coming up in May. To commemorate Zhabdrung Kuche, observed on the 10th day of the third month of the Bhutanese calendar, a short documentary on Zhabdrung Ngawang Namgyal will be aired on 7th May at 7 p.m. Uncover the story of the monk who introduced Zen Buddhism and inspired the art of Kung Fu in Bodhidharma, the Mysterious Indian Prince Behind Kung Fu and Zen by Odd Compass, airing on 12th May at 7 p.m. A brand new episode is back from Armchair Academics. From the Yarlung Valley to Kublai Khan's battles, see how Mongols shaped Tibet in Tibet under the Mongol Empire, airing on 14th May at 7:30 p.m. From the 17th Golden Youth Award Camp, held earlier in March in Thimphu, we bring you two exciting programs: Golden Youth Award Talent Show, showcasing diverse talents from coding to dancing, airing on 22nd May at 8 p.m. And the GYA Climate Change Innovation Challenge, highlighting innovative youth-driven solutions to combat climate change and promote a greener Bhutan, airing on 26th May at 8 p.m. Finally, we present episode 4 of Young Dragons, featuring the winners of the Golden Youth Award 2025, airing on 30th May at 7:30 p.m. For more information and an archive of our home production, Do visit our social media pages and YouTube channel. BBS Channel 3. Learn something. Bhutan, the land of the Thunder Dragon, is known for its rich culture and breathtaking scenery. However, behind its natural beauty lies a nation committed towards development and progress. Bhutan's civil servants play a crucial role in shaping the nation's future. In order to equip them with the skills and knowledge necessary for this monumental task, the Japan International Cooperation Agency, JICA, offers a wide range of scholarships and training programs. JICA is a bilateral Japanese government agency dedicated to tackle complex and evolving challenges in developing countries through ODA loan, grant aid, technical cooperation, and others. Long-term success of the country depends on establishing self-reliant human resource for the development. From this perspective, JICA is working on capacity development of the partner country through various programs and is also contributing to strengthening bilateral trust between Bhutan and Japan. JICA supports human resource development in Bhutan through three key programs. First, there are JICA long-term training and JDC scholarship for master and PhD studies, which enhance technical skills and policy development, respectively. Second, the Knowledge Co-Creation Program, or KCCP, dispatches over 20 civil servants each year to participate in short-term training in Japan, addressing Bhutan's specific development needs. Finally, JICA experts are dispatched to Bhutan, working locally alongside their counterparts to foster collaboration and knowledge sharing in the field. These programs provide Bhutanese civil servants with the chance to expand their knowledge by learning from world-class experts and institutions, develop new skills and acquire practical expertise relevant to their work, and build international networks by connecting with professionals from around the globe. Once you're in Japan and you're enrolled in university, one of the professors will take you in and then you become their responsibility. And from that context, you gain a lot of experience dealing with the professor very frequently and on various occasions, and then you meet regularly and interact with him. After coming from Japan, the things that I initiated here after learning from Japan is, first is the Kaizen, the Toyota production system. With the help of JICA, the Ministry of Finance is playing a key role in bringing the knowledge base here in Bhutan, and we are currently implementing, piloting those in our state-owned enterprise. I have made a lot of networks with the professors and different stakeholders. We also conducted an open seminar on lessons from Japanese growth, which was presented by Professor Yanagihara, Professor Nozaki, and Professor Shinozaki. So now we are working with Professor Shinozaki to come up with some industrial policy. So these are some of the things that I have been able to implement after learning from Japan and then implement it here in Bhutan. I have studied under KCC program, Museum and Community Development, a certificate course in Japan. Some of the key learning and takeaway from the course is that how museum can help community develop by showcasing the product and selling to the visitors. The other one is we also provide a platform where young artists and other artists can showcase their artwork and sells to the visitors. The other one is we also provide a platform where we can showcase our tradition and culture to the visitors. Thirdly, we also provide an education program to our students. Apart from scholarships and training programs in Japan, JICA also focuses on practical, on-the-ground support in various fields through a variety of TCP schemes operating as part of Japan's official development assistance. JICA dispatches experts to technical cooperation projects to impart their knowledge. As a researcher, I need to be able to understand the subject matter as well as have the skills to actually implement those knowledge. So in the past 3 years of the project, I and my colleagues have had the opportunity to closely work with the JICA experts, and our knowledge has been greatly expanded, especially when it comes to the fruit crop management as well as cultivation practices. And we have also been given the additional knowledge of working with soil amendment and soil fertility improvement practices as well. And in addition, we have also learned how to manage pests and diseases as well. By investing in the development of its human resources, Bhutan is laying the foundation for a brighter future. JICA is proud to support capacity development to encounter the country's and global challenges in holistic manner of individual, organization, and institution. As the issues we face become more complex, we enter the new stages of human resource development, from technical transfer to knowledge co-creation, which generates a new values to solve the common challenges in Bhutan and Japan. In this video, three members receive the knowledge and skills relevant to their current duties in Japan or through collaboration with Japanese experts. However, their gains extended beyond this. Their most significant assets is the human network, serving as bridges between Bhutan and Japan. JICA Bhutan office pledges to maintain relationship with scholarship and training participants in Japan even after their returning to Bhutan. Together, we can build a stronger, more prosperous Bhutan, where the tradition and the progress coexist in harmony with our long-standing trust. Welcome to Bhutan This Week, our weekly news magazine program with me, Karma Samten Wangda. Our top stories this week: His Majesty the King offers prayers on Zhabdrung Kuchey in Punakha Dzong. Bhutan's press freedom ranking drops for the third consecutive year. And Clean Bhutan transforms PET bottles into polyester wool to tackle plastic waste. His Majesty the King offered prayers in Punakha Dzong on the occasion of Zhabdrung Kuchey on Wednesday morning. Zhabdrung Kuchey, observed to mark the passing of Zhabdrung Ngawang Namgyal, is a day of deep spiritual and national significance in Bhutan. Following the prayers, His Majesty granted dar to three newly elected gups who were elected through recent by-elections, Kinzang Choden of Korphu Gewog in Trongsa, Ugyen Dorji of Gyenshari Gewog in Punakha, and Phub Situp of Chapcha Gewog in Chukha. Sonam Pem for BBS News. Discussing a new country partnership framework for Bhutan, the World Bank has approved 300 million US dollars in financing to help the country improve its regional trade and connectivity. The country partnership framework, aligned with Bhutan's 13th five-year plan, focuses on creating more and better jobs and accelerating economic growth while safeguarding Bhutan's unique culture and natural heritage. The country partnership framework will help increase private investment, enhance climate resilience, and build resilient infrastructure for better connectivity. According to the World Bank, these efforts will help create more and better jobs, particularly for women, youth, and disadvantaged groups. It focuses on improving investment in job-rich sectors such as renewable natural resources, agribusiness, tourism, and digital and creative industries. It also aims to facilitate access to finance and payment systems to further expand the market potential for these sectors. The strategy will also support health, education, and skills development, which are musts for job creation. The Country Partnership Framework proposes a considerable increase in support to infrastructure financing to improve transport and digital connectivity, urban infrastructure, and support the government's ambitious plans to increase hydropower and other forms of renewable energy generation. The World Bank Board of Directors also approved 300 million US dollars in financing for the Accelerating Transport and Trade Connectivity in Eastern South Asia Phase 2. According to a news release from the World Bank, the project will help improve regional trade, transport, and digital connectivity along selected corridors in Bhutan through strategic investments in digital systems for trade, green and resilient infrastructure, and policy and institutional strengthening. This includes a national single window for trade and construction of the Gelephu to Tarethang Road, a critical road link along the southern east-west highway. It will help reduce import and export clearance time by 25% and travel time along the project corridor by 70%. Of the 300 million US dollars in financing, 154 million US dollars is in the form of grants. Samten Dolkar, BBS News. Many residents in urban areas such as Thimphu spend more than 30% of their income for housing, according to Bhutan Living Standards Survey 2022. However, the United Nations Human Settlements Programme, UN Habitat, suggests that households should allocate no more than 30% of their income on rent or housing costs. According to the UN body that promotes socially and environmentally sustainable towns and cities, exceeding this threshold can lead to financial stress and make it difficult to cover other essential expenses. The Bhutan Living Standards Survey reports that a typical household in the country earns just 17,500 ngultrum per month. In urban areas, the median monthly income stands at 28,000 ngultrum per month. This means that half of urban households earn 28,000 ngultrum a month. Based on UN Habitat's 30% affordability threshold, the rent should not exceed 8,400 ngultrum per month in urban areas. But in reality, such rentals are rare, even in the outskirts. In Thimphu, where housing is most expensive, one-bedroom apartments usually cost 8,000 to 10,000 ngultrum. Rent for two-bedroom units starts from 10,000 ngultrum. Even on the city's outskirts, rents often fall between 8,000 and sometimes more than 15,000 ngultrum. As a result, many residents end up spending between 40 to 60% or more of their income on housing. འགོ་དང་པ་ནཱ་ཐིམ་ཕུག་ལུ་འོང་སྟེ་ཨ་ནི། I personally feel that rent in a town like Thimphu is quite high. Most people just starting out in their jobs earn around ngultrum 8,000 to 10,000 a month. But even basic bachelor quarters or attic spaces cost over 8,000 ngultrum in rent. If they spend that much on housing, there's barely anything left for other expenses. That's why many end up sharing rooms with friends and splitting the rent. མ་ལངམ་པ་འདུག་ལགས་ཏེ་ཆ་རོགས་ཚུ། ང་གིས་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ཐིམ་ཕུག་ནང་འདི་ཁང་གླ་འདི་མཐོ་ར་མཐོ་བས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། Rents are high here since I don't earn much. They seem to go up every year, and for people earning low income, living here is really tough. ཐོབ་ཁུངས་མི་ཤེསཔ་ལས་ཁང་གླ་འདི་བཏབ་ཚུགས་པར་ལཱ་ཁག་བཏངམ་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། དང་པ་ཏེ་ཁྱིམ་ཐོབ་མི་ཚུགས་པས་ལགས། ཁྱིམ་ཐོབ་པའི་སྒང་ལས། First of all, just finding a place to stay is hard. And when we do, the rent takes up about 40% of our salary. My friends who live here say the same thing. Some of them spend nearly 50% of their income just on rent. དངུལ་ཕོགས་ནང་ལས་བརྒྱ་ཆ་50་ལྷགཔ་ཅིག་འདི་ཨ་ནི་ཁང་གླ་ནང་ར་འགྱོཝ་མས་ཞུ་ནི་ལགས། While the Tenancy Act of Bhutan 2015 outlines tenant rights and rental agreements, it does not set ceilings on rent or link rents to income levels. Without proper price controls or rental support, market dictates the rents. This leaves low and middle income earners to bear the brunt. The consolidated 13th Five-Year Plan aims to raise average annual household income to 2.5 million ngultrum by 2029 and 5 million ngultrum by 2034 through economic reforms, infrastructure development, and better market access. Meanwhile, Thimphu's housing shortage reflects a growing affordability gap. For many Bhutanese, the issue isn't just about saving, but about covering daily expenses after paying rent. Karma Samten Wangda, BBS News. Bhutan's press freedom ranking has declined once again. According to Reporters Without Borders, RSF's 2025 World Press Freedom Index, Bhutan ranks 152nd out of 180 countries, dropping five places from last year's 147th position. Bhutan's press freedom ranking has been steadily declining over the last 3 years. From 33rd position in 2022, the ranking dropped to 90th position in 2023, which further dropped to 147th last year. The RSF index evaluates press freedom in 180 countries based on five indicators, that is, political, economic, legislative, social, and security. Of the five indicators, Bhutan scored the lowest in social indicator, revealing self-censorship as the major concern, where many journalists avoid covering sensitive issues for fear of appearing to challenge the social order. The report also highlighted that journalists in the country face challenges in accessing government and state-held information, ultimately denying the public access to information of public interest. According to the 2025 RSF World Press Freedom Index, the global average score for press freedom dropped below 55 points for the first time, placing the overall situation in the difficult category. This marks the first time in the index history that the global state of press freedom has been officially labeled as a difficult situation. Over 112 countries saw a decline in their press freedom scores. The report also emphasized that today's news media are struggling to balance maintaining editorial independence with ensuring financial sustainability. Meanwhile, enjoying a good rating across all five indicators, Norway held onto its top spot for the ninth consecutive year. Estonia moved up to second place, followed by the Netherlands, which overtook Sweden in the world's top three. In the bottom trio of the index are China, North Korea, and Eritrea. This is Sonam Yuden for BBS News. The collection of rural insurance premiums has once again sparked debate at the recent Samtse Dzongkhag Tshogdu. Local leaders call for the Royal Insurance Corporation of Bhutan, or RICBL, to take over the responsibility of collecting premiums from the villages, citing concerns over cash handling and administrative burden on Tshogpas. As in previous years, Samtse Dzongkhag Tshogdu once again saw the rural insurance collection issue on its agenda. They want the RICBL to take over the responsibility as most of Tshogpas are not highly qualified. In most gewogs, Tshogpas are the ones who collect the premiums. མི་ཁྲལ་འདི་ཚུ་ག་ར་བསྡུ་སྟེ་གི་སྦེ་འགན་ཁུར་དང་འགན་འཁྲི་འདི་ཚུ་ག་ར་ཚོགས་པ་གིས་སྦེ་འབག་དགོཔ་སྦེ་ད་ཨ་ནི་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཉེན་ཁ་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ང་བཅས་ཚོགས་པ་འདི་ཚུ་ལུ། Since it involves the collection of money by the Tshogpas, it is a very risky task. Besides collecting premiums, the Tshogpas also have to register all the details in Excel sheets. They are not highly qualified. It would be better if RICBL could provide an online service or train them properly. སྦྱོང་བརྡར་འདི་ཚུ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་གནང་སྟེ་གི་སྦེ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ཁ་ཐུག་ལས་ཏེ་རྒྱབ་སྐྱོར་འདི་མི་སེར་གྱི་དོན་ལུ་ཨིན་པས། ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཕུལ་ཕུལ་ས་ར་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། Concerns over possible cash mishandling and record-keeping issues have been raised multiple times, including during last year's Dzongkhag Tshogdu. Despite a formal resolution being forwarded to the Prime Minister's office and RICBL, the issue remains unresolved. རྒྱལ་ཡོངས་ཉེན་ཆེན་ལས་འཛིན་གྱི་ཡིག་ཚང་ནང་འབད་བ་ཅིན་འདི་ང་བཅས་རྫོང་ཁག་ད་སྤྱིར་བཏང་ལུ་ཞུ་བ་ཅིན་རྫོང་ཁག་ནང་ལུ། We request the Dzongkhag Tshogdu to continue assisting us in collecting the insurance premiums from rural areas. We only have five staff here in Samtse, and with 15 gewogs, it is not manageable for us to reach every village. ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་མི་སེར་ཚུ་ལུ་ཞབས་ཏོག་ཕུལ་ནི་འདི་ཞབས་ཏོག་ཕུལ་ཏེ་གི་ཡང་ཏེ་ཨ་ནི་དྲག་ནི་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། As per the Local Government Act of 2009 and a standing agreement between the Finance Ministry, Home Affairs Ministry, and RICBL, the responsibility of collecting rural insurance premiums falls on Gewog officials. However, the RICBL says plans are underway to introduce an online service to pay house insurance premium from next year that will allow rural residents to pay insurance premiums digitally, reducing risks and paperwork for local leaders. Until then, the corporation is requesting local leaders to continue their support as both sides hope for a digital solution that could bring ease, safety and transparency to rural insurance collection. For Pasang Dorji in Samtse, this is Samten Dolkar, BBS News. Mobile data prices are set to drop by 50% starting July, but while Bhutan Telecom appears ready to move ahead, TashiCell remains uncertain. The private cellular company is raising concerns about consultation, service quality, and the potential impact on its operations. TashiCell says while it took part in the first consultation meeting with the government on data charge reduction, it said the subsequent discussions were held only with Bhutan Telecom. It said a proposal was submitted after an executive order was shared during the meeting, but was since no longer involved in negotiations. The private cellular company said since there has been no official directive from the government, its decision to reduce data charges remains uncertain. In a written response to BBS, TashiCell said, in the absence of formal guidance or direct engagement, TashiCell is currently assessing our network capacity and evaluating the operational implications to determine the feasibility of any potential tariff revisions. We will provide updates once we have greater clarity on the situation. The company added, while we respect the government's prerogative to engage with any stakeholder, the exclusion of private operators raises concerns about transparency and inclusivity in policy formulation. We remain open and committed to future dialogue aimed at ensuring equitable and sustainable digital access for all. The company emphasized that failing to align its data prices with Bhutan Telecom may result in customer attrition, especially among price-sensitive users. The company said keeping the current rates helps protect network quality, and sudden traffic increases caused by cheaper data could affect user experience. However, the company said if a large gap in pricing occurs, it will consider adjusting its rates to meet market expectations while ensuring good service quality. The company added that as internet access is a shared national responsibility, it will continue supporting efforts to improve digital access for all. TashiCell explained that lowering data prices could lead to increased usage, which would require significant investment in expanding the network, including the installation of additional base stations. It said such upgrades demand both time and resources, and that it is currently reviewing these requirements as a part of its internal planning. Meanwhile, an official from the GovTech agency said since the data charge reduction is an immediate and direct intervention, it did not engage with TashiCell, which is a private company. He added that it is not feasible to provide subsidy or financial assistance at this point to a private firm that would potentially entail in providing cheaper internet. Meanwhile, BBS has learned that Bhutan Telecom's board has reviewed the details of proposed data packages and submitted it to Druk Holding and Investments for further directives. This is Sonam Yuden for BBS News. Bhutan's rich culture, tradition and development philosophy took center stage at the World Expo 2025 in Osaka, Japan. Bhutan celebrated its Expo National Day in the Japanese city, coinciding with the birth anniversary of His Majesty the Third Druk Gyalpo and Teachers' Day back home. The Minister for Industry, Commerce and Employment, alongside Japan's State Minister of Economy, Trade and Industry, graced the celebrations. During the celebration, the Industry, Commerce and Employment Minister highlighted Bhutan's commitment to sustainable and holistic development rooted in its philosophy of gross national happiness. The minister said the expo is also a platform to explore opportunities for Bhutan. Osaka Expo presents a very unique opportunity for Bhutan to exhibit our rich cultural heritage, natural beauty, and above all, the economic potentials we have. Osaka Expo, over a period of 6 months, is expected to gather over 30 million plus visitors. We aim to attract global interest in Bhutan as a destination for tourism, trade, and investment. The event featured traditional Bhutanese ceremonies and cultural performances by artists from the Traditional Performing Arts and Music Division, offering people a glimpse into Bhutan's rich cultural heritage. The Department of Trade is leading Bhutan's participation in collaboration with other government and private agencies. At the Bhutan Pavilion, visitors can explore five key themes that reflect Bhutan's development philosophy: happy future, good governance, culture preservation, environmental conservation, and sustainable socio-economic development. These themes are brought to life through immersive exhibits, videos, and interactive experiences. Alongside, a commercial pavilion managed by the Bhutan Chamber of Commerce and Industry is also showcasing Bhutanese products, culture, and tradition. At a special invitation of the Government of Japan, Bhutan is participating in Expo 2025 under the national theme Saving Lives for a Happy Future. Expo National Days are special occasions that recognize the contributions of official participants, including countries and international organizations, while promoting cultural exchange and international goodwill. The Japanese counterpart also commended Bhutan's unique development approach and expressed hope for stronger bilateral cooperation. The World Expo 2025, themed Designing Future Society for Our Lives, has drawn participation from over 158 countries and international organizations, with over 28 million visitors expected during its run. For Kinley Dem in Osaka, Japan, this is Samten Dolkar, BBS News. PET bottles that would otherwise end up in landfills or rivers are now being turned into polyester wool. Clean Bhutan, a non-governmental organization, has initiated a project that gives discarded plastic bottles a new life. The initiative offers an innovative and practical solution to the growing plastic waste problem. The process of making polyester wool from PET bottles begins with collecting and sorting the bottles, removing caps and labels. After thorough cleaning, the bottles are shredded into small flakes, melted at controlled temperature, and then processed into soft, lightweight polyester wool. The wool can be used in foam products such as mattresses, cushions, insulation, handmade toys, and car seats. བོ་ཊལ་འདི་ཚུ་མར་ཆུ་ནང་མ་འཇུ་ནི་གི་དེ་ལས་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་རང་བཞིན་ནས་ད་ Through this project, we aim to reduce the number of plastic bottles ending up in rivers or river banks and in landfills. More importantly, we need to consider the long-term impact of waste on the environment. That's why we felt it was better to turn this waste into something useful rather than letting it go into the nature. That is why we came up with the idea. ཏེ་ཕར་པ་ལུ་དང་པ་ར་མི་སེར་འདི་ཚུ་ལུ་འགོ་ཁྲིད་ཅིག་འབད་དགོ་པས། Clean Bhutan collects over 500 kilograms of PET bottles every day. According to the executive director, they currently produce around 200 kilograms of plastic flakes every day. 1 kilogram of PET bottles can be turned into around 1 kilogram of polyester wool. He said that the project will help reduce the country's reliance on imported polyester wool. While imported polyester wool costs over 400 ngultrum per kilogram, Clean Bhutan aims to offer high-quality polyester wool at much lower prices in the local market. ཨ་ནི་ཀ་པི་འདི་ཁོང་མར་རྒྱ་ལས་འབག་འོངམ་མས་ལགས། Manufacturers import wools from India. Therefore, we thought that we can also produce it here and sell it in the market. We plan to sell it at less than 300 ngultrum. In this way, it is helpful for buyers and ultimately for the environment. འདི་ལག་ལེན་འཐབ་སྦེ་འབད་དེ་ཀ་པི་བཟོ་ད་པ་ཅིན་ཏེ་ཁོང་ལུ་ཡང་ཕན་པ་འདུག། Although 90% of the work is complete, the team is still finalizing the product. They expect the polyester wool to be ready within the next 2 to 3 months. They are also in talks with the Handicrafts Association and a local handmade toy maker to sell the polyester wool, as they have shown interest. The project is being carried out with a budget of nearly 17 million ngultrum funded by PLEASE Project and South Asia Cooperative Environment Program. And in this way, Clean Bhutan is giving plastic bottles a new purpose. For Sangay Chazom, this is Deki Lhazom for BBS News. That's all we have for this week. Thank you for joining us, and until next time, take care. Bhutan, the land of the Thunder Dragon, is known for its rich culture and breathtaking scenery. However, behind its natural beauty lies a nation committed towards development and progress. Bhutan's civil servants play a crucial role in shaping the nation's future. In order to equip them with the skills and knowledge necessary for this monumental task, the Japan International Cooperation Agency, JICA, offers a wide range of scholarships and training programs. JICA is a bilateral Japanese government agency dedicated to tackle complex and evolving challenges in developing countries through ODA loan, grant aid, technical cooperation, and others. Long-term success of the country depends on establishing self-reliant human resource for the development. From this perspective, JICA is working on capacity development of the partner country through various programs and is also contributing to strengthening bilateral trust between Bhutan and Japan. JICA supports human resource development in Bhutan through three key programs. First, there are JICA long-term training and JDC scholarship for master and PhD studies, which enhance technical skills and policy development, respectively. Second, the Knowledge Co-Creation Program, or KCCP, dispatches over 20 civil servants each year to participate in short-term training in Japan, addressing Bhutan's specific development needs. Finally, JICA experts are dispatched to Bhutan, working locally alongside their counterparts to foster collaboration and knowledge sharing in the field. These programs provide Bhutanese civil servants with the chance to expand their knowledge by learning from world-class experts and institutions, develop new skills and acquire practical expertise relevant to their work, and build international networks by connecting with professionals from around the globe. Once you're in Japan and you're enrolled in university, one of the professors will take you in and then you become their responsibility. And from that context, you gain a lot of experience dealing with the professor very frequently and on various occasions, and then you meet regularly and interact with him. After coming from Japan, the things that I initiated here after learning from Japan is, first is the Kaizen, the Toyota production system, With the help of JICA, the Ministry of Finance is playing a key role in bringing the knowledge base here in Bhutan, and we are currently implementing, piloting those in our state-owned enterprise. I have made a lot of networks with the professors and different stakeholders. We also conducted an open seminar on lessons from Japanese growth, which was presented by Professor Yanagihara, Professor Nozaki, and Professor Shinozaki. So now we are working with Professor Shinozaki to come up with some industrial policy. So these are some of the things that I have been able to implement after learning from Japan and then implement it here in Bhutan. I have studied under KCC program, Museum and Community Development, a certificate course in Japan. Some of the key learning and takeaway from the course is that how museum can help community develop by showcasing the product and selling to the visitors. The other one is we also provide a platform where young artists and other artists can showcase their artwork and sells to the visitors. The other one is we also provide a platform where we can showcase our tradition and culture to the visitors. Thirdly, we also provide an education program to our students. Apart from scholarships and training programs in Japan, JICA also focuses on practical, on-the-ground support in various fields. Through a variety of TCP schemes operating as part of Japan's official development assistance, JICA dispatches experts to technical cooperation projects to impart their knowledge. As a researcher, I need to be able to understand the subject matter as well as have the skills to actually implement those knowledge. So in the past 3 years of the project, I and my colleagues have had the opportunity to closely work with the JICA experts, and our knowledge has been greatly expanded, especially when it comes to the fruit crop management as well as cultivation practices. And we have also been given the additional knowledge of working with soil amendment and soil fertility improvement practices as well. And in addition, we have also learned how to manage pests and diseases as well. By investing in the development of its human resources, Bhutan is laying the foundation for a brighter future. JICA is proud to support capacity development to encounter the country's and global challenges in holistic manner of individual, organization, and institution. As the issues we face become more complex, we enter the new stages of human resource development, from technical transfer to knowledge co-creation, which generates a new values to solve the common challenges in Bhutan and Japan. In this video, three members receive the knowledge and skills relevant to their current duties in Japan or through collaboration with Japanese experts. However, their gains extended beyond this. Their most significant assets is the human network, serving as bridges between Bhutan and Japan. JICA Bhutan office pledges to maintain relationship with scholarship and training participants in Japan even after their returning to Bhutan. Together, we can build a stronger, more prosperous Bhutan, where the tradition and progress coexist in harmony with our long-standing trust. The Bank of Bhutan announces the sale of following equipment, immovable and movable properties through an open auction and private sale on 16th of May 2025 at 10 a.m. in the Training Hall, second floor, BOBL, Corporate Office, Norzin Lam in Thimphu on as-is, where-is basis. The Royal Bhutan Army Military Training Centre, Tencholing, invites open tender from interested individuals having valid trade license to run the unit-run canteen for the duration of 3 years. The bids must be submitted within 29th of May 2025 before 10 a.m. and it will be opened on the same day at 12 noon. For details, please call 77887472. The Bhutan Broadcasting Service would like to seek expression of interest from interested eligible production houses to organize reality shows during weekends. The proposal should conform to the TOR on our website, www.bbs.bt. The production houses should address the EOI to the Chief Executive Officer, BBS Head Office in Thimphu, and it must be submitted within 22nd of May 2025 during office hours. The TashiCell announces the revision of its internet lease line services effective from 1st of May 2025. The upgraded ILL plans are tailored to provide enhanced high-speed connectivity, reliable performance, and greater flexibility for homes, businesses, and institutions. Further, the existing customers of broadband connection have been migrated to the new plans with effect from 1st of May 2025. The old packages will no longer be available, and the current ILL customers connected over 5G and 4G wishing to migrate to the revised plans are requested to visit your nearest TashiCell customer care center for smooth migration. The Druk Air Corporation Limited announces vacancies for the post of two trainee engineers and one associate GSE officer. Interested Bhutanese candidates who have the required eligibility criteria may apply to HR and Administrative Manager, Druk Air Corporation Limited, Paro Town, with duly filled Druk Air employment application form along with the relevant documents within 21st of May 2025 before 5 PM. For further information on eligibility criteria, required documents, and other important details of the position, please visit www.drukair.com.bt. The Bhutan Broadcasting Service is pleased to announce the list of shortlisted candidates for the post of Senior Human Resource Officer and Radio News Editor Tshangla. The language and proficiency test for the post of Radio News Editor Tshangla will be held on 15th of May 2025 from 9:30 AM onwards at the BBS office. The written test for the post of Senior Human Resource Officer will be conducted on 16th of May 2025 from 9:30 AM onwards. All the shortlisted candidates are requested to report as scheduled, and the list of the shortlisted candidates is available on our website, www.bbs.bt. Please take note that the serial numbers assigned to the candidate's name do not reflect ranking or order of merit. Here is what's coming up in May. To commemorate Zhabdrung Kuchey, observed on the 10th day of the third month of the Bhutanese calendar, a short documentary on Zhabdrung Ngawang Namgyal will be aired on 7th May at 7 PM. Uncover the story of the monk who introduced Zen Buddhism and inspired the art of Kung Fu in Bodhidharma, the Mysterious Indian Prince Behind Kung Fu and Zen by Odd Compass, airing on 12th May at 7 PM. A brand new episode is back from Armchair Academics. From the Yarlung Valley to Kublai Khan's battles, see how Mongols shaped Tibet in Tibet under the Mongol Empire, airing on 14th May at 7:30 PM. From the 17th Golden Youth Award Camp, held earlier in March in Thimphu, we bring you two exciting programs: Golden Youth Award Talent Show, showcasing diverse talents from coding to dancing, airing on 22nd May at 8 PM. And the GYA Climate Change Innovation Challenge, highlighting innovative youth-driven solutions to combat climate change and promote a greener Bhutan, airing on 26th May at 8 PM. Finally, we present episode 4 of Young Dragons, featuring the winners of the Golden Youth Award 2025, airing on 30th May at 7:30 PM. For more information and an archive of our home production, do visit our social media pages and YouTube channel, BBS Channel 3. Learn something.